Ati magwar pak dok acoli. Man tim mua ki pa laro tek ribbe ber. Wacolo aneno jo madongo gitye ka donyo, abembem gitye ka donyo, wegiwa me tipo gitye ka donyo botwa kany. Waneno bishops kacel ki Vicar General tye kany. Wajolowu, wajolowu i kine pa Acholi. Tye bota kany waneno dire Acholi, professors gitye kany, mege madongo. Angeyo ni kon cane romo malo tye wa ma gitye i diaspora nongo bene gin gitye i line ma nongo gitye kwedwa kacel. Wajolowu. Watye kany ki ladit Bicop i Wamoyo tye kany, watye ki ladit Bicop Oto ma a ki i Altago bene tye kany, watye ki Vicar General ma a ki i Gulu Archdiocese tye kany, watye kany ki Professors ki Acholi ma gidongo ma gin gidong ni gang kwan dong pe anyim gitye kany. Watye ki wele mukene madongo ma gua ki i South Sudan ki botwa kany. Watye ki gurup pa Acholi mapat pat, gurup pa lucat. Watye kany bene ki civil servants, jo ma lutic pa gamente. Watye bene kany ki ludito ma kiyerogi ayera ki mukene ma kicimogi acima. Watye bene ki gurup pa securities ma tye kany, police. Watye bene ki gurup pa mon mukene ma gitye kany i kinwa ma gubedo lutino acel bene gitye kany. Ki bene watye ki jo mukene ma kilwongogi ki mukene ma pe kilwongogi bene gitye kany. Watye bene ki jo mukene ma kilwongogi ni CIDs ma gavment ocwalogi bene gitye kany wapwoyo bene wajolo gin bene. Wapwoyo tim, wapwoyo ribbe ber ma oa ki i odek, wapwoyo mada. Angeyo dong romo kato tim apiti pa mon gudony manok guyom wi lwak ka wacung akura ladit CJ gi. Wapwoyo. Wapwoyo matek omedde kit me gwoko tekwaro Acholi, omedde bed me pwonyo lutino ma ka megwa wek bene gin gunge kit me myel Acholi. Wapwoyo. Wajolo tim tim pa mon pa mege ma gilwongo ni Wajolo wajolo. Ribbe ber kwo aye lonyo. Apiri. Man eni ribbe ber, dul myel me ribbe ber, apiri neno mit. Jal awobe ka jon ocoro i bar, jal litino dok ower ba. Jal libonge ca winyo awinya, jon awobe ka jon ocoro i bar, latino dok obony ba. Anga ma romo wan dong? Jal awobe ka jon ocoro i di bar, anga romo gin ba? Jala nga ma twero wan ba wobe ka jono core di ba. Jala wobe luo core ba jal tino dongo mony ba. Jali wan lutino acholi ba. Joni ba jal nga romo gin mana wobe ka jono core ba. Nga romo gin ba. Ah wan lutino gedi madongo. Core ba jal nga romo gin. Wobe ka jono core ba jal nga romo. Jala wobe ka jono core ba jal nga romo gin ba. Ah wan lutino acholi jale. Jala wobe ka jono core ba jal nga romo gin ba. Jali boy ta romo gin ma. Jala wobe ka jono core ba jal nga romo ban ba ni be jaba. Jala nga ma tero ban no ne tena ka jono core ba nga romo gin ma ma wobe ka jono core ba jal. Tiba, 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 tiba. Jal Kande kwany pira wobe. vuvuzela micoka wobe jal joni twero kwo aculi tim nyono madongo wakeri matino jo aculi Joni romo ya, aya. awobe ni nyono bol tiket wang awilo mineno awobe ni poro ngo jala jom wang owuot ti wan Tino lepe wobe ka jono core dile nga romo gin go dilo. Jori kwe on jono bila bun wobe ka jono core le jal nga romo gin go dilo. Jali wan lo tino lu wobe ka jono core di ba nga romo gin ma wobe ka jono core ba jal tino do we nga ma romo wan ba. Acha, Jala wobe ka jono core ba jal nga twero wan ba. Acholi Yes. kideyogi. Mano bedo segele. Yes, yes, O yes, yes. segele. O segele. Weba DJ, mit. DJ kong wa nyon ngom Acholi kwar kideyogi. we kong bene dano mege nane kong nyon ngom kwar ma gwar da. Apiri kono ya. Pange kit wer gara wer ke. Une do nyono ka urwar ke tienu. Kuman ko? DJ watimo jo yota kom dano pule liete. Ngom kwaro, ngom kwaro. Meta, meta, meta. Man kudu segele aye tiga medigi wema mit. Acholi kideyogi. Ne kwaro pa acholi. Rojo pajo. Hai la bugula gula ki kone long long la bugula. Ha ti macho hai la mo. La mo ya de we lo ro ta ni ye ba lo ro ta ni pa jo ngom ta nguni o ke nga twa la. Da long long la bugula gula gula ki kone. Ah lo lo ro ta ni pa jo ni ngom ta nguni o ke nga twa la ja. Ja da long long la bugula gula gula ki kone. Ti macho. Kamuria de we lo ro ta ni ye ba. Da la bugula gula ki kone long long la bugula. Acholi kideyogi. Yaka yaka. Kitye ka loko line ma ace manok nok no pepe winyo dwan speaker madit ni. Hey la bugula gula ki komani long long la bugula. Eti macho ay ngoma pa wi to we lo rong to ni ye bam. Yeah. Acholi Come on, go. kideyogi. Mano bedo segele. Come on go. Owa pwoyo tutwal. Mano foyo mate. Jom na wa. Lapwony madit tye bene lecturers ma pwonyo i Budo kilwongo ni Mister Ojan Alex wajoli omera opwoyo tye i kinwa kany. Watye bene kany ki omegiwa mukene ma kare okene pe wangeyo nyinggi jolowu weng wuto kacel ki Acholi i lok me roco paco. I dul me kabedo, angeyo ni i tent acel acel, kare mukene lawor jo mukene dong gibedo iye. Tent me namba bota kany. Imaro an ci an bene amari nyaka mara ibino itera gang baba Latin anyaka ibino itera paco anyaka odongo leng ma yomo yiya ba Latin odongo ber pa nyaka coli ba Nyaka ka odongo leng ma yomo yiya ba Oyoro ngute macalo winyo namba Latin odongo leng ma yomo In ka imara an bene amari In ka igena ci an bene ageni ba Imito an ci an bene amiti giri Igeno an ci an bene amiti Lawiny pa nyako dong waye pece pe rum baba Labino pa nyako dong waye pece pe rum baba Lawiny pa kelo dong walo jira pe rum ba Adongo dong waye pece pe rum ba Ce akweri con ne pe won gulo ba Akweri con ne pe cin goma Akweri kwe ne pe won gulo ba Akweri con ne pe cin goma Oye ki tora mugo ba ma yumo kong ba Onyini weng ma cwero yi agiri ba Ma gora ma wango gira ba Oye ki tora oye nyangkole Oye mara moja oye kara moja Oye mujungu mugo ba Haja bube haja bube In ka imara in ka igena ba in ka imira ti an bene amiri ba igeno an ti an bene ageni ba imito an ti an bene amiri ya imara an bene amari Labino pa nyako dong waye penye pe dong ba ya Lawiny pa nyako dong waye penye pe dong ba gira ba Oye ki tora Ogamo kara moja ba Ah, Ichaba chaba Ikimbia Ichaba chaba Ikimbia Itororo Ipaka mogare Jinja Ipaka kosomba Atero marawe Atero yaba Ngat anyia Julien dong kome gum tyen ba nyo akelo. Aiwe latin dagona aciwe gina marana Aiwe ya piri di cwinya ba latin dagona Aciwe piri wek anino go latin dagona Ajolin ki kome an we aburo piny ka pila tona ni Jali bene gina marana Jala tuke la be mon na ni Jali bene la be mon Ikom terwa nino latin dagona La be mon Ipiri wek anino go we latin dagona Ajolin Ipiri wek acamo go Ajolin An we aburo keja An we anino go latin dagona Jolin we an we aburo keny we latin dagona Ajolin ki kome Apiri wek acamo go wel atin dakona Jali baby gin amarana Jatuke gin amarana Jali baby ajolin kikome Jali atuke gin amarana Kom cer wa nino ba Aiya piri wek acamo go Ajolin kikome ba. Ajolin lok man anino ko Ajolin i kom man atimo ling Ajolin an we atamo giri ba Aiya an we anino ko ba An do an we abuto kec pi dakona ni ba Ajolin kikome kom cer wa nino ba An do ma kom cer wa. Okay. Kong dong apo wi dano ba. Ingene jami ne mukene myero kinyalo. I kare cani ka wan ocito i Aguma, i wer moni ma kiwaco ni kin jami aryo gibedo calo lapeny yani ki tenge mo gin ki nika mene ma gonyone yot. Ci in dong ipenyo ma i wii ci igamo ma lagamine piri keni. Kuman ba? Calo me acel, en aye namo kora ker kwaro cwa gumiyo dyang acel me yub eni. Ker lamogi, committees, me pong dwongo gumiyo dyang acel. Acel ko odong cing maber ba. Cing acel dong pe iye. Ker pa Gak gumiyo dyang acel pi yub man. Ker pa Wel gumiyo dyang acel ki muranga, pe dong kicoyo welle. Ker lira pa Lwo gumiyo dyang acel madit adada. Ker Puranga gumiyo dyang acel madit. Lutino Acholi ma gitye woko onyo jo ma gitye i diaspora guminowa dyangi aryo. Pi man, alega Acholi kong gudong i cingi lawang acel ki kijira ki pwo lutino onyo jo mogo miyo bene man apwoyo matek. Atamo ni pire bene tek twatwal me pwoyo jo ducu ma gitye kany, kaki mapatpat ki luwi kaka mapatpat weng nyo luwi kaki mapatpat ma gitye kany, dano weng ma gitye kany, jo mukene ma gumiyo tent, jo mukene ma gumiyo jami mapatpat, kadi ka bed pe iwinyo nyi, watye ki pwoc twatwal ni kare ducu omedde me mino. Baibul bene waco ni cing ma miyo, cing ma nongo kilonyo. Ki ka imiyo jamini mo, pe irweyo pire. Ka imiyo ci irweyo pire twatwal ni, An amiyo gin lawor ki jal-li, man dong oyengo ocamo twatwal, nongo pe imiyo ki cwiny maber. Baibul waco ni ka imiyo gin mo ki lawoti ki cingi lacuc, pe wek cingi lacam onge. Man wan kom kare ka wamiyo gin mo, wawero pire mada wek wange ni ngat omiyo gin mo, nongo pe imiyo. Ci wapwoyo jo ma gin guminowa ci guling mot ci wakwano nyinggi, ki jo mukene ma gin gumiyo ma pe kikwano nyinggi. Watamo ni weng lweny ducu weng pwoc keken. Wapwoyo twatwal. Cawa dong tye cok. Luditowa bene angeyo ni dong gicok bino, ka gubino kibijologi. Watye kany ki ominwa kilwongo ni Opiyo Tony Kangwereke. Obigoyo gita mo kany ma pe me tuko tuko. I cawa man, wajolo ladit CJ kacel ki Ambassador Olara Otunu dong gitye i kinwa kany. Atamo ni lwak me Acholi waromo a malo wajol ludito ma ka megwa, lutino ma ka megwa ma gin gibino i kinwa kany. Lumyel acut wuromo yubbe me bino ka jolo lutino ka megwa kany. Wajolo ladit CJ kacel ki Ambassador Dr. Olara Tunu me donyo i kinwa kany. Lutino ma ka megwa, jone ka gudonyo, Ko timiwa kica acut ko dok cen manok, pien kobedo wabicito i lega. Lega pire tek. Ka i nge lega, Lwak oromo bedo piny. Wukor lega manok ka walego. Program ma polle weng bicako ki lega, kiyiko bene ki lega. Wajolo ladit CJ kacel ki Doktor Lara Tunu i kinwa kany. Pi man, pi man program ma ka megwa wabicako ki lega. Waromo bedo piny, leg kit ma jwi in ilego. Rubanga acel ma ominiwa kwo. Walego. Rubanga Wonwa, wan wapwoyi me ribowa cawa man nino me aryo. Rubanga pa Abraim, Rubanga pa Icako, in iminiwa kwo. Rubanga, in ingeyo jami maraco mutimme i lobowa eni i Acholi. Remo ki cogo pa coli tye dwong i lum. Pe wangeyo ni man aye gwok nyo kec kom. Ento Rwot wan wagure kombeddi me neno ki me nongo yo ango ma myero wan waroc kwo wek wakwo i te cal ma megi kit me cweyowa, wakwo i mar, wabed ki cwiny me bedo lukwena me kuc, lukwena me mar, lukwena me tic matek wek Acholi gudong ci gudong. Rwot, lok mabeco ma lawor wan wawinyo ki bot lutela ma mewa, konywa wek wacit oket i tic, pe wawiny awinya keken ki kany, pien gin ma wan wamito nenone en aye gure me pong dwong myero kunyak nyige i paco ka ma wan wakwo iye. i kabedo me tic ma mewa mapat pat, wek wan bene wabed calo kaki mukene ma gin odongo kome tutwal. Rwot, konywa wek wanen jami mabeco ma in imiyo botwa macalo ngom me Acholi. Meno mic ma megi madit mada. Telwa tin i kacokke eni-ni, wek lok ma waloko konywa, gukonywa me kelo alokaloka, fundamental change, in the lives of the Acholi people. Omyero wapwoyi pi lutino ma mewa, lutela ma mewa, langol kop madit me Uganda, Alphonse Owiny Dolo, wamito wapwoyi pi Ambassador Olara Otunu, wamito wapwoyi pi committees mapat pat, ki dong wapwoyi pi rwodi, wapwoyi pi lutela me i Acholi. Ribwa kacel pien apokapoka pe konyowa Rwot. Apokapoka aye okelo peko en i Acholi kombeddi. Tin wamito waleg boti, konywa twatwal i nino eni wek wabed ka winyo lok ma in ibiloko botwa. Wakwayo man i nying Rubanga Won, i nying Rubanga Wod, i nying Rubanga Tipo Maleng. Gipwo Yecu Kricito. Wapwoyo ladit Mika twatwal me ketowa i cing Lacwec. Pien ka waketo jami weng i cing Lacwec, jamine obitum maber. Wapwoyo. Man en opiyo ka ngwer ke. Cwinywa yom me kwo kany ba Acholi wado Acholi waye Litino Acholi bito pi Acholi wado Acholi waye. waye Litino Acholi bito ki Jo Acholi giloko leb me ker Lebbe mit ki pyel apyela mot Odit Acholi giloko leb me ker Lebbe mit alima calo kic Acholi wado Acholi waye Litino Acholi bito Ka nongo ladit Opiyo tye ka wot ki timone onyo tye ka lorone koni, nongo walego dul me acut me poto i bar, dul myel me acut, potoko i bar cutcut. Acut, Acholi ki deyogi. Otimma kica i cawa man lawor, wuneno abedo ka lok kedwu i cawa man dong. Mister William Longe en aye dok obidorowu wun Acholi, ci an mere ka anong yamo manok tic mukene dok bilwonga. Apwoyo tutwal, Lubanga omed ye gum. Apwoyo tutwal omera Ocaya Charles, apwoyo. Acut, bed atera. I nge opiyo nongo dibo tye botwu. Wawinyo ki bot ladit Opiyo. Opiyo kome lulor ki wer mamit tutwal lok kom lutino Acholi. Wan Acholi tin watye kakany. Ka ngwere ke Opiyo ka ngwere ke. Bongo ka ngwere ke bongo ni radio. Bongo ka ngwere ke bongo ni radio. Bongo ma nyuto G-string bongo ne radio. Bongo ma nyuto latere ka maleng ni bongo ne radio. Bongo ma ulu cwiny kulu niya bongo ne radio. Bongo ma nyuto latere ka maleng ni bongo ne radio. Bongo ma kelo ladok piny bongo ne radio. Bongo ma nyuto latere ka maleng ni bongo ne radio. Ruk kwele kwele pi ruk ne radio. Ruk kwele kwele pi ruk ne radio. Ka kimaka Ikok mangaka Kuni rubo Bai bai dari kumiga Kaki maganya Ikok mangaka Kuni rubo Bai bai dari kumiga Anyira kuwe Wabole wiwaya Anyira juliwe Wabole wiwaya Bongo kagwereke Bongo ni radio Bongo kagwereke Bongo ni radio Bongo manyuru tudaru Bongo ne radio Bongo manyuru la terka malete Bongo ne radio Wapwoye matek, wapwoye matek ladit Opiyo. Wuwinyo giwu ladit Opiyo ngo ma en tye ka waco ni wapwoye matek. Bongo ka ngwete keni en aye gin ilwongo dano i komi. Man kwena ma tye atir gom ci pa dyel. Ladit Opiyo wapwoye tutwal, wapwoye, wapwoye ladit Opiyo ki ka ngwete keni. Wapwoye matek. Allo! Allo! Watye ka neno dul me, ah, dul me, dul ma, ma me we, ma me myel tye ka donyo i bar. Acut, acut odonyo woko i bar. Didibo megu. Eyo. Acholi ki deyogi. Acholi ki deyogi. Man en acut ba. Dul me myel acut odonyo ba. Didibo botwu. Eyo, nena giri Acholi ki deyogi. Nena giri mege. Acut. Leb Acholi kikome kilwongo dul eni ni acut. Na aneno walwongo ki leb Acholi ma koko ni acut. Ento man kilwongo ni acut. Watye ka lego dano ma bino ka juko joining ni ka myero idony iye tim ber pe idony kong i cawa ni pien ni eni gitye ka nganone dano mapol tye ka nene but lobo mapat pat ci kadi cwinyi dong yom ni bed kong ka keri ka kenyo. Mwela gobe ba pula cula man joko do o joko aliwa eye. Man eni acut dul myel me acut myel mit Acholi ki deyogi. Ah, tye pyem ono tong ne yubu gang awone. Aya ne yubu gang ya chuli ye. Ah, tye pyem ono tong ne dwoko kuti ya chuli. Aya ne dwoko kut. Ah, chulo pyem ono tong ne dwoko kuti ya chuli. Aya ne gwoko gang awone. Ah, ladiro pyem ono tong ne dwoko gang awone. Eh, ne yubu gang awone. Ah, ladiro pyem ono tong ne yubu gang awone. Eh, ne yubu gang awone. Nena gir Acholi ki deyogi. Ah, chulo pyem ono tong ne yubu gang emo. Acut Aya ne yubu gang awone. Ah, ladiro pyem ono tong ne yubu gang awone. Caca. Aya Haca. ne yubu gang Caca. awone. Ah, ladiro pyem ono tong ne yubu gang aya chuli. Ne yubu gang awone. Ah, ladiro pyem ono tong ne yubu gang awone. Aya ne yubu gang Caca. Caca. awone. Caca. Caca. Ah, ladiro pyem ono tong ne yubu gang awone. Aya ne yubu gang awone. Ah, ladiro pyem ono tong ne yubu gang awone. Ah, wapwoyo tutwal dul me acut wer mamit. Winya gira winya wapwoyo matek. Wapwoyo tutwal acut. Tong ne yubu gang awone. Winya giri yubu gang awone. Acholi ki deyogi. Acholi ki deyogi. Eh, Man dong bene ang'e ni tye ka bedo wer me agikine. eh, Ang'e ni man dong tye ka bedo wer me agikine. eh. Owot ki timone dong ang'e me ni opong dong aboka lan kombeddi. Eh, duk tyen de. Eh, duk tyen la rworo pong. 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 Wapwoyo tutwal man eni acut. Nena giri Acholi ki deyogi. Nena giri kelo mi giyoro ngutgi. Ngutgi otone calo ngut abino. Eh, duk tyen la rworo pong. Eh, Pingo duk pe tyen odong la cing rworo kong. pong. Acholi ki deyogi. Dong cing winye. Amito winyo dongo cing ma pek ki kijira. Amito winyo dongo cing ma pek ki jili ki jira. I but bole ducu ka acel acel ko dong cing wu bot dul ma acut kong do. Cwinyu pe yom ka oneno Acholi ki deyogi. Ka in itye ka neno Acholi ki deyogi kan cwinyi pe bedo yom. Nyut ki dongo cing, nyut ki kijira, nyut ki mwoc. Wapwoyo matek, wapwoyo acut. Eyo, wapwoyo matek, wapwoyo matek. O kombeddi ni wamito bene wakwany kare man me lwongo Dr. Ambassador Olara Tunu me miyo presentation nyo me cwalo dwan mamit ci ki nge en dong bilwongo dul me dero kwan me miyo lok ma tye. Wapwoyo tutwal, wajoli ladit. Dong cing, dong cing nye. Wan kong wamiyo kong moral. Dong cing, dong cing, dong cing. Atamo lapwony Filda Lanyero Jok ki lapwony Amos Awira Okumu dong omyero gin gubin gu nong kabedogi kany ki lapwony Dr. Oneno Oto ki bene en dok tye ka tiyo tic mukene ya ki lapwony Damasco oketo ayot gin ducu dong gubin gunong kabedogi kany. Apwoyo co mewu lutwa, lawor wun wuwinyo lok malongo, wuwinyo ki bot Permanent Secretary Alfred Okidi, wuwinyo ki bot ladit CJ ma mako lok kom dero kwan. Angeyo ni un ducu ma wugure kany wutye ka konyo me culo lutino i gang kwan, lutino ma i ot, lutino ma i doggola, wadi, jirani. Wapwoyo tute mewu me culo lutinowa i gang kwan omyero wumedde ki timo meno. En ma tin watye ka lok iye-ni papatte tye kuman. Ni lutini ma watye ka lok pi, lutino ma watye ka lok pigi tin-ni, lutino ma un pe wungeyogi, wan pe wangeyogi, pe wangeyo nyinggi, pe wangeyo lunyodogi, keken ni wangeyo ni gin lutino Acholi. Ma Lacwec ominigi mot, giketo cwinygi i gang kwan, gitute, ginongo makci maber. Ber onongo atye ka waco ni En ma walwongo ni dero kwan-ni papatte tye manok. Lutino ma watye ka lok pigi-ni pe wangeyo nyinggi, pe bene wangeyo nying lunyodogi. Keken wangeyo ni Lacwec ominigi mot moni, giketo cwinygi i gang kwan. Ginongo makci maber dok kitgi tye atir, gin pe lukwo, gin pe lubwami, gin pe lugoba. Ento peko tye acel, lunyodogi pe tye ki kero me yilogi malo i gang kwan. Meno aye lutino ma watye ka lok iye i te dero kwan, i bolo me dero kwan. Ci dong, en aye lutino ma watamo ni wan ducu i rwom ma watwero ki kero ma watwero, omyero wami kony me yilo gin malo. Meno tic madit. Mukwongo, mito gitic obed tye, mito lim obed tye, lim kombeddi peke, lim omyero obed tye. Me aryo, mito yub muromo ma cito wa i kin paco. Kit me yeko ki yero en gin lutino-ni egu-ni. Ci dong ma wabewinyo kombeddi ene ni wapoko tic i dul aryo. Dul acel yub mabor ma cwalo mwaka abic cwalo mwaka apar ma en aye ladit David oneno oto kacel ki Michael Hannon Odong kacel ki lapwony Damasko oket ayot gin tye ka kemme kwede. Meno pe wabewinyo ripotte tin. Meno tic ma dong gucako, tic me anyim me yubo yub wek man odok gin mucwiny ma cito pi kare malac. Ma wabewinyo lokke tin-ni, bute manok ma wapwodo. Wamoko ni kede ngo, kadi ka cente pe i cingwa, omyero wacaki. Wacaki mwaka en ma cakke-ni. Wapud bute matidi. Walwongo i leb munu ni pilot project. Wanong lim pi pilot project ni, wayub yub me yero en gin lutinni kadi abic, kadi abicel, kadi adi, en ni wabewinyo lokke kombeddi-ni. Ci dong jo ma waketogi ni gukonywa ki tic-ci eno-ni, En aye Professor Lonzi Ojok pi gum marac en pe twero bedo kwedwa odiko matin kacel ki lapwony madit Fidler Lanyero Ojok en tye kany kacel ki lapwony Amos Awira Okumu en bene tye kany. Lapwony Filder Ojok dong bitittiwa lok ma mako dero kwan dul ma gilwongo ni Selection Committee ma kato ducu yub me yero en gin jo moni manok ma wacako kwede mwaka ma bino ka dong wan omyero wanen ni wajogo lim ma mitte wek meno ocobbe. Lapwony Filda, in dong lok ki lwak. Apwoyo. Apwoyo tutwal pi pe pa cawa wek dong an amot dano lumuku wun jo ma i bolo kany pwoyowu pwoyo binowu pwoyo tutewu weng i yo mapapat ki lutuwa ma ka eni weng apwoyowu bino ba apwoyo tutwal pwoyo adada Acholi lok ni eni me dero kwan lok me kwan Dong wawinyo mapol cakke wa lawor. Dano ducu keto cwinygi matek ni myero litinowa okwan. Ma an apwoyo iye dano adada, obedo calo bur moni ma dong atye ka cako tucu tut ki iye wek omol woko. Ma an alego ni arem ni eni pe wawek ogiki, myero wamedde kwede anyim wek gin mo olo ocak timme i lobowa. Ka ma wan watye iye oreto roco paco, ci awinyo malit adada. Amito wakwonge wan jo ma watye ka tiyo kemme ki tic eni ni Amito wakwonge wan jo ma watye ka tiyo kemme ki tic eni ni watim ber pe waret dero kwan. Apenyo head teachers me cukul mapat pat ma watye ka limogi, watimo ber pe waret dero kwan. Ci dong ticce tye ki man, Kit ambassador owaco kwede ni i mwaka ni eni wapudi ma titidi pien onongo cene bene pud peke ya ma pe watye ka timo atye ka bedo ki gen i komwu ni bimedde ki miyo cene wek olo orom en ma apuda ma wakwanyo ni wapudi ma titidi mo me neno kit ma watwero timone kwede wek ka bal mogo matino tino tye wanen noko i mwaka ni eni wek pe wamedde kwede i mwaka me anyim. Ci wapwonyo manok ma matitidi mo keken. Wabiyero litino adi? Wan omito wayer litino pyerabicel en wacak kwede. Pyerabicel keken en wacak kwede. Pyerabicel wabiyero nining? Wan watye ki districts aboro i Acholi, ci watye ka tamo ni i district acel acel waye litino abiro. Ka dong in inyayo abiro ki aboro bedo pyerabic wiye abicel. Angwen eno bia ki kwene? Gulu City wamito cito i cukul kunu waye aryo pien Gulu City suburb tye ma Litino ma tye i cabab pe dok obedo wai litino ma cito i cukul pa megi wa wegine. Watye ki litino mapol kenyo ma obedo waci litino ma i caro, ci wamito wayer aryo i kingi. Ka wacito i Kitgum wamito kwanyo aryo ki i municipality, ci ka dong imedo angwen eni i kom pyerabic wiye abicel dong bedo pyerabiro. Ento wamito cakone kwede pyerabic wiye abicel, bedo pyerabicel sorry. Ci en eno-ni aye wena wabicako kwede. Litino eni bia ki kwene? Wamito litino Acholi. Ceng ca an acito lamwo, awaco ki lu head teachers ma kunnu, waco wangeyo ni refugees tye kany, ento wan miti waye litino Acholi keken ento wacak wabitiyo i komgi. Ci litino eni myero gubed litino Acholi. Me aryo, Litino eni myero okwan kany, myero gubed akwan kany kombeddi-ni i cukulwa mapat pat, kit gum pa dee, lamwo, lanwoya, bed litino mo tye ka kwan i cukulwa kany. Dok bene dano mapol tye ka penyowa ni cukul iye papat, tye cukul pa miri, tye cukul pa wegine. Jo ma cwalo cukul ki pa wegine-ni olo nongo gin mo Tye tye i cinggi, wan waci pe wupar, wan wabitic lok enoni. Me adek, wamito litino ma kombeddi gitye ka kwan i Acholi. Wamito litino ma kombeddi tye i kinwa. Ci litino eni, wamito litino ma obedo kit eni. Me acel, kit ambassador owaco kwede ni myero obed litino maryek, ma keto cwinygi i lok kom kwan. Pien ka wabiculi i kwan, myero kong ibed ma nongo wii twolo ma itwero kwan. Ento namba acel, pire tek adada. Wangeyo bene ni pol litinowa result bikati i dwe me acel, wabinongo ni first grade nongo nok adada. Makato ne i cukul ma wan mito gini, nongo first grade nok adada. Pe wupar. Wan obimito bino wanen kit ma latin-ni eni obedo ka timo kwede peny makato ni P7. Obedo ka timo nining? I tam me acel, tam me aryo, mok, otimo nining? Ki dong i UNEP ma obidugi-ni otimo nining? Wan myero wange wek latin-ni kadi onongo second grade wange ni twero kwan. Ci pe opar pi eno. Me cobo me acel, latin-ni myero obed wiye twolo ma twero kwan. Me aryo, latin eni myero bed latin ma peko tye i kome. Lapeko. En eni dong te teke tye ba. Wabinongo nining ni latin eni ada tye lapeko? Wan obikwedo i fom waweko kabedo ma myero lupwony ocul opong wek wanen ka latin eni lapeko ada. Kit ambassador owaco ki latin eni pite bed latin ma wan pe ongeya ento latin ma bikonyo Acholi i anyim. Peko papat ka kun bedo waci peko gan dweng i cukul atye waci peko tye peko me cul tye ento wamito latin moni ma wonne nyo bed dong peke wek minne bene peke dane nyo wat mo tye ka yelle kwede tye ka yelle kwede i cukul Ento lucaro ducu ngeyo ma ka ilwongo nying latin-ni, lucaro ducu waco, Aa, oyero latin maber. Kadi o an onongo atamo ni ka onongo cennena tye, latin eni pe onongo akonyo. Kit latin eni wamito. Pi latin man ma wonne tye ka mere i centa, pe mito culone. Latin ma wonne ki minne pe neno ni kwan pire tek. Gituko ki kwan atuka. Jo-ni eno-ni cwinywa cwer i kom litino, cwinywa tye pi litino, ento wan pe wabikonyogi kombeddi-ni, pien watamo ni ka dong ikonyo latin ma kumeno, nongo dong itye ka wacce medde anyim ki mato kongo, medde anyim ki wac kom, medde anyim ki gin ma itye ka timone-ni. En ni wan pe wabigamo. Jo-ni eno-ni wamiti cik me kaka ma koni kibiyaro-ni oti i komgi wek kaka otergi ki cik wek gucak neno yo me kwan. Litino ma wan miti litino ma kadi in itim ngo ka dong pice bene otum dong ingeyo angeya keken ni kwan dong otumo ci wamito waye litino ma lupeko ma peko ni dano ducu ngeyo dok bene ka watyeko yero yewa ni wamito kong wacwal olo dano ma gicaro ata ata wek ginen Ka latinni en ada latin apeko. Me adek, mito neno lanyodo pa latinni, ngat a tye ka culo fees-ne-ni tye ki miti i kwan, keto cwinye ka neno ni latinne tye ka kwan maber. Ka koni tam ocakke, wamito cito i register. Lanyodo eni cwalo latin kare maber me kwan, kec kong kuro cabit aryo adek ka dong latin cako kwan. Lanyodo nene ka gilwongo PTA meeting bino keto cwinye. Lanyodo eni ka giwaco buk mitte, kalam mitte, miyo ki latin olo cito tiyo leja aleja neno ni latin tye ki jami ducu ma mitte. Kite ene ni wan omito matek-ki lanyodo ma keto cwinye i neno ni latin tye ka kwan dok cuko cwiny latin dok cung i nge latin wek latin okwan. Ento nongo lanyodo ma lapeko. I nge wan watye ki lunyodo kit aryo, lunyodo anywala ma ginongo kinywalo nywalo latin ki lanyodo ma nongo tye ka gwoko latin. Ducu atye ka wacci lunyodo. Ento makato ni wamito lanyodo moni enoni ma tye ka tute atuta ni wek onen latin okwan. Me adek, wamito ngeyo kit latin-ni enoni kit ambassador owaco kwede. Latin obed nining? Pe waculo wun gin ma myero pe oculle. Dero kwan tye ki aim adek, jami adek ma en miti wamito otimme i te dero kwan. Me acel kiyub pwonye i Acholi, me aryo kijul tela ki dong me adek kiyub kit pa litino. Ci pe wamito waye latin ma nongo kite rac. Ci i fom ma wan wabicwalo-ni bene, jami-ni eno ducu kicoyo, kiryeyo ki kore ki kore ma myero lupwony ominiwa latinni eni kite obed nining. Ki dong me angwen, lawor wawinyo ni Anyim pa dano pe kwan keken aye weko bedo ber. Jo mukene kit ma CJ owaco kwede lawor tye ki mic me dog me wer, jo mukene tye ki mic me tyen me tuko tuko mapatpat, jo mukene tye ki mic mapatpat. Ci bene wamiti wanen latinoni eni mic ango ma tye ma gitwero kelone i bar. Ci lok eno-ni weng wabineno igi. Dok ka dong pwom odugu ki i cukul, wamiti wanen wamiyo makci i jobi acel acel. Lok me kwan, academics, wamito wami mak ma kite eni. Lok me peko pa lanyodo wamiyo ire mak ma kite eni. Lok me kit pa latin wabimiyo ire mak ma kite eni. Ducu wabi grading ka dong wan wao dong 100% ma nongo oa ki i ngwico jami eno ni ci dong waneno latin eni kadi pe ryek tutwal pe obedo latin maber tutwal ento i area ni eni ber ma mito wamine opportunity kumeno ba ci wubed ki gen ni watye ka tiyo tic matek me neno ni litino ma myero kikonygi en aye obino i bar. Dong watimo ngo kombeddi? Form dong watimo woko weng dong tye ready. Me aryo, watamo ni tic eni myero wakemme ki head teachers me schools. Wacoyo waraga bot DEOs, coyo waraga bot CAO, coyo waraga bot LC5 ma kun waccigi ni wamiti wati kacel kedwu. Olwonge wa lupwonye me cukul, head teachers me schools wek wan obin ki pwomwa ni wan kong walok kedgi i lok man me dero kwan. Ka dong me aryo wapwonygi gin ango ma myero gutim i pwom-mi eni. Ci dong wacako wot. Gin mutimme marac en aye ticwa ni ocakke lacen manok. Obino dong i kare ma cukul onongo tye very busy, tic onongo dong dwong. Ci dong peya dong owoto maber kit ma onongo wamito wawot kwede-ni. Ento dong wamito pwono DEOs ma gutimo tek dong wao botgi. Dong wao i Nwoya, wao i Kitgum District, wao i Gulu District, wao i Lamwor. Nino adek wacito pa dee. Dong gitye ka lwongowa kore ki kore kore kore. Ci wamiti gitino-ni omedde wek walok ki head teachers wang ki wang. Dok gin ma watye ka waco ki head teachers pe ibedo i opic ni keni ka iye latino moni-ni. Watye ka minigi fom abic keken ba pa cukul, fom abic. Okono ye litino abic ma gitamo ni gin aye dong gitye ma dong qualifying ma loyo abic keken. Ento ka ibi filling form eni pe ibedo i opic ni ka itim keni. Lwong deputy ni, lwong lapwony me P7, lwong lapwony me P6 obed i committee ka wutim gin eni. Dok ka wutimo weng ma peya wuminiwa form wamito wuket nyingwu, wurye nyingwu wek wanen ka ceng olok ocakke anga ma wabikok i kome. Nongo in pe tye in keni, nongo wutye wunu i gurup. Ci wamito enoni otimme weng. Ci dong gin ma dong bitimme ma dong ocakke i dwe me acel en-ni, dong wabikelo fom weng botwa, wabiketo komitti, fom acel acel kobo lokke, kobo mono waci ki entering data ma a ki iye. Ka dong P7 result odugu, dong wagamo UNEB results, wa filling in, ka dong wabedo piny dong wacako yero litino ma myero dong obed i kin litino pyerabicel ma wawaco-ni. Ci pi cawa dong pe atwero lok tutwal madwong, wan wapwoyo lupwonye ma tye ka partnering kedwa, dok wapwoyo lupwonye madongo ma komedi tye kany i kinwa ma dong guweko tic ma gitye ka cwaliwa dwon ni gimito wabed kacel wek giminiwa tam. Wapwoyo tutwal lok eno-ni. Ma peya waket ki kany, wabibedo ki meeting mo pe megwa keken wek wanong ryeko-ni eno-ni ki botwu. Wapwoyo tutwal ba. Wapwoyo cwanne wun dong wudok lukwanawa ka ma wun wudok iye-ni, wek dano obed ki ngec maber gin ma tye ka timme, dano obed ki gen. Kiketo gen i komwa, wan pe wamito wayet gen eno ma kiketo i komwa-ni. Ci wati wunu kacel wek gin eno owot maber. Wapwoyo ba. Wapwoyo tutwal. Wapwoyo tutwal. Man obedo mego lapwony Filda Lanyero Ojok. En obedo ka nyuto kit ma kibiyero kwede dano pi dero kwan. En pe owoto kene, ce bene dano aryo mukene ma dong walegogi gibinyutte anyuta keken. Wajolowu ludito. Megina ki wegina ma wutye kany, ki omegina ki lumegina, an kilwonga lapwony onen. Atye co-chair me dero kwan me Implementation Committee me dero kwan. Cawa wa dong tye mading, mego owaco ngo mo wamito timone pi mwaka ni en mo bacake-ni. Ento amito wun lwak ma wubino ki i kin paci wudok gang kun nongo wungeyo ni scholarship ni eni megwu, scholarship ni eni megwa pa wan Acholi. Pe tye gin manyen tutwal pien kaki mukene bene gitye ka timo gin ma kuman. Ci amito alegwu ni meno wajolu wunu lok ka scholarship-pi lawang acel. Wa icako ki scholarship pa senior, senior one kita kiwaco kwede ki leb munu i mwaka manyen. Ento tamwa tye ni scholarship ni eni omyero wacak miyone wa i primary ma ka inen me mwaka ma bino ni okati maber me mwaka mukene ni dong wa imiyo scholarship cakke i P5 kilac abic me primary pien watamo ni lutino myero gicak julugi con. Ki dong wabimiyo en me senior one cito i senior four, wamiyo senior five cito i senior six ki dong wamiyo me institutions nyo me university. Pe wa imiyo man me academics keken tutwalle me cito i university. Wamito bene miyo scholarship ki jo ma timo tic cing nyo ma timo vocational education. So, pud wa icako matidi ento wunge ni scholarship eni myero obed gin madit me roco pwonye i lobo Acholi. Me aryo, scholarship ni eni tamwa tye ni cene ne omyero oa ki bot wan Acholi. Atamo wun mukene ma gwok wuneno nyo wuwinyo lok i social media, wuwinyo jo mukene ka penyowa ni pingo ladit olar otunu gin ki kwed winy dolo gubino ka cako scholarship-pi labongo cene. Onongo myero gin gubin ki cenegi nyo wan obin ki cenewa ka wacak lok eni. Pe obabedo kumeno. Scholarship eni cenene oba a ki bot wan Acholi ma lucan-ni. Wamokogi i pong dwonge mwaka mukato ni ka twere Acholi acel acel omi alip acel acel keken. Ma ka ineno onongo wan Acholi weng milion aryo moni-ni wamiyo alip acel acel, wan waromo nongo wa i bilion aryo kulu. Cene-ni eni romo konyo lutinowa. Ci wamito wudok paco kun wungeyo ni Acholi dok pe lulega tutwal ni miya, miya, miya calo bwura-ni. Wan waromo timo gin mo wan kekenwa. Dong amito alegwu ni meno wacako wunu juko cene-ni eni i kinwa nicakke kombeddi. Wamito pwoyo Acholi mukene ma dong gucako miyo cene i rwom mapapat. Iromo miyo alip acel, iromo miyo alip apar, iromo miyo wel mo keken. Cene-ni eno bakonyo me tic me scholarship ni eni. Annington, aneno imito nena, imito waco lok acene ni eni ma tye tek. Lutuwa pe abiloko mapol. Lok ma pire tek ene ni ka pe girayo lim ci dero kwanne pe obitiyo. Dok pe wugen ni muno mo aye obimiyo cente. In aye imi cente. In ma icato i cuk. In ma ipuro layata, in ma igwoko gweno, ka gipenyi iwacci cene pe, gweno tye kany imaki. Wek gicati, con no wan ocato tako, con no wacato dyang ka wacwalo kwan we. En gin ma myero watim ennu. Wawek lok man me bwonne ni cene peke ni, pien eno-ni obiweko pa waceto ka mo. Pe amito alok mapol. Tye litino moni ma wuneno gin obedo i ten ka ca, gin oyubo bongo ma nyuto jami ma wan watye ka tic iye me dero kwan. Ka in iwilo T-shirt eno-ni, in ikonyo bene me culo latin i gang kwan. Ka in ikwanyo cente imiyo me dero kwan, gimiyo iri ricit. Buk me kaka tye kany. Wamito ni wun eni weng ma wudok-ki, ket i wii ni myero in imi cente me dero kwan. Amito ami pwoc bot jo ma gilwongogi ni settlers. Meno obedo cwiny ma omegiwa acel okato kwede ki Kampala ni kong wakat i bar ki milion apar apar. Kombeddi ni lim eno ni dong gijogo dano ma romo 29 ma cene eno ni dong tye i milion 296 ento cene ni pe giromo cako tic kwede. Kwan giculo mwaka acel keken? Pe bedo mwaka acel keken. Oweko wan weng myero wami cente. Amito akok botwu ka wuneno dano owoto, kwany me ijeba-ni-ni. Ka icito iwilo peke ka ca-ni bitiyo tic eno-ni. Watye ki channel me mobile money, amito akwan botwu kany, koni bene dok gibinwoyo. Pire tek tutwal ni ico man piny, pien ka pe icoyo, ci weko ca okene kit me miyo cente icako tam ni, ah, in centi dong girwenyo oko. Ka itye ki kalam, co. Ka in itiyo ki cim me MTN, di star 165 ka dok idi star ci idi adek ci dong iket gin ma gilwongo ni hash ni ci obipenyi ni ko iket merchant code. In icako keto merchant code ki abicel, aryo, abic, abongwen, abiro, acel. Abinwoyo merchant code eno-ni. Ka dong openyi merchant code, in idiyo abicel, aryo, abic. Idiyo abongwen, abiro, acel. Ci dong obiniangi ni cene ma in imito cwalo-ni ciling adi. In dong iketo eno-ni, ci obiwacci ni in dong imiyo cene oko i roco paco pi lok me dero kwan. Meno jo ma tiyo ki MTN. Ka jo ma tiyo ki Airtel, in iket star acel aboro abic ka dok idi star ci idiyo nukta abongwen ka idiyo gin ma gilwongo ni hash ni ci obipenyi merchant code. Merchant code bibedo angwen adek abicel abiro abicel not angwen. Anwoyo doki, ka openyi merchant code dano ma tiyo ki Airtel, in iketi angwen adek abicel abiro abicel not angwen ci dong obipenyi wel cente, ka in iketo wel cente ci dong i confirming en obiwaco ni in dong imiyo cente me dero kwan. Lutuwa, wuwek dok awaci pire tek ka pe wacung piwa kenwa, kero peke. Pe ibwonne kadi wa ciling 50 bol, tekke dong ibolo. Bol tin, bol diki, pien kwan pe bedo mwaka acel. An apwoyo. Lutuwa dong wamito giko lokwa agika botwu. Scholarship en ma wa imiyo ni lutino mogo ba nongo scholarship i weng guwa ikwano i school i Acholi kany. Wan pe wabacolo latin kwan mo ma pud wacako acaka ni i school ma tye woko mapat ki i Acholi. Kigo maber Lubanga bene dong ominiwa watye ki gang kwan mucakke ki i nursery ogik wa i university i lobo Acholi kany. Watye ki universities da aryo i lobo Acholi kany. So lutino ma wa iminigi scholarship-pi gin weng guwa ikwano i Acholi kany. So watimo tek wajolo wunu lok ka scholarship eni daro kwan wek wanenu kita waromo julo kwede lutinowa i lok kom pwonye. Wan opwoyo pwoyo tutwal winyowa. Wapwoyo Doktor David Oneno to wapwoyo matek. Wadong ki ladit acel, ladit wajoli donyo i wi abam. Amoto ludito Acholi ducu ma tye kany, an dong pe abilok mapol pien ludito ma ka mega co-chairs dong owaco lok ko weng. An abino mere ka nyutte iye, an nyinga kilwongo ni James Onying Peny Wii. An pe abedo lapwony ento atiyo tic me kikweda ci amito aminu gen ni kit an atye i komiti ni naka op acel mo pe obirweny. An apwoyowu twatwal, watiyo kacel wek wajulu lutinowa, ka ce wan jo mukene obia, nongo lutino ma leyo ka tyenwa tye. Apwoyo. Apwoyo. Man obedo ladit peny wii James. Opwoyo matek. Wadong ki ngat acel, wutimiwa kica naka nino wiya owil natamo ni gine, en dong obinyuto anyuta keken. Wajoli ladit. Apwoyo, apwoyo lwak ducu. An anyuto nyinga keken, an lapwony Amos Awira Okumu. Amito mere medo gen ni cente ma wamito ni wami me konyo lutinowa-ni pe wabigudo. Wan aye watye ka tic ki limwa. Doktor Nen. Tye anga? En question eno ni omyero wa. Tye anga? En question eno ni omyero wagamo tin. So ca mo koni waminiwu kare wek ngat acel acel omi gin mo i dero kwan wek lutinowa okwan. Ka pe in ci anga? Ka pe in ci anga? Peny wi, ka pe in ci anga? Roco paco myero ocakke ki in. Wapwoye matek. En obedo ka miyo dul ka ma wan watwero keto iye cenewa. Watye ki dero kwan, watye ki roco paco. Ci en. Wadongo cingwa banye. En ginene mono, roco pacone mono gibedo mere nongo kom dano okwe kumeno. Idongo cingi, a bene malo. Kijira bene bedo tye. Iiup! Ka keko yita ki lok moni kombeddi nicakke ki odiko ma watye i breakfast i opotoro, potoro aye kilwongo ni patrol ci lwongo ni opotoro lok me mucoro. Ento wa ni con cani mucoro onongo tye dul aryo. Dul man mucoro ma cito bot gamente madit ma nongo me kwan tye iye nyinge kilwongo ni mucoro me kwan ciling abicel i kare macon cani. Ciling abicel dit ba ka ikwano ki wel ma kombeddi-ni dit matek adada ka iwoti kono ci iculo iti i wel ma kombeddi-ni kato alip acel ma wawaco ni nongo iromo culo ka iparo pi kwanne. Ki dong mucoro mukene, poll tax, ducu onongo obino ciling pyerabic wiye acel i kare macon ca-ni, mucoro ka ikwanyo abicel ci dong madong gin ma gilwongo ni poll tax ni en aye onongo dong tye pyerabic wiye abic, abicel me kwan. Dong. Lutwa, winy kokona ma en aye koko pa Acholi weng ka ma wawoto iye. Ka kiwaco ni icul alip acel, kimini dwe apar wiye aryo. Mon ma gumyelo kany-nyi, Mon ma oa i Puranga, atamo odek, en ma gumyelo kany tyen odiko-ni, gumyelo myel acwelo ma gilwongo ni acut. Awinyo larema mo ni lwongo ni acut, pe acut, acut. Acut, waneno ma megiwa gimyelo, pe girukke calo jo man dong mere dong me lanyut aye. Mego rukke ma naka in ia icito woko pe iromo neno kit ma mamani orukke kwede. Kare macon pe aneno awinyo ludito wa ni giwoto ka nino i cinggi ma an aneno gimato pogo pogo jo mukene lwongo ni pogo wan walwongo ni pogo mako i cinggi ma gikado komgi gipogo wa remo cwer. Acut gimyelo nongo piny tye ka bino ka to. Kot pe ocwer pien kot aye weko gipito dano. Kot pe ocwer, cam ma gipito onero ma ka icwinyo mac lyel loko. Ci mon kati ki bongo mo ma nongo bongo peke apwoyo ladit bicop. Ki ikwano i Baibul, Icrael, Luyudaya gin bene ka piny rac adada, kiwaco ni gikwanyo bongo ki i komgi giruko gutiya, kwanyo buru ki i wigi jukke ki buru, ka giwaco ni, Lubanga, itimowa kuman pingo? Ka gubalo ci giwaco ni, Wan dong wabalo, timowa kica. De ijal bal ma megwa-ni, wek koko dong. Ci acut en ma wun wuneno kany eni, ma megina oruko ki deyo-ni, kom acut kikome, Onongo wan weng wa a mogo lik ma naka iloko ngeyi iye, ineno myelgi kiko ngeyi. I lok me dero kwan, dok bene iwinyo wer ma gin owero-ni, guwaco ni winy dolo ciga moi to muneko paco kibilengi. Kiwaco ni wuwiny dol onono wun weng ma wubedo ni to muneko paco acel gibilingiwu pien wuwinyo lok kom lok me dero kwan. Ka ngat pe owinyo gwoke Ci iwaco ni, 'An onongo pe aniang. Wun ni weng wuwinyo, wun jo ma wutye ka winyone ki diro ka munu-ni bene, ki jo mukene weng. To ma dong bineko Acholi nicakke tin-ni, kibilengiwa wan weng, pien onongo waromo jukone woko. Pien onongo waromo jukone ki ciling alip acel keken, piri, pi cwari, pi dakoni, ki pi litinni gin angwen, kwe litinni aboro-ni, ni imi alip acel. Ka Acholi ma yam an adongo iye, Acholi ma luwaka, Acholi ma lupyem, Nongo waco ni, Olaro tunu gin kuwiny dolo yenyo ngo i koma, ni an acul ciling alip acel keken i mwaka acel? Gin tamo ni an an dok lacan ma rom mene? Kong obino i ganga ci onen. Ci waco ni mingi nen, nicakke i January naka dwe me 12, an pe aromo nongo ciling alip 20, ni inongo do, ni an abiculo alip 20, megi alip 10, ki megi litino alip abic abic. Ci inongo ni i ot acel, i keno acel ma i Acholi, ibinongo ciling ma romo alip 50 pi mwaka aye acel. Pe loyo Acholi ka wan lupyem. Pe loyo Acholi ka wangeyo to paco mukemowa ma ma tye ka nene pud waneno wiye keken, kom dit ato paco ki kom me Acholi peya waneno. Ento Lubanga ber wa ni anyutiwu anyuta ki dong bene anyutiwu kit muromo cangone kwede. Ka pe watimo, megiwa dong owero ki wero me ki nyinga me caden, ento giwero ki nying wun weng wun Acholi. Ki bene guwero wer me aryo ni wan ni eni wapyem ma wanango tong pi dongo lobo Acholi. Pien an nino ducu ka gitye ka myel, ka kom myel leni dong Pien jo ma kombeddi ngat mo ma myelo kit myel ma yam waneno i mwaka 50 70 ni peke, myel onyo dong pe myel. Ento wer aye, an nino ducu amito winyo wer. Megi man cawa mo luloc ka oye koni ka ce ocito i abwora wek gin odwogi doki ni wan wapyem ma wanango tong. pi yubo lobo Acholi, pi dongo lobo Acholi. Wadongo ki pyem, wadongo ki dyere, wadongo ki yette, myero wan wayette. Acholi ka wani yette ba, pe ni in laming, meno kit leb Acholi kur kwede. Ka wawaco ni wan wayette, ni wapyem moko, ni wan wapyem, wabolo katala, ci wawaco ni wango wapuro wacobo katala ni, Acholi waco ni nongo iyette. Atamo ni amed man. I lok pa lumegina ki omegina ma oloko i lok kom dero kwan. Kit ma lawor wun wuwinyo, bedo acwali mit. Naka koma watye i peko-ni, bedo acwali pud mit adada. Naka jo ma kakargi ber bene, laling aling nongo waco ka gin neno jami mogo ma wan watimo macalo acwali kubbe waco ni nongo pwony abedo acwali. Tye. Ento wan ki kany wawaco ni gin mo dong peke, ento gin neno. Dok bene in kadi acoli in dong acoli. Ci litino wa megwa dong wawacci gin ni wun pe wuwele kany. In pe romo bedo wele i gangwu. Gin gubino i gure pa acoli, gure me pong dwongo me aryo. Dok bene watye ki tam, wabedo ka lok ki omera madit, myero walwong Gure pa luo. Pien luo a ki Ciluk cito wa i Tanzania. Gure pa luo, walwong kong gure pa luo, waromo bedo Kisumu, waromo bedo i Gulu, ka nino mukene wacwalo Juba nyo wacwalo Fashoda nyo wacwalo i Gambela. Gin ma mono lwongo ni nation, the Luo nation. Wan pe wanok. Wan pe wanok. Ka, ka wan litino Luo wapyem. Ka wan litino Luo wapyem. Ci ginenowa, pe ginenowa ki yec i wi dano. Ineno lwo ci ikwanyo agulu oko, ikwanyo wa otac oko bene iketo piny ka ineno lwo. Ento nongo wan waloko leb acel. Waromo konyo luo me South Sudan nining? Waromo konyo luo me i Kenya nining? Luo me i Uganda? Luo me ka mukene, Abyssinia, Ethiopia, waromo konyogi nining? Meno i ka ma myero wa a iye, wacit iye. En gin ma kilwongo ni Pan-Africanism cakke kit eno. Mwaka miya ki wiye angec, kare ma wod Abicinia, wod Cua, Cua tye botwa i Acholi kany, olwongogi ni pa Cua kombeddi-ni, ojemo ni muno pe loye. Menelik, Acholi kany gulwongo ni min alik. Guroco ko bene lwongo ni Menelik gilwongo ni min alik. Litino cwa ma gua i cwa gua me cito i lweny keken ni ma gin pud tye i yo onongo jalo go mono oryemo ryemo Italiano ko ma, ma, ma lum cet keken i lweny ma gilwongo ni Adowa ma nyinge oywek adada wa mono pe oloyo Italiano pe oloyo Abyssinia. Guloyo Abyssinia i lweny me wi lobo me gin manok keken. Lweny me wi lobo me aryo. I mwaka pyerabicel ki wiye ma Kenya nongo tye ka lweny pi loc ken, wuwiny man maber adada. Ma Kenya tye ka lweny pi loc ken, gimako ngat ma otelo wi jo Kenya i lok me lweny ma kakane yubo lwenyo Mau Mau adada, Jomo Kenyatta. Kipiro gicwalo bino me Kapenguria. Wun jo ma wukwano political history wungeyo gin ni eni. Muno matar obino bot wod Luo ma tye i Kavirondo i Nyanza, Oginga Odinga Jaramogi, owaco ni wan wamito miyo loc ken botwu, kati woko wamiyo loc ken boti. Ento pien wan Luo watiyo ki ada, kadi bed kinywaro ada wan ento wan watiyo ki ada. Owaco ni wan wabedo piny, latelawa nyinge Jomo Kenyatta wun wumako tye i buc. Wan wabikuro ka wugonyo en, ci wumiyo loc ken bote. Jaramogi Oginga Odinga ma wode kubi Raila, wun jo matino dong ngeyo Raila Oginga Odinga. Wa ada, pe ocito ki miti ni gimi loc ken dong i cinge, ni o loc dong mito abedo president kulu. Jami wi lobo madongo ma loyo rwom moko pol adada. I kine, bedo ki ada. Ka in itye ki ada, iloyo ngat ma tye ki rwom madit adada ento pe ki ada. Rwom gin mo kur, pe bene idongo i wi lobo. Ento ada, kom ada ongwali, ada ikwongo moko i tol, nongo goba dong leb oywane woko na wa kacane calo leb mwok. I kare ma gin winye i kingi gin ki president me Kenya, Jomo Kenyatta, ci en oa ko wane aa ka ma in itye ka cwalo Kenya iye ni an pe acwako atamo ni Kenya myero ocit ka mukene. Ci owoto wiye ko nongo en tye lalub kor president me Kenya, vice president kulu. En owoto wiye ko. Kare ma owoto wiye ka ma mito wuwiny maber tutwal-li, dok paco, kit ma ambassador Olara Otuno odwogo paco-ni, ci owaco ni, Dwo weng, bol tong cen, bol kwot pyen nen kwa raa, kwa ri, kwa lyec, kwa kwa jobi, bol loko cen, kwany buk ki kalam. I gang pa luo ducu litino myero guoc ki buk ki kalam. Man gin ma Jaramogi otimo i Kenya. Pe abiwecci, ento cit Kisumu. Wan ka ngat mo dong okwano nongo digiri adek, PhD, nongo otwono lum adada. I Kisumu, luo me Kisumu ni loki PhD ni mere bedo calo ikato primary no grade 1 ki luo. Ningo ni jali tye ki PhD. Meno calo twomo pii ki i agulu pien pii ka itwomo ki i agulu imato nino ducu. Pe gin mo madit. Ni ngat okwano dong cik adada. Tye Chief Justice. Tye ki ngo ni tye ki masters gin aryo. Meno gin in ineno nino ducu. Luo okwano dok okwano dok okwano dok okwano. Ka kilaro bedo won kom abic kunu kilwongo ni county government won kom abic ni Dokta ngari, Professor ngari, kwa nga, Engineer ngari, en iye winyo nying jo jo ma nongo litino lwong ma nongo tye ka cung pi wan waromo timo ni i Acholi kany. Dong kit ma waromo timo kede maber loyo koni ca mo biloko odiko ni eni ci atitwu pingo atamo ni waromo timone ka adwogo ka lok. Man aloko ma lamed keken otim kica. Alwongo dong omegiwa ma oa ka ma mono opokowu, gin dong gilwongowu ni South Sudanese, kun wun Acholi aye. Alwongowu wubin kany, wulok ki lwak, wunyutte bene wek wumot lutu. Pwoyo matek. Pwoyo tutwal, wapwoyo ladit CJ, wapwoyo me jolo omegiwa me South Sudan me bino kany. Ka gin tye ka bino, wajologi ki wer naa mamit, wer pa lwor ma nongo a ki bot Damasco Kerayot. Wajolowu. Romo bino weng. Bino. Bino weng ka inyuto gi ci de loko dong. Wer naa mamit kati oyot. Wer naa mamit kati oyot oyot ijoli wa lutuwa me South Sudan, omegiwa ki lumegiwa me South Sudan ka gitye ka donyo. Wajolowu, neno wumit, gibojo bojo pa Acholi kikome. Nen mar mar Nen, nen luo. mar ya choro ki kome wan dong wadogi dano nen man ya choro ki kome eh Kodi pa lyeci. An an atamo ni myero aged gang adong palo otaka iye pien kunu ngom kunu weko dano dongo mabeco adada. Wapwoyo lok ki lupaco wene. Awaco lawor botgi ni gin pe wele, gin pe welo, ngat mo pe onen jon man lupaco, man lupaco, lok ki twero, lok i dyekal, dyekal pa wonwu ene. Iyo, gin dong gitye ka cako nyute ba? Eh, nanga ko dwok dwane manok. Mukwongo, an amito miyo pwoc ma mega madit bot oteka two aryo pa Acholi, ladit ngol kop madit, ladit Owiny Dolo Cigamoy, Your Excellency Ambassador Olara Otunu, Minister Kenneth Omona, Honorable Gilbert Olanya, lotela me member me parliament ducu ma gitye kany pa Acholi, Executive Director ladit Professor Obwoya, RDC ducu ma gitye kany, kaka ma mega ducu ma gitye i bwola kany, amoto wun ducu. Wapwoyo matek lumuku. Lotela dini, an bene pe awiya wil i komwu, pien wucung i komwa matek. Lawor gine ladit obedo kany, ladit the most reverend John Baptist Odama, gin ko mine, retired bishop Baker Ochola, kitimo jami mabeco botwa wan Acholi. An apwoyo wun ducu ma pe pwod amiyo kwena ma mega macalo won kom pa Acholi, amito miyo kare bot omege ma tye kany wek kong ginyut nyinggi botwu. An apwoyo matek. Ber, an apwoyo dano ducu. Apwoyo Onama. All the protocol is observed. An nyinga Angela Aciro Onorio, atye latela wi mon i state. An pe atye ki kit lok mo mapol tutwal ma aloko manok-ki mono aye en nyinga eno. Apwoyo. Amoto Acholi ducu i rwom mapatpat. An nyinga Francis Okec Oteka. Anywali kit ma ginywala kwede ginywala i Lukung. Atye latin Acholi ma tye i South Sudan. Kombeddi ma atye ni an atye lalub nge won kom Otim David Okot ma abasing i headquarter pa Acholi ma tye i Magwi. Apwoyo matek. An amoto dano ducu, apwoyo matek. An nyinga Dr. Tim Gama. An abedo lapwony madit i University me Juba. An latin Acholi ma adongo botwu kany ba. Acako dongo i Kitgum second jenge, ka wabino wadongo i Biyale kany. Nongo pwonya ducu obedo botwu kany. An apwoyo matek, apwoyo bino me bedo kedwu tin. Apwoyo. Opwoyo lacwec. Ladit langol kop madit Owiny Dolo, Ambassador John Olara Otuno ki ludito mukene ducu, awacci protocol myero gigwok kakare ma nongo ma pe acimo nying dano ducu acel acel. An nyinga gilwongo ni Augustine Aremo. Ambassador Olara Otuno wakwano kwede kacel i Buddu ma wangeyo komwa maber. Jo mukene gwok nyo pe anongo gin tutwal. Alimo Gulu kare malac, tye limegina aryo ginyomo gin kanyo nu. Jubwan oyaka ma onongo en tye rwot me Gulu kany, onyomo lamera acel ma gilwongo ni Aling. Ineno, ka mo-ni lapwony Robert Ogwang, en dano me namo kora ma lawor gimyelo kany myel myel gene otole. An pe aluko lok mapol pi en gimiyo botwa dakika manok kit ma an awinyo kwede. Ento an apwoyo tutwal me ribbe kwedwu dok me winyo tut me tam min tam madit ma His Excellency Ambassador Otuno ocipo kany kacel gin ki langol kop Owiny Dolo ki dano mukene ducu ma giloko lok kany ki dano ma onyutte ni gitye i dul ma tye giyubbe me keto jami-ni i tic me neno ni dero me kwan tye nyo me pwonye ki me roco dul Acholi. An angeyo ni meno jami ma pire tek tutwal dok an aniango iye jami mapol tutwal. Angeyo ni bikonyo but tamma mukene bene. Ci dong angeyo ni myero adyer bot jo mukene. Ceng lyet an apwoyo me rwatte ki wun. Lubanga konywu ducu. An amoto wan Acholi weng. An dong pe aromo kwano nying dano pien kwano dano ki ngo gini dong kibedo kinwoyone wa nanen wa laworo wa awene ci dong balo botwa kare myero kimi botwa kare wek wabed ka winyo tam mogo madongo ma pud odong cen. An ma aloki kilwongo nyinga ni Oloya Olweny Maika. Maika meno nying ma bicop gi gin aye giwinyo ni gineni ber myero giket i kom dano. Ento omega ma kinywalo ki an ni en aye oloya. Meno nying me Acholi. An atye macalo elders ma loyo Acholi ma tye i South Sudan. Ka lok madok madongo gin gibino bote for consultation mi ngeyo lok Acholi tye kwene nyo Acholi ocake nining. An aye atye iye ci man pud an atye ayenyo ludongo mukene ma waromo kube kedgi myero gimiya mapeke wek adok kede i Sudan. Ne aneno awinyo manok ki bot Bishop Ochola meno kit ma Acholi owoto ki poke kede ci mukene pud odong tye i kinwu kenyo an amito akwany ate bot dano me Sudan. An apwoyo. Uh, an amoto dano go ducu i nying Yecu Kricito. Uh, amoto rwote ducu ma gitye ka cokke kany. Uh, an i nying gilwongo ni Aldo Jara Aquilino. An aye lawi rwote mi Magwi County, Eastern Equatoria, Southern Sudan. Dong alego rwote go ducu ma gitye gini kany. Ka oromo bino ka moto rwot ma oa ki Sudan, cing ki cing bene an bedo pwoc botwu. An apwoyo. Ipwo Yecu Kricito. Amoto litino pa Lubanga ducu ma tye i cokke man i nino matin. Pien botwa wan Lukricitayo, macalo Acholi bene gimaro lok pa Lubanga tutwal-ni, dito pe iye, wan weng ma tye omego ki limego i Kricito. An i nyinga gilwongo Olega Jackson Daniel. An atye latic pa Lubanga, aa ki i kabedo ma gilwongo ni Pajok. An latin ja Pajok. Man leb me Acholi ma wun weng wungeyo. Apwoyo matek pi nino matin i kit yub macalo eni. Man ocakke onongo myero Lubanga oye kit ma nene abedo ka winyo ki lawota abedo ka winyo ki bot lutela nyo ludongo ma mewa ma wan wayero gin ayera ni eni man pwod acakine. Lok ma gibedo ka lokone odonyo i cwinya matut ma myero pe wawek ogik i dibo kany, water i paci ma mewa, wawek odony i ot ma mewa wek watim gin ma gibedo ka lokone ma wan wapyem iye me nango lak tong. Apwoyo Lubanga. Ipwoyo Yecu Kricito, amoto dano ducu i rwom mapatpat. Makatone apwoyo ludongo kanisa ma mewa ma gitelowa i cam me cwiny, kacel ki luwatwa ducu, makatone bene mon ma gin gumiyo komgi me kacokke man me bino me jolo wan lutino Acholi me neno ngo ma myero wan watim. An i nying gilwongo an Anyek Rose John Oling. An abedo latela pa mon ma gilwongo ni dul pa mon Women Association i ngete me Acholi kare malac. Ento mwaka eni gukobo an me bedo won kom pa mon i Eastern Equatoria State. An abedo ki pwoc bot lutino Acholi ma gin gitye i Uganda me miyo botwa lwonge en ni myero wabin waribbe kwedwu i kacokke me aryo eni. Jami ducu ma lawuwa awinyo kany opoto i cwinya ci koma ducu tye ka yenge ni myero jami eni myero Lubanga oye ocobbe kakare. Wabiye ni wan Acholi bene wabicobo kakare. Wan bene Acholi me Southern Sudan wan bene watye ma watye ni Acholi me Uganda kacel kwed wan wamako cingwa kacel myero wanen ni Acholi oa malo. Wan macalo Acholi ginenowa ni dano mo ma konygi pe cawa ducu myero giduny cet i komwa. Ento wan pe kaka dunyo cet. Wan dano ma watelo ko ento dano lubo jwenwa. Wan pe wadok cen. Gin ma pire tek bot wan lutela ma gitye i kin gang, munu boro ni lutela pa kominiti, waweku wunu lworo. Waweku wunu lworo me loko lok kom Acholi. Watim ber wacung pi gangwa me Acholi. Tela pa gamente pe obin ka olowa nyo ka diyowa, wan lutela me te dero. Watye ki dwan me loko lok mo keken i jami ma diyowa. Watye ki dwan me kwero gin ma kelo botwa peko i gangwa me Acholi. Myero wanen ni watiyo gini kacel. Wan Acholi mukene ma ginenowa ni gitwero tic ki wan me kwanyo kwo pa Acholi ma mewa mukene oko, wawek gini yo enoni ducu wabin gini me ribbe kacel calo Acholi. To pe gilworo to, ka to obino ito acel, pe ito wang aryo. Wan mukene en mi South Sudan ni botwa rac dong loyo botwu kany. Ento macalo latela pa community, macalo latela ma cung pi kaka me Acholi, pe abiweko ginywaro Acholi. Ki kany an agen ni an apwoyo, myero wamedde gini ki mako cingwa. An bene ka adok cen kunu, aciloko ki mon ma mek an ma jwi naka an atelo gini, myero wane ni wamiyo cingwa i lok kom roco paco wan botwa i Acholi. An apwoyo. An amoro wan ducu i rwom ma Rubanga miyo botwa mapatpat ma oweko tin watye kacel kany macalo wan Acholi. An nyinga gilwongo ni Onek Benson Mark, abedo latin Acholi ma a ki South Sudan. An abedo i kin lutela ma tye ka nongo yweyo ca-ni. I kare mukato angec, atelo district macal Resident District Commissioner, but akweja walwongo ni Commissioner. Atiyo tic mapatpat. Angeyo ni lutela mukene tye i kinwa kany ma waribbe kwedgi cal Archbishop John Baptist Odama, ladit lam ki jo mukene i kare ma Acholi Religious Leaders gitye ka yenyo lok kom koc. An amito waco message acel keken botwu. Aye ni Lubanga tye i gure eni, pien Lubanga muwaco ni giyer kabedo ma gilwongo ni Pong Dwongo-ni, ka wugonyo meaning ne, meaning ne tye madit tutwal. Ma koni wawaco bot lutino, Lubanga muye ni wayer. Ka aneno kaca-ni, atamo kit ma ngini-ngini tiyo kwede. Ngini-ngini neno gitye matino, lakin gin ma ngini-ngini tingo pe yot pien gitye ka tic ki lok ma ni pong dwongo-ni ki roco gang. Dong an apwoyo wun tutwal, angeyo ni koni ka wanongo kare wabiribe kacel kedwu, wabiloko lok mapol. Man pe kare twa me lok, dong koni wamiyo kare laditwa biloko kedwu matut, ento koni waribe kedwu kacel. Apwoyo tutwal. Amoro dano ducu i nying Yecu Kricito. An gilwonga ni Ojok Francis Laboke. An atel wil doggola bene lwongo ni Pajok. Pajok tye cok i wi Kitgum kany eni. Owero winyo dano oloko maber ni mono wan actually watye strategic located ma rye lok me cross border trade ki ngo gi. Ageni ka onongo bed lutela me lamua mukene tye kany gingeyo ngo maber ma Pajok tye ka timone. Wamito waturi warib cingwa. Cat pe bino nono. Cat kelo lonyo. Guloko pire matek kany. Diki mo aye waloko ci neno cawa ononge ma ryegi lutela ma wabedo kwedi kunu cok kunu. An apwoyo. Protocol in its place. An nyinga gilwongo ni Oboma Peter Owot. An atye latin Acholi ma odyere pi kare malac i mwaka ma mera eni i telo Acholi. Kany ma abino abino atye macalo Secretary me External Affairs ma an abedo ka coordinating program me Pong Dwongo, Pong Dwongo 2024 event. Wabedo akube ki ladit Odong. Wan kare ki kare pe waweke macalo wan Acholi ma a ki tung South Sudan kacel ki wan ma watye kany. Apo kare me peko ducu ki me yomcwiny wan onongo lwongo. Atelo dul pa kaka Acholi ma tye ka bedo i Kirandongo District i kare me peko pa ominwa ladit Jacob Olanya ma wan wapito yadi mabule i Omoro i Lalogi. Watora ki dul lutela pa kaka Acholi ma tye i Kirandongo i Stroke Bunyoro Sub-Region under the leadership of ominwa ladit Thomas Ochaya ma wan wanote kare ki kare. Dong pe abiloko mapol, cwinya yom pien arwate ki omegiwa mapato pato ma wan obedo kedgi i APSAM i Makerere University kare mukato angec ladit Ateng Okello, ladit Nyeko Soni ki jo mukene oto be samgi. An apwoyo matek agik. Ki woro madit amoto wun duc. An nyinga Okwi Moses Aniceto. An atye latin Acholi me South Sudan. An acungu i dog ot ma gilwongo ni Magwi. Magwi ni mono obedo dog okta. Ka icito i Magwi penyi Okwir Moses tye kwene, an anyuti yo ngo ma myero itima. An apwoyo kacokke eni ma teke pi ludongo aryo ma giketo ki tam myero acwal obed piny i kit me roco paco. Apwonye madwong ki jami ma akwanyo ki kany. Makato ne dero me kwan pe abibwoto lok ki kany atero anyim. An apwoyo wun. Ah, mukwongo amito cwalo motta gi kaka ma an aa ki iye me bino me donyo i gulo otero bota nino aryo. Abino kong anino i boda ka ki boda dok akubo abino kany. Dong cwinya yom tutwal. Ingeyo yomcwiny ka dong tye lamal kelo gin moni koni wuneno pig wanga cako mol wutamo ni ah laditi dok obino wa ki Cudan kunu bino ka koko kany-ni pingo? Man pe koko ba? Ah, an dong atye dong acuko pa joni. Ci dong kit ma atye acuko pa joni, amito anyut nyinga, anyut ki ticca, ah, ka adok acito bed kede oko piny, kit ma ladit mo ka mekwa kono be loko mapol-li. Ah, an nyinga gilwongo David Arob Okello. Kare ma kene aco ni Arob David Okello Luyuna. An wod mogi. Opwoyo abedo latela pa pa community pi kare malac. Uh, man tyen me aryona me bedo kacel ki ludongo ma gitye i side me Uganda. I kare ma peko opoto i komwa, ominwa generals pol lokec kwone orweny. Acholi me cwayo Sudan guketo an i dye dege abino nio acito wa kare me yik-kine. Man aye wan dong ngat acel ma obino me witnessing kare ma ominwa gitye ka kanone. Dong man tyen me aryo me bino botwu kany. Lekana tye kit man, omegona, cakone tek, cente otyekone yot. Kit ma dong wacako-ni, wangeyo ni watyeko mayot dong. Gin nongo iromo komwa, waneno komwa tye ka yenge tungi tungi. Wangeyo ni watwico tye gini. Gin mo dong wadiyo wan pe. Ah, gin mo mito alok mapol pe. An mota cito botwu ducu kacel acel. Mito wutim ber, wupo piwa. En gin yub mo keken ma tye kany, wucwal botwa ngec in advance maybe for 3 months wek bene wabin ma wayubbe. Eh, wumi botwa ngec con wek wabin ma wayubbe. Wan lutino kayo, wun lutino, wun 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 lutino, wan man loboy gini, man lokang mubino. Obino ka neno latin ba wone, ogony kwene. Lubanga miyo gum. Pwoyo. Ladit langolo kop madit, an amito imi bota kare wek omegina ni wek gicit gibed piny. Twero cito ka bedo piny. It's okay. Wutim botwa kica, watero kare mapol. Ladit won kom, langol kop madit, wutim botwa kica pien inge ka wat ori pe gilok, pe girwate. Dano lok mapol. So an apwoyo. An ma cung i nyimwu eni, an nyinga Otim David Okot. An nyinga Otim David Okot, an, an, an aye won kom pa Acholi madit pa Acholi me South Sudan. An bene okeyo mi Pacilo. An okeyo mi Pacilo. Nyada, nyada tyak munywalo an eni ni, nying Aciro, Angela Aciro ma otyeko yweyo oko ni, en munywalo an. So wun kaka ma mega, amoto wun ducu. Amito bene bene nongo kare eni mi moto lapwony ma mega madit, lapwony Filda Lanyero. En mubedo dean mi faculty ma mega kare ma tye ka kwan i Kyambogo. Abedo ki goro matek mi culo school fees ento waco latin eni pe myero giryem oko ki class. Ca weng aringo bote calo mego. Mego an apwoyo in. An bene amito nongo kare eni mi pwoyo gamente mi Uganda ladit Yoweri Museveni. Mi tic maber aneno kare ma bino aneno yo gudo lam ber atiga atiga. Amito cwal mot bot ladit Yoweri Museveni pi, eh, pi jami maber ma tye ka timone pi kaka ma mega tung malo kany. Amito bene pwoyo omera ma wabedo ka yelo wan kede, wamaro yado wan kede matek ladit General Salim Saleh. Pien i kare man ajemo i kom President Salva Kiir owaco ni otim kwo man gunya gunya ni dong pe konyo dano. En owaco ni in ibino oko ki lum. So an apwoyo, wucwal mot ma mega bot ladit Salim awinyo ni en tye i gulu kany, wupwo en matek. An akelo mot ki bot omegiwu ki lumegiwu ma tye i South Sudan. Cwinygi obedo yom matek kare ma wulwongo wan kany. Gin gitye ka waco ni kare man lumego twa ki omegowa ma tye i Uganda wigi pe owil i komwa. Gin mutye ka timone eni muno jami maber atiga atiga. Lotela en aryo eni ma tye i kinwa eni an ngeyo gin. Ladit en, ladit Cigamoy, kitiyo ki nera, ner wora ma dong otyeko ywe Dr. Lensi Onek obedo tic matek i Uganda kany mi konyo loringa yela ma tye i refugees camp weng. So this is a very good spirit. Ladit Olara Tunu kare ma tiyo UN wiye pe owil ki kaka wiye pe owil ki kaka ma mege. So tic eni tic madit atiga atiga. An amito lotela pa Acholi ducu myero ki rallying behind this leadership mi roco paco. Mano en aye abila pa Acholi kikome. Ka ngat mo odonyo iye okelo politics iye in ibito oko. Jami pa kaka because a stable, a stable, peaceful, united Acholi that is united and in harmony with itself is not only good for Acholi, it's good for the NRM, it's good for UPC, it's good for SPLM, it's good for the region, good for everybody. So an amito lok eni pe ngat mo donyo iye pien ka idonyo iye cito oko mayot Rubanga lwongo oko ka jotuwa ma tye malo gilwongo oko. An amito lok eni giter iye wunen iye matut pien wan Acholi ka ngat mo odonyo i kinwa kany kiruwo wan oko. Abedo ka winyo pwony mabeco bino tuwa kany wabino i pwonye wanongo pwony ma pire tek atiga atiga. O wan watero pwony eni paco kuca and we are going to replicate that one at home. Mwaka ma bino ni wan bene wacito ka cwalo botwu dwan, wacito ka lwongo wun bene kacokke macalo man eni wek bene wubin botwa kunu. Wubin ka pwonyo wan, ka konyo korwu omegowu. An apwoyo wun atiga atiga, jami eni mutye ka timo eni jami maber atiga atiga ma ribo wat. Loc, loc aconya pa otara pe myero opok kinwa. Ngom pa Acholi, Rubanga omiyo botwa ngom maber ma ceko cam, resources mabeco, resources ma tye i South Sudan munu resources pa Acholi, resources ma tye i Uganda munu resources pa Acholi. Amito wun Acholi wuyab wangwu, ngom ma mewa eni pe myero gimar. Kuneno ngat mo ma tye boda tye ka yelo pien wanyang con, wan pe walwenyo pi ngom. Pien ngom munu resources ma Rubanga omiyo botwa me konyo wan. Tim eni ducu eni tye ki wegine. Kilamo bene ciriba. Ci an amito, an abino, wabino kany eni digi maca wan wacito i lamwol bot ladit Hillary Onek. Pien tye aconya aconya, kwo mogo aconya aconya ma tye ka time boda kuno. Lok munu pe wamito ogik oko. Wamito lok munu ogik oko. Gamente, politician ma tye i Kampala, ma tye i Juba, Pe myero kidony i lok man mi boda boda ni pien tye wegine tye. Dano weng ngeyo ni loka maca maca ngom pa ngat en ogik kany ogak ogik kany. Myero gipeny lote dero. Community pa omito wan Acholi wanege pi ngom ma Rubanga omiyo botwa. Wan watye acel. An apwoyo matek. Rubanga omed botwu gum. Rubanga pa Acholi podi tye makwo. An apwoyo wun ducu. Thank you very much. Kodi pa lyeci man omegiwa ma oa ki i South Sudan. Ee, gin mo ma myero awac aye ni, pe giwaco ni, ni Southern Sudan, giwaco ni South Sudan. Ka ilwongo ni Southern Sudan nongo itimo mistake. No pe ilwongo maber. Man omegewa ki lumegewa ma gua ki i South Sudan. Kodi pa lyeci, cogi co ki cogi mon. Acholi owinyo, owinyo ki itwu. Ka wawaco ni joni twoni, gitwoni wa i tamgi. Owinyo Acholi ma wang lobo pa muno aye opokowa kwedgi, lok mua i doggi ma co ma mego. Liwota in ipoyo wiya i kom lyel a Dokta Leoncio Oneko Angole. Romo bedo piny, wabed, wabedo piny, wabedo piny. Leoncio Onek, an angeyo en mwaka 95, onongo an atye Minister of State, Foreign Affairs, International Relations, ka ma kobedi Henry Oryem Okello tye iye. En iye Dr. Onek bino bota onongo pe angeye. En onongo tye ki dul tic ma konyo dano, gilwongo ni NGO, actually waco marac ni dul ma pe jenge i kom gavmente. NGO tyene en oko. NGO ni dul ma pe me gagamente. Ci obino bota i ofic ma mega Kampala i Foreign Affairs ni ngat mo okelo lok goba ni dul tic ma mege Equatorial Civic Fund, Equatorial Civic Fund tye ka tic me konyo adui. Ci dong an myero akonygi. Ci alwongo ngat ma kobe tye minister ma loyo Internal Affairs, Kahinda Otafire, en onongo loyo ESO i kare enoni. Ci wanyamo lok kwede, wa ni gin ginongo ripot enoni ada. An awaco ni ka in icito i Bweyale ka ma joni tye iye, inongo kit ticwu mo me kelo ayela i kom gamente tye iye. Ci wanyamo, wacobo ni an abed garanta. Garanta ni ngat ma cung, got ma cung i nge Equatorial Civic Fund. Ngat ma cung me neno me wacone ni joni pe i ticwu mo mapat ki konyo lwak ma lweny oryemogi ki i ganggi gitye i Uganda kany. Wadoko larem wan ki Dr. Leoncio Onek, en dano me Omeo. Kuman, dano me Omeo. Jami aryo adek ma wat i kinwa wan kede otimme enoni, i kare ma watye i kacokke madit i London, kacokke me acel, Dr. Obita ma onongo loko pi LRA owaco ni gin gire giye, gin gitye ka mito mada ni lok me lweny ma tye ka neko paco kany-nyi giloko aloka. Dr. Leoncio Onek bene onongo tye. Ci openye owaco ni waromo timo gin mo wan macalo Equatoria Civic Fund. Gin gugoyo oduru bot jo ma gimiyo lim, ci gimiyo lim mukwanyo an ki kany. Dr. Obita oa ki ka ma tye iye, wacito i University of Lancaster, United Kingdom, ka ma onongo Dr. Leoncio opwonyo iye Biological Sciences. Wabedo piny wan ki Dr. Obita ki wod Abyssinia mo, Professor Ezekiel, Isaiah Ezekiel, pe dong apo nyinge mukene. En, en okwano dok bene pwonyo lok me riyo i kin dano ma kuku kuku tye i kingi. Wabedo piny wanyamo lok, wabuto kunu nino adek, wa Dr. Obita ocoyo waraga bot President Museveni, an aye akwanyo waraga enoni, acwalo bot President Museveni, nino 21 i wange, waraga pa Museveni ma gamo enoni, ocoyo ma nongo cabit adek coyo waraga, amiyo, acwalo bot Dr. Onek, Dr. Onek ocwalo bot Dr. Obita. Wayubo bene onongo ni wacito i Denmark ka rwatte ki Dr. Obita ki dul pa Joseph Kony mukene. Bene awaco bot president ni tim ma a an latin Acholi, tim ma a lok myero obed lok i kin gamente me Uganda pe latin Acholi ki LRA ento gamente me Uganda. I waraga ma en ocoyo bene owaco ni en eye ye laro lok tye bene tayari me laro lok. Ci openyo ni nga ma romo ma in ineno ni romo telo wi dul me Uganda ci awaco ni Ruhakana Rugunda. Ka wun wungeyo Ruhakana Rugunda wungeyo kit gin ma kite ni en ber kwede mada. Pien pe ngeyo waco no, tiko waco yes ki ngo gini keken. Ka wan ma wakeco o watingo wiwa calo ororo ni kit lok kwenu pe wabedo, wabedo ki i ngeye. Pien ka iwaco gin mo ci nongo ineno ko ki i wanga ka aye nyo pe aye ineno ko ki i wanga. Meno kit ma Lacwec dong ocweya kwede pe aromo lokone. Ci dong kacokke dong pe otimme, tye jami mapol ma otimme ki tung bot Dr. Obita, pe dong aromo titone kubeni jami mapol kacokke dong pe otimme. I mwaka pyera ma wan obedo ka lok wan ki Dr. Obita, tye doo mo wan walwongo ni moto ki tung gangwa pe angeyo ka mukene gilwongo ni ludwa atamo i lamwo gilwongo ni ludwa doo ma dong rac adada ka tye i poto ni cam calo anywagi kal bel ngo gini weng nero otweyo cilim nero naka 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 two oko abiwaco bot gin ma an aneno ki i ot mamana ma nyinge mono gingeyo kwede gilwongo ni min Aleo. I potone en oneno ka ma onongo lamola, lamola wun wulwongo ni latek. Ka ma lamola tye iye moto pe iye, ento ka mukene ma lamola pe iye-ni moto tye iye. Ci ocako dong coyo lamola i potone, lworo kinya man me agikkine-ni ma bedo calo perimita pa poto. Moto pe bedo i potone. Ci awaco bot Dr. Onek, ci Dr. Onek owaco ni, iromo nonga latek, aweri pol mada i cuk gangwa pa tongo. Ci min ode owilo kilo ma romo pyeraryo aboro nyo pyeradek. Aketo i bac Akamba ki Kampala. Ocwalo i Eldoret nongo en tye i University me Egerton. Lapwony i University me Egerton. Ogamo gin ma en owaco aye ni gin icwalo gin i laboratory pingo ka ma lamola tye iye moto pe dongo nyo ludwa pe dongo. Ci guketo i laboratory ma meggi opito nywagi kal jami mukene ni opito en mo en doo-ni bene opito ci nongo nen noko in neno bene gin atye ka timme ci dong kimiyo cam ma gin kwo kwede manonok ci moto kara bedo gin ma i science wun ma pe wukwano science ni wun pe wungeyo wan ma wakwano science wek waco gin tye gin mono ma gilwongo ni rhizome en woto ki i te ngom in pe ineno ki malo men me wan macalo scientist myero wawacciwu woto ki i te ngom ci moto woto ki te ngom ci cito tugi keto doge kit kit ticce mono okelo ni mere ginoto dog dano ni en en yam i acwele ki noto dog dano itumo man dong onyo dong pe gitumo eh, pe ginoto ci moto a en ki piny lwite ni cito tugi donyo ko i kom bel nyo ngo ci pe tero kare ineno bel dong tye ka cako nero ko kare moto cito camo bel loko en nero ko ni i ot glass mukene ma gipito moto gin ki lamola gin ki latek moto timo en gin acel eno wako ki mitine ma dok bene ki cipid adada ocako noto latek nyo lamola ci dok kilongo aye otimme ni moto aye ocako nero ko doki. Ci Dr. Ngolo owaca ni lamola latek tye ki kwir ma neko moto. Ento moto maro lamola adada kom ma tye ki kwir-ni ka kipito wang ocito ka camone. Ocobo bene wa ripot tye bene makerere ka jo ma kwano biology cit cit i gen calo jo me research ka wanda ki ngo gini tye iye. Meno gin ma an angeyo ki Dr. Onek ki dong ma wacito i peace talk man FRA ki gamente me Uganda i Juba wabedo i Juba raa wan kede mwaka acel ki nucu me yenyo kuc me kelo kuc kany. En tye ki ten ma ka mege, an atye ki mega, Lyel Olanya Jacob ki jo mukene gitye ki mege, ladit Bishop Ochola ki Archbishop ma dong oweko tic John Baptist Odama ki ludino mukene ki rwodi mukene wabedo i Juba ma oyelle mada. Ca awaco man wek wun wunge ni ka wun megiwa ki nyemegiwa wubino kanye pe tinne keken aye pi Acholi tek botgi nyo pi Acholi me Uganda tek botgi. Wigi pe wil kit ma iwinyo ki botgi ni, ni man i ganggi. Kare ma piny rac adada gin gibino kany, jo mukene gukwano kany, jo mukene bene okwano ki district scholarship me i Acholi tye inongo gi i Sudan. Ci piwu tek botwa, wangeyo kit ma wun wungeyo bene ni wan dano adada. Atamo ni amed man ni i kom lok ma omegina guloko kany, wapwoyo matek adada. Um, wapwoyo tutwal uh, ladit uh, Chief Justice pi pwony eni. Uh, tye quickly wek awac jami eni. Won moro ka um, UAH 348R your headlights are on koni dong cako ne doko teko. Cit iyub kong wek wanen ni ia kany labongo ayela. Won moro ka UBG 674S ke cit idi kong ka ma iketo iye motoka pe tye maber tutwal. Wapwoyo. Now, amito kwanyo kare man me cwalo pwoc. Ladit, ka wagure kuman, pwoc pe obibedo nok, pwoc obibedo dwong, pien dano igi yom. Ka yom ic tye, ma nyute pwoc omyero obed tye. Amito cako miyo pwoc bot kaka me Lamogi. Lamogi omiyo dyangi aryo. Gijira pe, Lamogi omiyo dyangi aryo. Gijira pe. Now, dyangi eni Lamogi omiyo ni kacokke man tye Lamogi, dok kacokke eni dano myero gibed maber dok giwiny maber bene. Now, Lamogi tye ki kaka madwong i tere, ento kaka me kaka me Pagak ene gimiyo dyang ma romo acel gi nucu kulu i kin aryo eno-ni. Pagak wapwoyo wun tutwal. Now, Chief Justice owaco naka nen ni ka Acholi acel acel gimiyo alip acel, ciling ma waromo cokone me dero kwan romo weko lutino wa kwano maber adada. Ci Acholi mukene gicamo, gikeco, gikatti ka maleng ni wan waikatti ka maleng. Ci atye ki dano mukatti ka maleng kany, omyero atit ka maleng kit ma gikatti kwede ka maleng. Mukwongo, Permanent Secretary Alex Mister Okello okatti woko. Owai en pe romo miyo alip acel. En kit ma etye kwede Permanent Secretary ni, ibiketo million acel i dero kwan. Now, ker kal kwaro, ker kal kwaro me atyak, gin bene owaco ni pe gibidok cen gingegi. Ka kwan dong acel omyero ginong, atyak obikati woko. Ker kal kwaro me atyak ocwalo million acel. Ludito me Pawel giwaci gin pe gidok cen. Lawor ladit acel me Pawelo owaco bedo Acholi mit dong loyo weng. Ka onongo lacwec owek en ebed kaka mukene onongo koni dao ki lacwec. Odok cen i gang bot joni owaco ni wan Pawel wacung nining? Jon okati i bargi alip 400 ni giketo i dero kwan. Now, koni wabilwongo kare wek dano weng giket gin mo i dero me kwan, pien kwan waye atir ni pire tek tutwal. Ci pi man dong, wek ka awac gi co-MC kany me waco gin mo oyotoyot, ci walwong omegiwa mukene from the diaspora. Wapwoyo matek, apwoyo matek omera ma watye ka tic kwede cokcok kacel. I kinwa kany dano tye ka donyo mapol, wele tye ka donyo mapol, bene wamito wange ityegi. Watye ki lu members me parliament ma gitye ka donyo i kakany. Watye ki i kinwa kany dong watye ki Akol Anthony me Kilak South. Itwero ilo cingi bene kineni nyo itwero cung bene kineni. Kilak, eh, Kilak North, wutima kica. Kilak North. Eh, en Akol ma winyo nyinge tutwal-li en en. En en. Wa leb muno bene kicako ki nyinge. Leb mune an dong pe abitito. Watye ki Honorable Olanya Gilbert me Kilak South. Ladit. Pe eni keken, watye bene ki Honorable Okot Amos ma a ki i Agago. Opwoyo ladit. I kinwa kany bene kiwaci gwok ma dako bene mako lee. Watye ki Honorable Lucy Akello, laco pi mon pi Amuru. Wajoli mego. Pe enoni keken, Honorables tye mapol. Watye ki Honorable Doktor Kenneth Omona, State Minister ma cung pi kumalo me Uganda. Ladit, a malo bene wek inen anena kadi keken ka itye ka kenyo. Ee, en aye eno, en aye tye Minister ma cung pi kumalo me Uganda. Kakare. Honorables mapol tye ka donyo, pe dong i rwom me parliament keken, ca mukene nongo tye i level me municipality nyo city council onyo ka mapol mapat pat. Ka inen wan wanongo liste kany ci wamedo ki kwanone. Wapwoyo matek. Ma pud pe ya wacito mabor, wabidonyo i interlude. Watye ki naa, naa ma obidonyo kombeddi. Man eni Damasco. Damasco tye atera? Ka Damasco pe atera nyo kadi tye atera, jo me apiri bene guwot giyubbe cutcut. Ki i nge enoni, dul me apiri gubikati cut ki myel. Myel acoli mamit. Ladit Damasco tye? Dul me apiri, dul me apiri ni guyubbe. Apiri. Dul me apiri ka gine e dibo dong odongo oko botwu e. Pe dok ogalle tutwal. Tim oko cwic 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 calo acoli kikome. Kodi pa lyeci. Apiri watye ka kuruwu ki kwok matino. Donyo ba nye, didibo dong eh. Pe ogale ba, dibo dong botwu eh. Okay, apiri wubed ma wuyubbe wutere dong ka kenyo. Ma wun nongo tye ka tere ni watye ki jo ma onongo gitye i te okono ma gin gitye ki dwan onyo presentation ma myero gin gumi kakany. Wan wabijologi wabijologi ocut cut i wi abam watye ki gin kaka eni wajolowu. Ko jolgi bene ki gijira do joni. Wun ka latin odugu paco kong pe ojol nyo ka lutino odugu paco kong pe ojolo. Man gini ka onongo iceko acoli ki kome omyero waket tong gweno kong gunyon ka guo kaka eni. Wajolowu wapwoyo matek. Wan opwoyo ba? Um, wan opwoyo. Amyero pwoyo ladit uh, Chigamoy CJ, uh, Winy Dolo, ladit ambassador, ki dong wele mubino madongo dongo weng i capacity mapat pat. An nyinga Margaret Lakidi, wan watye in diaspora engagement team. Wan wachako tic matek wa i 2023 wa kombeddi. Tin ni eni wabe titowu gin ango ma wan watimo i nge mwaka acel-li eni jami ma watyeko ki jami mukene ma tye i kin yo. Ci dong wan wapwoyo jolowa ento amito anyut bene lutino twa mubino ki i diaspora ma gua ki i lobo mapat pat amito kong gubin kany gumotwu pi dakika mo manok ma pudi pe watimo presentation wa. Wun lu diaspora ma wutye i tent ka eni kong wubin wek wanyutwu. Hello? Tam myero alok lokke dok i leb muno ka dong nen calo gia oyoyot. Ento wapwoyo tutwal kong wubin kong wunyute. I kin tic ma wabedo ka tiyone kite gitye ka bino ni wacito i UK, wacito i Scandinavia, ma nongo Denmark, Sweden, Norway, wacito i South Sudan, wacito i Botswana, wacito i Kenya, wacito i Ethiopia, wacito i US, wacito i Middle East, wacito i Germany. Ento kare mo watye ka lok-ki, walok kedgi nongo i caa mapat pat mwaka ni eni gubino mabup. Dok bene miti tye mi konyo gang pien kit ajwi wan wawaco ni ani kit watye i diaspora wan pe wabibedo i diaspora lo wabidugo cen gang ka konyo tic ki ka miyo kit amyero kidor kede jami ki acel acel. Ci dong amito dano kong dong gunyute owac ka gua ki iye quick quick. Wan apwoyo ka dong wek watim dong strategy momwa. Wuwinyo wa? Eh, wun wulok wangwu wek kinenwu wun anga. Acako ki tung kany, wupwoyo tutwal. An apwoyo ba. Be an apwoyo tutwal an man tyen me aryo me bino i roco paco Acholi nyinga kilwongo ni Jackie Lanyero Loya an latin aloko lum pa bali apwoyo matek. Aa ki Germany i Bavaria, Munich. Thank you. Uh, apwoyo kong wun ducu ki woro madit. Eni bene tyena me aryo me bino i roco paco. An nyinga kilwongo ni John Olak. Uh, a ki Padibe, an lakwaro Rwot Ogwok. Uh, atye kono abedo i Canada. Apwoyo. Uh, apwoyo wun ducu ba. Uh, Chief Justice, Ambassador ki all the elders. An nyinga kilwongo ni laloyo maber uh, Jenkins. Aa ki um, Anaka, abedo i London. An lakwar laloyo maber. An apwoyo wun ducu. Ya apwoyo ludito ducu ma guyubo kacokke man. An nyinga kilwongo ni Opiyo Justin Ojera. An aye ladit kwara omiyo kabedo man ma kiyubo me cukul me Pong Dwongo. An wod pa Tiko pa Geya, gangwa tye Akonyi Bedo, an atye based i United Kingdom. Apwoyo. Amoro wun, apwoyo wun ducu ki lutela ma mwa ma komiti gitye ka telowa i yo ma opore. An nyinga Benjamin Odwongo Oloya, wod aloko lum pa Bali, atye based i Liverpool, UK. Amoro ducu ludito megwa ma tye ka telowa i lok me roco paco. An latin ma mego, latin agago, gangwa tye geregere. Ento abedo abedo i lobo ma kilwongo ni Denmark. Man tyen me aryo me bino roco paco, mwaka mukato abedo kany eni. Atye bene ma akonyo lok me coc ki i Scandinavia lok me roco paco. An apwoyowu. Apwoyo dano weng ma tye kany i rwom mapapat. An nyinga kilwongo ni Mwaka Onesimus Opira. Abedo wod gem, an latin pa Reverend Wilson Obura ma a ki Acholi Bur. An abedo i Denmark ka ma tye i Scandinavian. Atye chairman pa lutino Acholi weng ma gitye i Denmark ki dok bene atye macalo coordinator pa lutino Acholi weng ma gitye i Scandinavian. Scandinavian no tye iye Denmark, Sweden, Norway, Finland ki Iceland. So mono nga ma an abedo apwoyowu. Nyiono pa awaco, an nyinga David Wilfred Oboya, pwoyo. Ki mar madit amorowu, an lapwony Opira Oto, anywali me Padibe, kaka me Panyi Kwac, ma tye i Lamwo. Ah, wek dong eri kong obedi. An abedo kabedo aryo. Polle abedo i Stockholm, Sweden, ka ma min boi ki lutinona pud gitye gibedo iye. Gin ma nonokke ni abedo pa dibe pien mamana pud kwo. Pire tek ni bene abed i ngete. Min gal bedo i Stockholm. Mukene dong pe amedo, apwoyo. Ber tutwal. An ka acako kong ki pwoyo ladit CJ ken ominne Dr. Olara Tunu mi kati ki tam ni Acholi oa malo ki roc paco gang pe to i komwa ka komwa tye. An ma lalokke nyinga Nyeko Hillary ento pol kare kilwonga ni Doctor Doctor kit kiwaco kwede yone dwong ata. Gwok bene koni ma adokke kanyi abinongo nying mukene en yo ni eni. Ci an adyere en ni okonya ba wek an akony wa ba kikwanyo tyen Acholi kong weng ki i can ka lok me roco paco obicung matek ci wa ayo malo dok an lok man nane awinyo ni Acholi tye ka lok kene ma komgi lwer lwer yes komwa lwer lwer because pe ocomo cong i cingwa ni waa malo in iromo timo ngo calo in latin Acholi tye kwene wek wan wakati ki ngo ma tye i cwinywa wek walwenyo me gwoko gangwa anga ma gengo wa ngo roco gangwa aye meno penye eno keken an apwoyo mwaka pe dek abic pe abino i Uganda ba lokke en aye okela gang apwoyo twatwal. Apwoyo matek. An nyinga Sunday ni Okello. Atye i lobo ma kilwongo ni United States of America. Abedo i city ma kilwongo ni Indianapolis. Ki kunnu bene an atye karan pa dul mucakke manyen pa Acholi ma kilwongo ni Northern Uganda Acholi in North American Association ma gin lwongo boro abora ni Nuwana. Man tyen me aryona me bino i yub man me roco paco ci an apwoyo. An nyinga Jane pa Okello, anywali mi pa Ibwore i Dore i Pader District. Abedo i UK, kabedo ma kilwongo ni Kent. An tyen me acakki me bino i kacokke man. Apwoyo tic pa dano weng tutwalle pi bot luditowa aryo CJ ki Olara Tunu. Apwoyo matek, alego dano weng gum maber. Apwoyo. Lutuwa, pwoc keken. Dano dong oloko lok mapol guboro kita watye kwede kany i kacokke ni eni me miyo ni ada Acholi gua malo ki i peko ma nongo dong wadonyo iye. Bur moni ma wan okwinyo bene wan okene wan okwinyo ki komwa. Ci dong apwoyo ambassador Olara Otuno gin ki langol kop madit dong ma loyo i Uganda kulu ladit Owiny Dolo. Apwoyo mada me bino ki idea ni eni. oweko watye amedde anyim. An meeting eni dong me aryone. I mwaka mukati abino calo part of delegation ma a ki Entebbe pien ganga mukene tye Entebbe. Ento ada ni mono tyena tye aryo, acel tye i Uganda, acel pud tye i UK. Most of my working life abedo i UK, ma an abedo daktar ma atiyo i gynecology, lacen abedo gine general practitioner. Ci dong atye in retirement, ci lok ma paco dong pire tek mukato kare. Oweko ka can abedo dwe abic, me dwe me abiro no lawal kaw dong me koyo dong ocakkeo. Winyo tuk dong gidugi south, an bene alubo kor winyo. Ki dong anyim waneno ni mono wa empowering litino Acholi, kwan kita wan okwano kede ki ladit Olara Otunu, wacako pere pere, onongo kare ca pere pere pe primary school pece ma dong otoko lakite moni-ni. Wacito kede Gulu High School, jo mukene ocito Buddo and so on. Ci an akwano Nabumali High School, ki kenyo acito Makerere atyeko medicine na, ci ticca pe obedo tek tutwal i Uganda, alak i wi lobo tutwal. Ento reassurance ma amiyo ni dong tyena ma aketo kanyi dong obibedo kany. Wanene ka tek ma dong tye wakonyo pacowa. Angi ni omegina ma tye UK particularly gitye ka miyo attention pien ka litino London ma gibedo Acholi ma bedo around London once a year Bobby Welfare Association ma an atye head yubo Health Promotion Day ma neno dano ducu ma gibino for free and then wamiyo medical advice. Ka acako lok kare kene pe gik ba, ci wek acwal telefon gine bot bot ladit gine wod Oceng en. Oh, an Dr. Achelam Odong. Bome mukwon. Be an apwoyo tutwal me nongo kare me tito an anga. An nyinga Kilama Oceng wod pa Kalabole Lukung. Atye i London. Atye vice chair me Roco Paco ki dok atye chair me Dero Kwan. Angeyo ni omegina ki lumegina ma tye i London gutimo tek i ceng ca ada lok me dero kwan wan amiyo micwa bot ambassador Olara Otunnu ki Kampala. Angeyo ni omegina ki lumegina bene gumiyo lim me yub eni. Watute wabimede ki tekwa me neno ni lok me kwan omede labongo kit akalakala mo. An apwoyo wun tutwal. Anya Beatrice Achulo Onen, daughter pa Engineer Perez Onen, granddaughter pa Maria Lapura Canon, Mayor Micham, and Inspector General Erinayo Oryema. An abedo i Stockholm, Sweden. An jo pa Tuda and watye ka kelo watye ka kelo tic ki deyo gang. Wageni ni you're going to support us. Wapwoyo pi jami ma wun otimo. Wageni ni oikonyowa bene wek wadug maber gang. Wapwoyo. Rubanga ber, kare ducu an kilwongo nyinga ni Emily Hataro Lakarebe. An aa ki Gene, aa ki Denmark. Abedo i Copenhagen, Denmark, dok bene atiyo kunu bot gamente at the department me Gene me City Hall. Dok bene atye won kom ma loyo Africa okulu i Denmark pa Lukatoli. Me choko Lakatoli weng pe gulwinyo i kin gine i kin Europe nyo kwene gubin kacelo. Dok bene watye ka keto roco paco kunu ma watye ki jo mukene ma wanyuto igi cultural activities. Dok be ka watye ka lega, walego ki bul ma oywako bene munio weng gujoining wan. Ki dong wan wapwoyo dong lwongowa kany, dok bene wapwoyo ni wan watye kany pi jo aryo. Ya, dok bene what we have in front of us is a project. This project me roco paco myero wan wati maber. An apwoyo tutwal, dok apwoyo bene me nongo kare me cung i nyimwu. Rubanga ogwokwu. Ber, an apwoyo wun noko weng, acwalo mota bot co-chairs ki jo weng ma gubino i rwom mapat pat. An nyinga Sunday Okello Angoma, an latin cwa pa gwok aa ka Nyalweny nam lucoc me bylaw pa Acholi ma an abedo tye iye cwinya yom ni amiyo bene tamma acoyo coc eno-ni. Tic mukene tye ma bene kimina me guro dwon lak i kare ma kibedo ka wire i kin piny. Karatac eno-ni bene tye koni kibinyuto gwok nyo diki nyo nino mukene. Tye Acholi Strategic Development Plan bene tye ma wabedo ka neno iye. Jami mapol tye bene kunu. An apwoyo matek, wabimedde ki cwiny acel ka pe in ci anga. An atye i kin jo ego-ni. Apwoyo. An wiya wilo ka waco ka ma an kinywala iye. Kinywala laceko cot ka ma oduya dwong iye adada. Aya dok bene gang ka ma wadongo iye pa neya en aye kilwongo ni Cwero Kalali. Apwoyo. Wek atem lok leb Acholi. Apwoyo wun ducu. Nyinga Luka Ocheng Junior. An wod Kilama Ocheng and lakwar Luka Ocheng. Wod pa Lukung pa Kalabule. I am the son of Yes. He is the son of Ocheng and he comes from Lukung. En bene owaco ni en itye wod pa Ocheng ma giga ki Lukung ma cwinye bene yom me bedo i kinwu kaka enene ni. Te lebe mere roce, ento owinyo bene tye ka keto leb Acholi mogo manonok iye. Apwoyo, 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 apwoyo wun, apwoyo. Apwoyo wun ducu dok amoro dano weng ma tye kany cen. An nyinga Grace Akello Ojera, anya pa Rwot Ojera, the late. Nyinga ma pol dano ngeyo is Princess Grace. An abedo i London. Dok atum. An anyira pa ger. Apwoyo wun weng. Oye amot the Chief Judge, Chief Justice Owiny-Dollo Chigamoi, weka for Ambassador Olara Otunu, Minister ma tye, mot lutela dini ki dano weng i Atim Paklaki, an nya pa the late Ladwa Paklaki me kalo doko taya. Gangwa tye omoro, an lakwar kora moi. Apwoyo wun. Atiyo bot jo me UNFPA. Thank you. Apwoyo ludito weng, apwoyo ladit Chief Justice kacel ki Ambassador Otunu ki jo mukene weng ma tye kany. An nyinga kilwongo ni Harriet Akulu. Abedo nyaka nok rac Daniel Odongo ma kombeddi tye ladit me UNEB. Wan waa kumoro. Dong en ladit moni na aneno oloko pi lok ka loc aconya pa British. Kipoko wao ci kombeddi ka an abino i Acholi kany ki wai wan langi neno lani man omito ngo kan ene. Ka dok wadok i Lango ki wai wu Ocholi Ocholi omito ngo kan ene. Ci dong a tye en i kine ni eno ni wa a kumoro i wang lobo. Ma anyira dye lamit pi meno an anongo ni atye ki twero weng me bedo kany. Dong iya yom tutwal ni an atye kany tin tyenna me acel me bino i yub eni-ni. Omegina um, Francis gimara gin Okello David gibedo ka ywano cinga pien pi pol lakara tic obedo ka tera woko for the last 6 years bedo ka tic i UN headquarters New York. About 3 months ago kikwanya kidwoga Addis Ababa ka eneni-ni. An atiyo bene bot UNICEF calo Joan ati dul me protection of children. Wan opwoyo tutwal. An apwoyo matek lutua. Amiro apwo Chief Justice man obedo mar wora eno. Amiro apwo ladit Olara Otuno. Tutwalle me keto gen i koma me gona cim wek abed la member me select committee me dero kwan. Apwoyo tutwal. An nyinga Alobo Susan Tolit. An anyira gum. Aa ka Agago. Wan jo ma wacamo kalara warubo ki nyige ni. Aneno. An kono an nya pa the late Lapwony Okido Tono. Jo ma gukwano eiti ngo ni gingea a gegere wan obwoyagi nene onyute gangwa tye ka kanyo. I group me Acholi Community of Expatriate an atye macalo lakan lim wan be watye dolo dog megwa koni be waonyo pot cwawa me medo kero pa roco paco. Lok mo ma aloko mapol peke kono do tam ma mita mi en aye ni ka wamito ni roco paco owot maber wayub tela me i ot pien lutino ma ngaki gicako ngak wa ki i ot wayub tela me doggola wayub tela me dog gang ka dong wabino kede kaka ka dong wamete i tela madit watamo ni gini eni romo time wacako do butine bene amira apwo lumemba weng me dero kwan tutwal en select committee ma watiyo kedgi pole dong ki wi yamo ati tic i South Sudan calo consultant Hafsi Foundation apwoyo. Wan wapwoyo tutwal. Mito dong kong dong team ma megwa macalo diaspora ex wa calo diaspora engagement team amito gin gu gunyute. First of all, ena. Apwoyo tutwal ba an alok eni ca mukene abedo wa lakin gang. I ca me nyute pe abiloko lok mapol an nya Odong Hanon Michael an wod bwobo pa wod leng gang watye anaka gang watye anaka apwoyo tutwal. An apwoyo amito miyowu pwoc dano weng dong lu diaspora do twero dok cen. An amito miyo pwoc botwu neno kite wagur kede lutini ni we ticce pe obedo yot bene pud watye ki work in progress wakwabogi ki i lobo mapatpat gin bene gitye ka miyo jami weng kombeddi dong gin wacito iye eni wamito miyo reportwa ma wakati kede in the one year mu wabedo ka tic. Mukwongo wabe no UK ma Dr. Chilam be bino ka miyo presentation pa UK i gina gin guyubo pi one around mental health ma gutimo desk assessment ki dong gitimo dong projections in terms of gin ango ma dong gimito gitim implementation. Ka dong gikanyo wano ACA neno group of expatriates twa ma giworo awora ni gin gibibi miyowa investment vehicle ma megi ki jami ma gin gutimo mapapat. Ki dong wano dong Canadian Exchange Program ma be jolo ladit Ojok Aci ki lutino ma dong wan wabedo ka engaging gin ma komedi gin gitye kombedi i stol ca ma lutino mu a from Gulu right across to Kitgum ma wan aye wa organizing walwongogi ya ni Navy Seals. Ka waweyo a malo ci gi a malo. Myero gin gubino ti tic moni ma myero giti ni. Ka dong ladit Odong be timo diaspora engagement strategy ka dong later the last one ene wabino lu Scandinavia gubin gumi presentation ma megi mano taking very small time piano ane wachamo chiene chawa tua maduong tutwal ci otimi wakija ka ono kino kene lepe be chore chore watika loko leba chwili work in progress dok bene watika kwano kwan mi niang leba chwili maber amiro miyo pwoc bot lu Sudanese ma aa ki i Sudan wapwoyo ba wapwoyo bino megiwa ki wogiwa wan acel lok twa moni lok tu moni mo waco ya ni pe myero wabed gunya ni wan dong wadeg bedo gunya wun wadeg bedo gunya wan apwoyo tutwal dong wadwoko microphone wek dong wacake Dr. Chilam ke UK amiro ibin wek imiwa presentation ma megu from the UK wek dong dano nen mental health assessment Dr. Chilam Dr. Chilam ka pe itye ready wek atugi lwongo walwongo dong ACA which is Acholi Community of Experts amiro bino mi presentation too. Hello? Acholi Community of Experts. Experts, can you please come and give your presentation? Acholi ma gitye ki diro ma lamal atika upoto ko kany cut cut didibo tye botwu Acholi ma gitye ki diro ma lamal atika aneno mege aryo okato ko ingegi bene twon co tye ka bino magi jo ma gitye ki diro matut Acholi Community of Experts. Opwoyo tutwal bino mak microphone wek omi presentation too. Thank you very much. Apwoyo wun oweng, apwoyo dwokowa cen. An abiloko macek. Nana awaca wa i wan lutino Acholi ma watiyo woko i rwom mapat pat, i dul mapat pat, kabedo mapat pat. Waribbe kacelo i mwaka okati. Ci watamo ni wadwog cen, warom bedo ki tam maber, ento ka tam eno ni pi wakelo gang, nyo pi wakelo me dongo paco, ci pe bikonyowa. Pe bikonyowa ka diki maca bene watyeko tici, wadwogo gang, no gang bene pe wayubo. Ci wacako kong group mo madit ma gilwongo ni Expert Connect. Watye mia ki wiye. Ento i kom group eno ni, dak wanwako tamwa wa ka jo ma mito wajog, waket cingwa kacelo, wajog lim, wami tam, joni eno ni wacak membership. Ci mwaka okato ni wacako group ca watye wan 43. Group eno ni dong wanywako tam dong kore ki kore lawota Joyce dong bitito ne. Na wa watye ki won kom, an atye vice, watye ki treasurer, watye ki secretary, ki dong jami mukene Joyce bitye. Adwoko bot Joyce, apwoyo. An apwoyo, apwoyo Joan. An atye vice me investment committee me pa lutino Acholi ma gitiyo woko i lobo mapat pat, i rwom mapat pat, ki bene organization mapat pat ma gumoko tamgi me bedo i kacokke eni nyo i gure acel me yabo committee eni. So, kicikawa tye ni gin adek ni me medo nyayo lonyo i lobo Acholi inyo i yo ma dwoko pwoc bot lwak ma tye i ngetwa dok bene gwoko jami ki kabedo ma orumwa. Me aryo tye ni me keto cente ma nyayo lonyo i te dero ki dong ma adek me gwoko cente me konyowa i nge weko tic no dong wadwogo gang. Idea wa nyo neno wa tye ni me keto cene in investment trust. Meno dong wacako watye ki constitution ma dong bene tye registered, watye be ki account ma tye registered. I account wa eno ni warayo lim i kinwa ma dong tye milion 100 ki wiye. Ento waketo cene enoni in a unit trust wek owot inya ka nongo pud dong watamo gin ango ma myero watim. Me aryo, watamo ni myero wanong ngom me gedo odi macalo supermarket nyo odi me bedo kadi me timo biacara nyo me kabedo i Acholi kany. Ki dong ma rwatte ma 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 lubo kor enoni bene watamo ni ngom enoni ma wanongo ni bene mukene obedi wek okonywa ki lok me pur ki gwoko lee ki gweni i rwom ma malo kun nongo bedo ki rwom ma malo ma nongo bene konyo jo mogo ma nongo tye i ngetwa calo lupur ma nongo tye i ngetwa wek bene gin onen kite kigwoko kwede rwom ki kite kigwoko kwede lee ki pur kwede pur nyo gweni i rwom ma malo ki dok bene me timo market research nyo me medo cuk pi jami mogo ma nongo lupur tye ka purone nyo wan bene wapuro-ni. Ki dong me angwen tye me lok me credit and loan meno ni miyo cene adena. Man wabiyabo oko pe botwa keken ento bot jo mogo ma bene mito deno cene eni ma nongo interest rate wabinyamone o wadwoko lapiny wek okonywa me me roco paco. Ki dong plan wa tye ni ngo? Ngo ma wan wamito timone i anyim cakke 2025? 2024 cene ma warayo-ni dong awaco ni dong waketo in investment trust. Dong i mwaka eni ma dong wacako dong i cabit abino-ni wamiti waco lutic wek gukonywa pien lok me ngom tye ki lok me investment. Wamiti en jo leno ma wacoyo-ni okonywa ki ngiyo piny ki following up jami mogo ma nongo tye ka time wek nongo wabed ki ngecce wakubbe kwede wek gin ma watye kwede coci nyo tam ma eni otime kita wamito kwede-ni. Me aryo wamiti bene waten kor cente me dero kwan pien cente mo warai-ni gwok pe rom me culo lutino wa weng ma tye i kin piny. So wan watye ki tam ni ka dong selection committee ni dong gutyeko weng lutino mogo bidong ma nongo cene bingayogi-o. So wamito wabed bene ki cene eni wek okony tyelo kor dyero kwan wek lutino Acholi owot imedde ki kwan i kabedo mapatpat i rwom mapatpat. Me adek bene watye ni mono gin ma wamito timone me rweyo Acholi mogo lutino Acholi mogo ma pud gitye i kin piny. Lawota John owaco ni ma wacako eni wabedo wan 74 ento jo ma tye active members gitye 43 keken ento lutino Acholi ma tiyo woko pud gidwong wamito wamedde ki rweyogi goyo duru botgi wek gin gu joining wan wek wabed karacelo naka nen kiloko maber ni ribbe aye teko pe gubed dong ki lworo ni ka gutimo investment gang nyo ka gucwalo cene gang cenegi obuket ata. So en mere dong wiye eno mukene dong wabinyamone diki calo i lok me penyo kaka mogo ma gitye ki ngom mogo ma ticce peke nyo pud gitye tamo atama me tiyone nyo ngom mogo ma tye ki kukukuku i kin piny wan macalo Acholi ma gitye expert woko waye ni wagwok ngom meno wawot tic kwede ma nongo waribo cingwa kedgi wacoyo agreement maber wawot tic kwede me gwoko ngom enoni. So an apwoyo me kaka Acholi community expert ma gitiyo woko ber. Apwoyo matek oweka lwong dul me UK Dr. Acelam ka itwero bino itongo oyotoyoto mi report keken plan wabitic iye diki apwoyo. Apwoyo doki tyen me aryo. Wutima kica ba pien translation ma lok ma myero alokki pe otimme. Ci wutima kica abiloko ki leb munu. Ngat ma tye supporting an eni en aye Jane Okello. En tye psychiatric nurse tiyo i UK. An an dong atite ni nen con an aye Jane Okello atiyo i lok mi gwoko leng gwoko lengo ki gwoko two apwoyo. Yeah, actually it's better than mine. Now, what I'm presenting is really community mental health concept 2024. It's just a concept, it is not a solution. Yeah, it's not a plan ma dong iromo keto piny macalo kite waci low hanging fruits. This is not it. This is a concept that will help develop the mental health service in the Laditi tye ka community. waco ni gin ma en biloko iye ni meno obedo nenu kit ma myero giti kwede kom two ma yelo wi dano, two ma Yot yelo kom me wi wic. dano. Apwoyo. Yot kom me wic. Yeah. We are all aware that the northern region of Uganda, especially the Acholi sub-region, has suffered from long, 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 prolonged war. And the result of it is that actually decline in mental health. And we feel that this is not being addressed properly because, for instance, we don't have even a single psychiatrist that covers the whole of northern Uganda. And yet this is something very important. Without a psychiatrist, you're not going to get a psychiatric nurses and the support group that are necessary. The support groups are the people who are actually the firefighters in a psychiatry, and they are not there because at the top there is nobody. Now, the Ladit owaco ni community lweny ma obedo i lobo wa eni ni okelo ajiji me wic madit tutwal i kom dano ma mekwa. Ento ka in icito i pol gangi ot yat, pe ibinongo dano ma tiyo i lok kom wic ki jo ma konyo en. Oweko gin gineno ni macalo dul me UK man aye jami ma myero gicak tic iye. Apwoyo. The community mental health concept presented here builds on preliminary work undertaken by a group of Ugandan professionals abroad with the aim of transferring this psychiatric service to the Acholi sub-region. Gin ludiro ma gitiyo i lok kom wic, gin gibedo piny gineno ni mitte ni myero gin dong gicak yubo yo me cako kobo ngec en me tic i kom wic-ci i lobo Acholi. First of all, the purpose is to look at the community mental health service, particularly for the population in the Acholi region, and concentrate on preventive work to provide it for health center 3 and 4. Ticgi mukwongo bibedo me neno kit me jingo rwom me peko me wic, two ma diyo wi dano i te dero. Man gimito cako neno kit yo ma gigengo kwede wek pe onya omedde. It's about raising awareness and understanding of the contributions that interventions aimed at the public, at school and at village level can be made promoting mental well-being. This includes means by which the impact of the interventions can be measured. Gin bi tic bene i gangi kwani ki i te dero ma gitiyo ki sub-county onyo community mapat pat me neno kit ma ngec eni ni giromo poko wek orom wi dano i yo me gengo two wic. The aim of the program, first of all, to find out, assess the impact of mental health in families, and also to look at the services that are available in health centers 3 and 4. But as I mentioned earlier, without a psychiatrist at the top, there is going to be a very difficult task to go through. But we are not daunted. We are going to go ahead and forge and find out what problem are in the community. I kin ticgi bibedo me ngino kit ma peko me two wic do odiyo ki gangi mukene. Man eni gin miti gitim kun gikupe ki ludiro ma obibedo i sub-county, ento gimito be gineni dog ot, ento man pe gibiweko community woko. Now the team that actually put up this framework, I will read their names very, very quickly. Jane Okello, standing here with me, public health nurse. Mego Jane Okello, bedo kin lucoc eni. Anton Latinga Windolo, psychiatric nurse. Anton Latinga Windolo, ma obedo dano ma neno lok kom wic. Professor Kennedy Amone Paul Olak, professor of psychology, South Africa. Man ladiro ma neno kita dano tamo kwede. Yeah, Dr. Reverend Banya, chaplain, King's College, London. Dr. Chai Caesar, retired doctor in Basildon. In fact, he was the author of this report, which I'm reading. Dr. Magiluoni Achaya, ene ochoyo report en matin giti akwano neni. And lastly, I took part in some of the discussions. Ki dong me agikki ne, en ebedi kin lok ma gibedo anywako ne. Now, the London group have one difficulty, which is how do you translate the kind of thing I've been reading into Luo so that when we come down the ground, it's easy for people who are going to work in the forefront of seeing patients as they come in, in the first time. Owaco ni gin dong gibedo ka neno kit yo ango ma gin romo gonyo kwede lok en ma gicoyo ni weng wek dong giloko dok i kom tic ma gitiyo kwede te dero kany. Lastly, the project is really to get psychiatric treatment and help at the grassroots. Gimito neno kit yo ango ma dong kombeddi myero gin cak kwede meno dul me aryone ba me cango two eno ma yelo wi dano ni i te dero. Yeah, so what's going to happen in the next year, we hope to get enough funding so that we first train people who will come from the UK, from our midst, which is the Acholi community, to come and teach our people down here. They come as trainers. Gin dong gitye ka yubo lupwonye ma gin obibino ka pwonyo pwony ma mako lok kom two wic wek gin obin dong gicak poko ngec i kin gang. Now, Acholi sub-region will probably, further. Yeah. Okay, think the plan, I'm going to have it written and probably, divide, distribute it among people because I've been told I've run out of time. Pien tin watye ka miyo report keken plan bibedo pi nino mukene. Atamo an apwoyo tutwal, Apwoyo apwoyo Dr. Achelam ki dul mua i UK. Amito ni alwong omera Council Aci ma loyo lok kom Canadian Exchange onyo Overseas Opportunity wek en obino tonga atonga gin ki laminne ma tye coordinator pi yub man me Overseas Opportunity. Lutua ka owinyo pi lutino ma nongo tye amito cito ka temo diro ticgi woko. Omera ni eni council ma tiyo i Canada ene obedo ka loyo yub-pi ci obedo ka teno kwot gin ki laminne ma gilwongo ni Joan Anyadwe Kabajungu. Apwoyo. Apwoyo tutwal ludite ma megwa ducu i rwom mapapat. Apwoyo wele mua ki ka maboco. Wun ducu muworo bor piny obino kany owaco wun obin waten kwot pi gin ma pire tek. Bota ba loko pi dakika 5 keken. Amiwu report ma lubbe ki ngo ma wan obedo ka timone i mwaka mukato ca-ni. Wan oguro wi bulu ma romo miya angwen. Waca opoko ngec botgi yo mapatpat ma ngat acel acel romo lubone me cero ka nongo tic, ka medo ngec ma kwan-ni, nongo dak ka cero ka bedo woko. Wamito ni bed woko, nongo wot woko, nongo tic woko, pe obed gin mung. Be dok pe obed ni ni a di kale eni kene aye ni lutino giromo cito woko. Wayaro ngec eni ka maleng i program man. En owoko ber pi lutini ma kwiri. Ka pe kwiri, wii be cito bulal kit ma lagona mo ma kilwongo ni late waco ogwang kilip ogoyo kede ni wii olal woko ni. Ka i doggola ma megi tye ki latin ma kwiri, ma lakirikiri, ma maro pwonye, ci tim ber peny tamme icwal latinni wek wan wapwonye. En wakony en bene wek wanen yo ango ma waromo konyo latinni kumeno wek gucit woko. Gin macel, gin me aryo ma wan otimo en lutini weng ma gubino botwa ma mito cito woko, wan okelogi kung bot roco paco wek gucak nyuto dyere ma meggi ki gang ka e. Wek wan eni bene wanong kare me titigi gin pingo wan omiti lutini ocit woko. Cito woko gin maber ba, pe pi lim keken ni lim gibwom. Ento ma dong loyo En aye pwonye ki yap ki wang muyabbe. Lutua labongo yabo wang dongo lobo nyo roco paco tek. Pien ka bwangi pe oyabbe, ibedo icol piny. Labole maber loyo en aye ni ka wun wuneno mot i kin paci, i gangi ma lutinine ocito woko, papatte manok tye, deyo mo tye ma ryenyo dyekal. En en aye wan watye ka mitone i lobo Acholi ducu labongo ngono kona mo keken. Ka mac tye ka ryeny pa lenga, mac eno bene oryenyo omiyo anyima, mac eno oryenyo alel i lukung, ka but Acholi ducu mac eno oryeny kunnu. An lok ama pol peke, detail pa program eni tye i coc, ma ka ngat amito wan romo, romo, en romo bino i opic ma megwa roco paco ki wamiyo ire wiye wiye. Pi cawa marac, oye ni an agik kakany, an apwoyo matek. Apwoyo lutua, an dok adwogo i bar, atyeko dog tic. Tic man ma amito tyeko doge ni en obibedo presenting tic ma wan otimo macalo wan Acholi Diaspora Engagement Team. I nge meno wabimino dakika manok me presentation me agikki ma dong obilwodo dog lok ma mekwa pi nino matin i kom report bot omegiwa ki lumegiwa ma a ki i Scandinavia. Tye kit man, i dwe me 12 mwaka okati ma wan obino i pong dwongo, onongo pud pe ya waneno ka ka ma wabiketo iye tyenwa. Ci wan odok wabedo ki nywako tam ki lwod pien ludito macalo Ambassador Olara Otunu gin ki ominne langol kop madit Cigamoi gin ominiwa ene ni wun wukati ki strategy maber ma obiribo kin Acholi me itim ki mapaco. Dok wukat ki strategy ma romo weko roco paco bicako neno tara ma tye alyel i Acholi. Dong tic eni pe obedo yot, wan obedo piny wan ki Mego Margaret ki lutino Acholi mukene ma tye i tim. Wanongo ni mukwongo ka wan tye ma kinwa okare o onyo wapokke ci nongo kero peke. Strategy wa mukwongo obedo ene ni me ripo dog dano. Tin man aloko eni ni watye ki lutino Acholi ma romo 43 ma gin otuk ki dege me bino i lok en ma paco ni. Gin eni ni weng gicung pi lobe mapat pat ka ma gin tiyo iye, ma kunu ticgi tye me ripo dog Acholi weng wek gilok ki lok acel i kom dongo paco. Lok me namba aryo ma wan otiyo iye meno priority number 2 ene wanongo ni ka cingi nono bene gin mo pe timme. Omyero wanong olo to lim mogo manok nok wek giketi ki ca gicak tiyo ki jami ma loko gang. In iwinyo na ane ACE ocakke, ocakke macalo grup matidi pi jo moni manok ma gin tiyo atiya woko ento gidugo paco. Kombeddi dong gin ojolo diaspora weng gitye ka cone ma gin tye ka ribo cene kacel. Wuwinyo dong gitye ki milion 100 i kare me dwe angwen keken. Watye ki gen ni man obibedo gin maber ka dano oribo cinggi iye. Pe obigik kenyo pien resource mobilization mito bene ni wun jo ma paco ni wuten kwot kwedwa. Ka an latin Acholi ma tye atye i tim, amito ni akel lim me konyo paco, dok omito ni awil ngom awila, kun kany ngom wun wutye alanyone alanya me wilo boda boda, ci eni bedo nining? Wan bene lutino Acholi, ngom eni wek wati kwede, waketo cingwa piny, pe waringo kwede ka mo. Ka karene oromo ma wamito ni giweki, ci giweko gin pa Kaceli dok bote, ko? Lok me namba adek ma priority ma pire tek tutwal, ka wuneno wan oa ki woko ka ca-ni, pe wutam ni weng obedo oree ki yomcwiny. Ka wan pe wamako lok me kwan ki pwonye, developing capacity ma megwa, ci jo okene wadugu gang obiloyogi-o. Pien jo mubedo gangi gibinongo rwomgi dok odongo be loyo cani. Wan otye atic ni capacity ma megwa omyero warib cingwa wadong. Priority wa me namba angwen wun wuneno omera council aci dong oloko iye. Wan wacito woko pe dong ogik i komwa. Lutuwa, kare ma giyubo pong dwongo cani, meno iye the first group pa expatriates me Acholi ma gicito ka lweny i Myanmar. Lulweny me World War ma gicito gin ogedo pong dwongo-ni gin aye expatriates mukwongo. Oweko tin wamito ni wamed dog lok i eno-ni. Ka tye latin mo ma otyeko kwan i kinwu kenyo tye professional, ocwal ocit ka dyere i opic me roco paco wek oti tic ma dongo gang. I nge meno romo cito woko. Amito dong alok lok me agikki eni-ni lok malit. Wan jo okene ocito woko pi lok mukene mapat ma keni keni. Jo okene tye ka tic, jo okene woto ki jami mukene mapat ma cwalogi woko. Watye ki litino ma ginywalogi anywala woko. Watye ki litino Acholi ma ka gidugo gang myero gin onong visa. Tye ni dok nongo pud Acholi. I kin tic eno-ni, kadi wa i te dero kany bene watye ki peko ni lutini eni-ni mukene pe gitye ka nenogi. Giwa in wur ceng dong ocito oko, pe dong idug kany. I kin paco kany bene watye ki jo ma dong gitye ka ryemo keyo. In dong pe ibin kany, in latin pa nyako. Ludito Acholi, lutino Acholi, ludito dini wukonywa. Ludito kaka wun myero wucung matek, pien lokwa eni-ni nen calo myero gimat iye oput. Pien ka gibedo ka lok ki lum i dog, pe wabicito ka mo. Bot miri madit bene wan watye ki koko. Latin Acholi kadi bed ni odong kong bal obedo tye, kica be gitimo ko. Ci wa litino weng myero pe giminigi warga pien wegigi obedo lubal? Atamo meno aye tic mogo ma wan obitiyo iye. An amito ni pe anyat dong ma okato kare. Loka eno keken, amito aleg dul me Scandinavia wek obin otong ripot ma mekwu plan gibitimone diki. Otima kica, amito anyut laminwa en ma en pe obedo nane i kinwa ma wanyute pien onongo tye ka yelle i lok kom dero kwan. En aye nyinge Joan Kabajungu Anyadwe. En tye bank manager me Bank of America, bedo i California. Pi peko me cawa dong, an amiti en omotwu amota keken. Amorowu weng, apwoyo bedo kany, arubo leb manok ci wutimma kica. I just want to thank everybody for all the work you're doing, and I hope that we will continue together. Atye ka atye ka pwonyo leb aweko obed mamit pien ambassador wa myero watic iye, so I will continue to work on that. Thank you. Dong amiyo bila me lok eni bot omera mwaka. Ber lukaka pi cawa manok abikwanyo wiye wiye madongo gin ma lutino Acholi ma gitye i Scandinavian kit ma nane awaco kwede Denmark, Sweden, Norway ki Finland gin gubitimo me konyo lok me roco paco. Ento kadi bed kumeno abiwaco manok an pe awoto kena awoto ki lamera Emily ma en tye advisor ki obwoya Wilfred ma en tye karanwa madit. Lok madit ma wan lutino me Scandinavian wabitimo ma lubbe ki lok me roco paco tye no jami adek ento pi cawa manok Abiwaco pi acel nyo aryo. Gin mukwongo en aye ni me loko adam pa dano wek kinen kit me tic ki ngom i yo maber. Dong wan lutino me Scandinavian wabiloko ni gin ma wan wabitimo pi tic man ma dong wacako timone en aye lok me pito yen. Ma lok me pito yen wabitic kacel ki omera CD Langoya gin ki onen Pop. Ci gin ma wan wabitimo obibedo i te roco paco i gin ma kilwongo ni Geno Green Earth Northern Uganda wek gangwa odok ma green kit ma yam nongo tye kwede. Mono gin me acel ma wan wabitimone. Ci yen ka kipito, wabipito coffee tere, wabipito labolo, ci cene ma bino ki iye weng konyo lutino ma gitye i te gang ma nongo pe gitye ki twero nyo ki kero me culo kwan ki jami mukene mapol ata. Mono gin mukwongo. Ci ka wan wabino botwu ni kaka moni ominiwa ngom moni ma nongo waromo pito yen iye, yen-ni wan wapito ci waweko botwu, wapito kacel kedwu, pe ni wan wapito, wapuro poto, wakelo kodi, wun aye wupito, wun aye wugero tenge wek mac pe owang. Mono me acel. Kiwacca dong ni cawa tye ka cito, tye jami aryo ma abiwaco ma pud peya acito. Me acel, alego danowa ma tye kany, lobowa twero bedo ber pien wan ma watye woko watye ki olo gupu mo manok. Ka wacwalo cente gang me yubo ot, me wilo ngom, owek otim gin ma wacwalo pire. Ento ka ocamo, ocito kwede ka mero, ci gangwa pe obidongo, pien wacwalo cente i kare madwong, inongo ni omero, lamero, nyo nga, en aye camo cente-ni enoni. Onongo kod dong odi dong opongo gang acolio, ci mukene abiwaco wiye wiye. Mukene walego ni executive pa roco paco otim ber ma wan pud lutino me diaspora peya wadoki, obed kedwa wek wanyamu kore ki kore ngo ma watimo. Ki lok me roco dero kwan, wan macalo Scandinavian waketo iye milion 5. Bedo ma kaka en ma wan kobedo wabedo iye ni waketo iye bene milion 5. Ento ticwa madit obicakke i mwaka manyen. Owinyo na ni CJ oloko lok me Denmark. Jami mo obedo atime kare ma dano tye i kam, lok me culo dyang pa dano, cenene polle oweng obedo ka a ki i Scandinavian. Ci otimwa ber, oribbe kedwa, pien wan watye ki kero moni, cente moni ma tye botwa ni wek okonywu. Pi cawa manok, abigiko kakany wek lamera Emily omotwu ki omed wiye manok. Apwoyo wun weng. Rubanga ber, Rubanga ber, kare ducu an abiloko lok kom dero kwan. Wiwu bipo lakare be obedo ka refunding, obedo ka sponsoring senior 4 to 6, from senior 1 to 6. Again, the former mayor, George Labeja Bene, is a witness. Dero kwan, it's very important. Dok bene jo ma gukwano eno, gucito kede wa i lobo mukene, dok gubino be gitye ka contributing in Kampala me dongo lobo. Dero kwan en ma kiketo bot ludirwa ma gukelo, Your Excellency Ambassador Olara Tunu, dok bene CJ, gukelo jami me ripo wan weng under alego ni unity. Aya dok bene ka kiripe ki wek ka ma kiripe iye, en aye Rubanga be tye iye dok be wote. Dok bene me aryo, this is a mission call. It's a mission. We should accomplish this mission. Ci dong dero kwan ma wan atye ka medo iye, en aye ni wan watye ki account. Ludiro wiwa calo Margaret Atim ki gene ki Michael gucwaliwa jami weng, ento ca okene bank, bank mukene lunywar mada, in iketo cene ci dok dwoko dok wa i America ni kiloko ki dola ka dok edugu ka icwalo madwong nongo dong odong matidi mo. That is not good. Ci dong some of us watamo ni ka watye ki wadi ma gitye piny kany, wamiyo cene eno ni i botgi ki account ma dong tye locally kany gicito gi depositing mo gino Scandinavian gitye ka timone. Dok bene watye watye ka united. Dok bene watye ki plan me next year. Pe only Denmark, Sweden, Norway, Finland. Wamedo wamito bed Nordic. Ma nongo waketo iye Iceland. Pien Acholi tye kabedo weng. Acholi tye i wi lobo weng. And we are clever. Ci an apwoyowu manokke ni dong atyeko ni wabedo ki mar ki ribbe ki tic kacelo. This is teamwork. Let's accomplish this project. Thank you. Wapwoyo matek, wapwoyo lutinowa ma tye i tim ki dano ducu. Uh, amito ni adwok bila pa muno ni bot jo eni, ento wek awacwu gin acel ma lutino Acholi otimo. Man eni ni amito pe aa ki kany ma pe awaco. Kodi lok moni me settler ni, meno dero kwan ma dano opoto i bar ki milion 10 10 ni. Watye ki latin Acholi acel ma tye i US nyinge Dr. Ogaba Oloya. En omiyo milion 30. Amito ni awaci tye lutino Acholi 19 ma gin ocone, gin tye i tim. Gin tye ka miyo milion 10 10 10 me konyo yub man me dero kwan. Owek bene awac pi dul mo ma gin tye paco kany, ento gin obino bota pien an won kom, an atye co-chair me implementation committee me dero kwan. Gin obino bota bene ni ladit cene wa bene en, man eni ni mega funds, wun obedo tye tung kwene. Gin omiyo bota milion 1 tonne 4 pi dero kwan. Ko a malo kong. Man jo ma goyo cim i radio mega ni, ma gimote odiko ni. Ci dong wan eni kono, atamo dong abimiyo recognition mukene ni dok cen bot uh, MC gin dong bineno apwoyo tutwal. Wapwoyo tutwal eh, jo ma onongo gubedo i te okono ki jo ma gitiyo woko. Wapwoyo tutwal wun me miyo ripot ma mego ki jami mabeco ma watye ka timone. Angeyo ni wabedo bene waol. Jami mukene mapol pud tye ka medde anyim. Watye ki kwena mogo macego cego ma myero wami i kom jami mabeco ma tye ka timme. Jami ma tye ka timme pe dong ni oa ki woko keken. Dano mukene tye ma gitye ka timo jami mabeco kakany cut. Pe wamito wiwa owil i komgi. Amito lawota ko a malo ki lok nyo kwena manok nok ma mako kom lok magi. Ajoli. Wapwoyo tutwal mot pe obigik. Wamedde ki moto dano until watyeko gin ma wabino iye kany. Amito cako gi cwalo pwoc bot Mr. Aruna Abbas. Mr. Aruna Abbas ominiwa alip 500 me Uganda, omiyo cash kom cani ni cene eni omyero obed cene me dero me kwan. Wadongo cing wadolo twa. Dongo cingi ki gijira ya. Ka onongo neno bute tye kono bene ikuto wa bute. Lawor ladit CJ owacci latin mo okato maber adada ento skul mo gi Masaka gibino gigamo latinni ni waculo ire fees pi mwaka 2. Na meno Masaka ka in Acholi de itimo ngo? Ci Acholi mapol okatti woko pien ginongo ni penyi en onongo tek tutwal i komgi ci gikatti woko ci tye dano mapol ma gimiyo pwoc megi kany. Acholi me Teso ma gia ki i te ker me Pawel gicwaliwa alip 214 cene en omyero ociti dero me kwan. Na Palenga ominiwa alip 70 that is Severino Oto me Palenga ominiwa cente enoni. Now kacokke man tye gi okelo dano dul mapat pat pa Acholi mua gi pat I mean kaka mapat pat gi i dan lobo mapat pat. Wawinyo Acholi ma tye i Sudan, wawinyo Acholi ma tye i Scandinavia, wawinyo Acholi ma tye i America, i Europe and so on and so forth. Now watye gi kaka ma tye i Acholi kany megi tye mapol adada ci amiti wanyutwu wek wunge ni ada wutye i kinwa kany. Wapwoyo binowu adada. Watye ki kaki mua ki i Patiko, watye ki Bobo, watye ki Lamogi, watye ki pa wel kaka mapatpat tye 57. Wapwoyo wun tutwal me bino. Pi kare manok tutwal dong pe aromo kwano kaka eni gi acel gi acel. Otimma kica. No myero akwan kaka gi acel gi acel, doggola gi acel gi acel, dano weng ma tye kany. Watye ki dano mua i Cua, watye ki dano mua i Palaro, watye ki kaka pa Yira, watye ki pa Labek, wan wapwoyo wun tutwal. An bino wu ma wubino kany tin-ni, wubino ka winyo pwony, wubino ma wupwonnye. Cik pa Acholi gicoyo ma giwaco ni kit kaka kit Acholi, kit kaka kit Acholi tito ni ka ibino i kabedo ma kuman pe ibin ki cingi nono, wubino ki jami cingwu. Amito atit bene ka maleng jami ma dano owoto kwede i cinggi me wek ka wabedo kany tin wabedo maber, wabedo i te tipo, wabedo ma nongo wamato pii, wabedo ma nongo watye ka camo gin mo manok. Ker Cua Namokora ominiwa dyang acel. Ka koni ca me cam oromo itye ka camo ringo wii pe owil i kom Namokora, giminiwa dyang acel. Ker pa Jule giminiwa dyang acel. Ker pa Wel giminiwa dyang acel. Giwaco jo ma camo muranga bene tye pe gigiko i kom dyang keken, gimiwa muranga gutiya acel gimedo i wiye. Ker lamogi na wai gimiyo dyang aryo, ento anongo ni kara gimiyo dyang adek. Otima kica, lamogi otye? Ker lira pa lwo, lira pa lwo omiyo dyangi aryo. Man en aye kit Acholi eno. Pe ka ibino i kacokke kuman, pe ibino ki cingi nono. Acholi ma tye woko gimiyo dyangi adek. Ker kwaro me atyak gimiyo dyang acel. So, doggola acel acel ker mapat pat weng watye ki pwoc madit tutwal pi tim mumiyo, I mean, weko wabedo kany maber kacokke eni obed labongo um, adiya dic mo, wan weng omyero wabedo wunu maber tutwal. Now, tye dano ma giketo ciling i dero me kwan, nyinge dwong adada romo nying 43. Pe aromo kwano nying enio dong weng, ento abigudo wiye manok nok wek at least onge nying eni weng wa iketo ebedo i list ma nongo tye i website pa roco paco wek ngat acel acel onge ni mic ma en emiyo ocito me dero kwan nyo ocito me miyo yubbi eni wek obed atir wek omedde anyim wek paco me Acholi giroc. Omina dakika acel akwan nying acel aryo ma okenyo ci wanen ludito mukene mapat pat ma gibino. Naka nene awaco ni latin moni ca-ni, story pa latin ma gitero i Kitovu St. Henry's. Now, Bishop Kakumba retired owaco ni tim ma Acholi tye ka timone ni ku ku mo ma en nitamo ni bedo Acholi onongo bedo ber tutwal. Omiyo milion abic Retired Bishop Kakumba omiyo milion abic me dero kwan. Mister Michael opwonya ka itye cok kany ka ibin kong kany wek amini cene eni wek dano onge ada ni gini tye kare dong kany. Mister Michael opwonya itye cok kany wadongo cing wa ba Bishop retired Bishop milion abic. Yes. Man, man uh, mic ma atye ka miyone bot Karan, I mean, lagwok lim megwa madit Mike Opwonya ogamo ciling pa retired Bishop Kakumba 5,000,000. Bishop wapwoyo in tutwal. Abikwano nying dano abic gi nying eni, ci mukene dong alegowu alega ni wek watim lacen. Professor, okay, Professor Kinyera Obwaya, en bene ma tye ladit wa kany, ladit me secretariat me roco paco, ominiwa 1,000,000. Professor wapwoyi tutwal. Now, mukene ni dong waiketo i karatac ma wun uromo neno ne i website me roco paco, ci uneno kit ma Acholi okeco kwede. Ada wapwoyo tutwal kato woko. Ka pe in ci anga? Ka pe in ci anga? Myero ocake ki i komi. Lok man me roco paco myero ocake ki i kom in, myero ocake ki i kom an. Wapwoyo matek. Me medo kom lok nyo i kor lok pa omera ni, watye ki cat mogo matino tino ma tye ka timme ma lubbe ki yub me roco paco. Bulu guyubo t-shirts ma i kom cat eni watye ki kwena mogo ma mit mit ma myero iniang dok ikwany calo gin atima. I kom cat mukene tye ni pit yen pi Acholi, pit yen pi Acholi. Wiya po naka nen ladit ladit moni kilwongo loko kany ci owaco ni gin gibi kemme ki lok man me pito yen. Kwena mukene bene tye ni lub cik pa kaka. I Acholi wan watye ki kaki mapat pat gi cik ma megwa ma myero walubi. En man aye bene gin jami ma giromo konyowa ki roco paco. Kwena mukene bene tye ni dero kwan. Dero kwan. Watye bene ki otok. I otok eno en tye ki kwena mogo macalo en pit yen pi Acholi, lub cik pa kaka, ki dero kwan eni. Gin weng nongo gitye kwena acel. Ka in iwilo otok ma gwok imaro ruko tamu nyo otok ka ibolo i wir, nongo tye ki kwena enoni. Kwena eni pe obedo me anena, obedo me tic. Ki bene tye en bulu ni guyubo jami mogo ma iromo marone ki jami mogo matino tino ma iromo camone. Jami ego-ni weng ka in iwilogi, ka in iwilo cati, iwilo tok, ki dong en iwilo mat mogo ego-ni weng dul lim eni weng kiduro cito i dero kwan ki roco paco. Ka ineno tung ka ma an acimo eni, ka ma ineno i speaker-gi opong iye kompiuta-gi dwong ata-ni, watye ki kenyo i lok ma nyo ka ma in iromo cito iye ka itamo ni luwila tye kwene. Pe oni keken, watye ki Honorable Okwera Peter. Honorable Okwera Peter ka ma itye iye il cingi aila keken wek kineni Honorable Okwera Peter. Wapwoyo matek ladit. Pe oni keken, watye ki former ambassador Honorable David Mwaka, former ambassador Honorable David Mwaka, ka ma itye iye bene wutwero wek wanen anena. Wapwoyo matek ladit. Ambassador wa macon. Lawo awinyo ki wai gin aye gucako te lok ni ambassador ni. Watye bene ki David Paul Pulkol. Watye ki Honorable David Paul Pulkol ka ma itye iye itwero weko bene kineni twero ilo cingi ki lwak. Honorable David Paul Pulkol, wapwoyo matek ladit. Pe eoni keken, watye ki retired Honorable Dan Kidega, former Speaker me East African Legislative Assembly. Honorable Dan Kidega, wapwoyo matek ladit ca. Wabitimone, wabimedde ki timone, ento i cawa-ni, dul me apiti ka wutye atera odonyoko, didibo dong tye botwu. Angeyo ni wubedo, itwu weng obedo ka complaining, dogwu bene obedo ka complaining, wangwu bene obedo ka complaining, ento ma pud nongo iwu tye ka medde ki complain, kong waweko wangwa ki itwa ko opong kong ki gin mo. Watye ki dul me apiti ma oo kombeddi. Wajolowu didibo dong megwu. Oyotoyot. Apiri miel mamit apiri ang'e ni do biketo wer me agikki kombeddi. Miel mamit ento ang'e ni dong tye cito i wer me agikki bene. Eyo, man apili. Man obedo myel mamit me apila en ma wun wutye ka neno-ni, myel tekwaro. Angeyo ni dano ngeyo nyo jo macon ngeyo kit onongo gimyelo kwede. Kodi wawinyo kong giwaco ni en apili me kare-ni nyo en apili macon. Anongo ni apili dong twero cito dong. Oya apili. Apili. Acholi ki deyogi. Acholi ki deyogi. Wadongo ceng ma wagoyo ki dyere. I kin jami mukene ma myero wan watim macalo Acholi bene mwoc tye, wanaka nen pud pe ya awinyo mwoc. Kono ibimwonyo mwoc pa koc, kono ibimwonyo mwoc pa pa yira, kono ibimwonyo mwoc pa pa lar ki ngo. Kong dong wamwonyo mwoc bene ojoni. Kijira, eyo, wapwoyi matek. Ka onongo watye ka medde ki yub, Ka nongo watye ka medde ki yub kombeddi, watye ki dano ma dong bene oo cok. Ento amito apo bene wi dano, naka nino wawaco ni Mego Lanyero Molly, lamego macon me Parliament, en Lanyero Molly kur. Watye kany ki Lanyero Sarah aye. Mego Lanyero Sarah ka ma itye iye, it cingi wek lwak oneni kong bene i waving gin. Mego Lanyero Sarah, ee en tye ka bino ca. En owaco naka nino wawaco ni man kodi pa lyeci nen gin kite tuc kwede. Kodi pa lyeci eh wapwoyo matek wapwoyo matek mama wapwoyo bed tye kakare. Amiti wi. An kilwonga ni Mego Florence Amono, atye nya jo Atiak pupwonya i ot pa Lubai. An atye ka doro yub pa mege i te yub me roco paco. Amiti ka acak ki pwoyo wiwa i lok mo ma pire tek ma mego mo owaco. Kilwongo ni Julie Mose. En ocoyo buk ma owacci ni I Have the World, I Have the Chance. Buk eni tito matek adada pi ber ki tek pa tic ki mege. Ni ka in iweko mege o i tic mo keken me kaka, me dongo lobo, pa gamente, me dini, gin mo keken ka iweko mege ni iweko nucu pa dano o en gang me coyo mege en gang me coyo mege eni. Ci iya yom adada ni kombeddi macalo roco paco watye ki database pa mege ma tye i tela mo keken. Ka imito mege ma tye i tekwaro macalo rwedo koro ci inongo bene data gi. Ka imito Mege ma tye i civil service i rom mapapat ducu ibinongo gin ci iya yom ni mege eni tye jo ma wabedo ka tic kedgi. Me aryo watamo ni wapeny tam pa mege i yo mapapat i ki i district acel acel. To paco pa Acholi ni mono gudo kom mege nining? Mege mono romo timo gin ango? Mege mono miyo tam ango ki kaka? Ci ada, wawoto i districts ma romo angwen, wacito i Amuru, wacito i Gulu District, wacito i Lamwo, ci wacito i Kitgum District. Wajogo tam ki bot mege ma romo 483. Ma eni ka i kit me research pa muno, dwan mege ni dwan ma tiyo i kit ripot mo keken ma nongo kitiyo me jami pa mwiri. Dong me adekke, wan bene wawac ni omyero nongo wabed ki conference pa mege ma tam ma wajogo eni weng watye ka maleng ka wakati ki issues paper wa macalo mege macalo dwan mege Acholi i district mo keken pa Acholi wek kicwal bot district council obed macalo gin atiya macalo dwan wa. Gum marac pi peko me kare ki resource mubedo pe me yubo kacokke eni ci dong pe otimme. Ci dong ma angwenne, wan bene wakati ki tam me celo kor yub eni me pong twon 2024. Wajogo gin cingwa, mukene okwalo nyanya, mukene okwanyo mutungulu, gukwanyo moko kwon, gukwanyo nyim, gukwanyo muranga ma koni wabityero bot jo me jokon. Olu warayo moko gutiyo acel mo i kerowa macalo mege, ki muranga manonok ki jami mukene. Dong pi peko me cawa, agenni abikwanyo kare me miyo omege ma romo adek gubiloko botwa me dwoko ripot eni. Ento ma pud peya wacito bene i to paco, amito poyo wiwa ka ma mego Acholi-ni tye iye. Ni con, dako Acholi-ni dako ma tye ki deyo adada i dyekal. Dako Acholi en aye dako ma loko pi kaka wa ki tipo bene. En aye bolo pem lutino. En aye mito jok. Ci eni kubo lutelawa me dini owinj maber ni wan Acholi kara wangeyo Lubanga con. Pien ka ineno i Baibul bene Lubanga ocweyo co ci waco ni wek laco obed ki lakony abiketo ire dako. Ci wan mege i Acholi con ma watye macalo lukonye dyekal, watye macalo lupwonye dyekal, wan aye wapwonyo lutino. Kit ma ka wai lutino wa maro dai, lutino wa dong me ata, lutino wa kome waci, cen lokke ni mege Acholi dong guweko dog ticgi oko. Ki tung cel bene ka in ineno i Baibul ni gin acel muweko Yecu okok i Baibul, ka ineno i buk pa Jon cura 11 ceng 24 me wi 44 obedo dako macalo Mary. Ma en obino ki koko bot Yecu pi omine Lajaro muto, ci oweko Yecu pi tyen me acel. Ngat ma oweko Yecu opoto i Baibul obedo dako. Ci wan macalo omege, wan lukub dano wa ki Lubanga bene. Ci dong, pi peko me cawa, abicako dong kong lapeny bot megena ni kit ma mege guloko kwede ni mono to paco pa Acholi-ni i nenowa ogudo wan mege nining? En abilego minwa Rosalba Oywa me konyowa me tito kore ki kore dwan ma mege gumiyo ki i district angwen eni wek wan wek wan kaka ki omegiwa mogo oa ki Sudan ka ma pe wuwiny bene dwan megewa ni to paco pa Acholi gudo mon nining? Mama konywa ibin ilok kedwa. Apwoyo tutwal Florence. Ki i wot ma wawoto i districts angwen-ni, mege gukatti ki adwogi maraco me to paco ma ki botwa waneno ni ka pe watiyo iye kacel ci kare mukene pe wabiile macalo kaka. Me acel, lok madit ma kineno aye lok madok i kom pit. Ocakke wa lawor watye ka wacone ni meno i kare macon-ni ci jami ma awacone wan Acholi macon-ni onongo watye ma nen mapat, yot kom tye maber, pingo cam romowa nyo kipitowa maber i yo me pwony kit ma myero wakwo kwede i kare me anyim ki kit jami mapol ma myero wati dok bene kipwonyowa ki kit matir. Oweko ni Acholi kare ca-ni onongo to ki ada kiromo ngolo wa ngute ki waco goba ki jami mapol ata. Ento kombeddi-ni lok me pit tye marac adada ma pit dong pe tye kit ma lunene gipitowa kwede-ni. Pi tyen lok ango ma mon waco ki meno? Gin mukati aye acel tye ni guti me dongo pa kaka mo keken a ki i famili. Kombeddi-ni familiwa iye tye mutek. Dong bene myero awac ki peke, pingo ka waloko ni famili, ot-ti, nongo tye iye dako ki laco ma gumoko tamgi ni gin dong myero gikwo kacel ginywal lutinogi ma lutino eno-ni bene bipilo wigi. Ento kombeddi-ni nyom i Acholi odoko peke. Dano dong bino mere ni wabedo, wabed ka bedo kit ma bedo kelo kwede kom. Ci dong oweko ni akalakala tye matek adada i famili mumiyo ni gwok ma kite meno kigwoko ki lutino-ni dong kombeddi-ni papatte tye dok bene pe. Ma med ki eno, kadi ki mon ma cok gitye, co dok gitye nen calo dok kit abanga mo odonyo i wigi. Polle dong kabedo gitye i trading center. Mon dong tic weng onurogi. Co pe tye ki kare me miyo me miyo karegi me bedo kacel ki lutinogi. Role models ma nene wan waneno ki i kom wegiwa-ni dong odoko peke. Mege dong ki tic mapol ma gin tye ka timone bene dong myero ocit ka yenyo kwo. Pingo? Cam miyo cam, nongo cam tye i wii, culo school fees tye i wii, wilo bongo tye i wii, yenyo lok me wek two obed pe i kom lutino tye i wii, dong pe gibedo i nget lutino. Ci dong oweko ni lutino dongo mere dong ata calo lutino twol ma dong kit gin mo keken gitimo, omiyo kombeddi watye bene ki dano mogo ma gilwongogi ni ago-ni. Gin mukene ma mon owaco ma pire tek aye rwenyo balle pa tekwarowa. Balle pa tekwaro dong oballe ya i kare ma wan wadongo onongo tye gwok ka iwinyo ni dano cato komgi ento kombeddi-ni lok me cato kom dong oromo pinyo ma tye pe dok ni anyira nyo dano ma piny oloyo keken. Waniang ni wa mege ma tye i ot dong gitye ka cato komgi ma dong en lok me cato komi bene a ki i peko mukene nyo dong nyo yo me yenyo cene wek gimedde ki kwo pi peko ma dong nongo odiyogi. Eni ka dong pe watimo alokaloka ma obedo tye ma tero ni anyimwa macalo kaka obibedo pe, lutino ma wan wabinywalo-ni mono gubibedo kit lunyodo ango i kare me anyim. Lok mukene ma mego okatti kwede aye can. I buk mapol ma nongo muno coyo, ka calo pi wan pi jo macol, kiwaco ni poverty bears the face of a woman. Enoni dong tye lok ada i lobo Acholi. Lucan ma dong oloyo aye mon, mege, lutino anyira ma dong giyenyo piny i yo mapapat pingo ni kite naka awaco pi peko ma odiyogi i yo mapol. Ento bene tye kit attitude mo, tye kit tam mo ma myero aloka ma apwoyo mada ma ni jo timwa lutinowa ma gitye ka a ki woko mogo gitye ka kati ni kong kitem roco wic. Pingo nen calo ni mwa ni dong pe peko keken nyo dong en lok me apoya be dong tye ka lipowa. Ci dong oweko ni kom bedo ni pol dano be dok pe maro tic kit nen wan lutic matek-ki. Watye ki wac tic wek wabed maber dong bene pe. Dano mapol, lutino mapol ka dong kwan oloyogi oko, pe be dong wacukke ni myero wadwokgi gudok i gang kwan. Lutino mapol macalo anyirawa kombeddi gitye ka yac ata ma i kare me korona i kine dwe 18 ma korona obedo tye onongo kitimo research ma waco ni anyirawa atikane ma kwano ma o alip 20 ki wiye guyaco ma i ngeye ma dong dok i kwan tye dong gudoko lukin gang ki lutino ma lutino eni bene gin pe ngeyo pitone. Man eni jami matek ma myero wati iye ka wek Acholi obed Acholi. Lok mukene ma mon otito pi lok madok i kom kwo me ot, kit me bedo i ot, tye jami matek adada. Kombeddi-ni watye ki wan mege bene ma dong pe watye dong lanen maber ki lutinowa. Kwa en dong lok me two wic, kwa dong ababa mupoto, inongo mege mogo dong mee ma bene pe ngeyo kome, mato alany ma neno ni lik, ma tim ki cira ma onongo myero pe gutim. Dong gin madit ma okato pol kare ladit Owiny Dolo Cigamoi wacciwa ka ducu ma wabedo ka lworo iye piny, ciko co, lok i kom co pi lok me kongo mapat pat pat ma kombeddi kikelo i Acholi, kwa torero, kwa kwa kabisa, kwa kit gin ango ma en obedo ka poyo wiwu ba ni kongo-ni obed neko woo, neko woo i yo aryo. Acel kong nekeo ma in cal laco ma dong ineno dekone ada anena, ka dong me aryo neki ma giyiko i ngom. Mon dong omokiwa ni en aye lok ma tye ka timme. Kombeddi co-gi gutoko bok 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 ma dong nenogi calo lumego. Ci dong man odoko peko. Pingo ni en obe dong medo lok man me balle pa tekwaro ma inongo ni mon mukene dong yenyo ki woko. Kombeddi watye piny kany i lobo Acholi ki dano mapat pat pat mua ki tung ka ma wan pe ongeyo. Jo-ni dong tye gunongo en peko me alany ma wun dong wuto wun co ba, monwu dong mongi giribo wa ki lutinowu. Enoni dong wabidok iye kwer do lutwa, lukakana, ka pe wuneno maber. Kombeddi ka iwoto i yo, ka ibedo ka keto cwinyi ka neno lutino ma in ineno ni lutino enoni calgi to papatte tye ba, wun pe wuneno ce? Wan waneno, dok bene cwinywa cwer iye. Ci ka dong wun jo ma peya dong wuo i rwom pa luwotwu ni wutim ber, pe dong wumedde en ki lakodi tic enoni. Gin mukene ma okatti aye lok me ngom. Wan ma neno wadongo adonga nongo Acholi, pe tye ngati mo ma pe tye ki ngom ma en tiyo iye. Dano weng, ento kombeddi-ni dong en ki cato ngom mukelo kome, mon to tye i peko, anyira ma dong mapol ata ma dong gibedo ni wek wabed ma ginywal ma cwakgi pe, ka ma gibedo iye ki lutinogi ni dong pe, jo ma kenygi oket ka ma gidok iye dong peke. Man eni pe tye cik pa Acholi ni meno mon omyero pe obed ki ngom. Man eni kwiya piny, man eni to paco me namba acel. Pingo ni latinni ma in inywalo in pe iromo wacone ni meno myero pe obed ki ngom pingo ni en nyako kun bene ineno ni pe kinyomo. Ento ni meno dong en lakodi ababa mogo ma myero kiroc iye wiwa ni. Gin mukene ma tye, wan macalo omege ki i kin gang ka ca-ni, dong deyo woro ma nene kineno ma giketo i kom mon dong tye ka doko nok. Inongo ni en ki can maraco ma kombeddi dong tye ma dano myero dong oyeny jami weng. Dano dong myero oyeny jami weng. Kombeddi ni jo mo dok otuc ki tung ka mo ma wan dong pe ongeyo. Gin wegi cenne ni gimiyo loan. Mon dong gitamo ni en aye yo ma myero gipot iye. Kideno lon ka bedo abic mapapat. Dong gin malik ma wanongo aye ni mogo dong lon eni-ni giyeo dong ni kicul ki komgi. Kono nyo dong kong dok kitiyo kedgi wek dong won lon pe obed ayelo wigi. Eni ba waneno ma pig wangwa oo wan jo ma wabedo ka wot-ti. Ka dong wao i rwomme eno ni lumegina can wadoko ka puro ngom. Komwa pe waromo catone me miyo pi lok me culo lon pa ngate mo. En ngat abino ma miyo lon pi mwaka pi nino acel acel-li mono obino ki kit intention ango? In ingeyo ngo mukele? Dok in nino acel myero ituk bedo myero ka tiyo cene ma in imiyo ki ngate mo? Eni gin malik ba. Eni dong pe mitte ni meno ngat aye opwonywa. Eni in ikome aye ko ipwonye in macalo mege, woroni dong tye kwe ka icito ka catte ni me culo lon pa ngat mo ma pe pe ngeyo ki ka kwe ma en oa ki iye. Ci dong lokke tye pol ata. Lok pol ma dong jami mapol ma wan mege watimo tye marac. Ci dong walego ni warib cing, waribo cingwa macalo kaka. Amito ni co dok co ba, alego wun co acwelo dok co. Pe wuwek kinyewu, pe wudok gin alanya. Man atye ka lokone pi ngo ni jowa lutinowa ca-ni pe gitye ka ngeyo alanya eni ma tye botwa kany-nyi. Pingo wun pe wungeyo ni wan dong wadoko ming wao wa i kit level eno-ni? Ci alego ni wukonywa ki tam wek wadok dano. Apwoyo tutwal. Opwoyo tutwal minwa Mego Rosalba. Mego obedo mego ma tye ka yelle adada pi kaka i yo mapapat mapol. Meno aye jami ma mege gukatti kwede, pe waromo tyekone pi peko me cawa. Ento watye kwede i coc ma watye ki kop acel keken ma kiromo rudone kimiyo bot dano aryo adek moni ma ca gwok gimito. Dong bene i kare ma wawoto ki loki, mege gukatti ki gin atima ma ngo ma mege romo timone macalo gin mege. Wawinyo peko mapapat ma kiwaco. Wawinyo kit adeyo pa dako acel orweny kwede i dyekal. Ka icito i centa, ngat a cako tengo lamola me acel en aye dako. Woro pa mon peke. Anyira wawoto ludok jwiya woto mere dog alot ma ka jwiyo anyira pa dano i teng yo. Ci dong mege gitye ka kati ni wan mege mono waromo timo ngo? Walego laminwa Pamela me bino ka nywakiwa tam ma mege gukati kede ni ka nongo twere ka onongo kiwinyo dwangi ka watimo jami ego ni olo paco pa Acholi romo roce olo ber bedo ki deyo pa dako romo dugi dikal. Pamela konywa inywak botwa. Pwoyo. An apwoyo pi cawa ma pe protocol observed. Wan ocoko dwon mege madwong. Mege guwacci gin dong gidoko wegi gang kengi. Co dong kwo co winyo winyo ka dong otuk i ceng baraja dugu dong wa i ceng cabit. Ci gimito ni lok me lok me reintroducing wang o bedo kacel me pwonyo lutino. Gin giwaco ni dong pwony tye i wigi kengi. Dong lutino dong gin aye giyele kedgi ento wegigi nongo peke. Ci gimito ni roco paco oyeny yo mo wek iolo wegi lutino dug gang con, gibed ki wang o macon i pwony macon ca, gin bene gubok lok ki lutino wek dong gupwony pwony kacel. Pien ni lutino ma tye ka balle-ni gitye ka bene kwok i wi mege ni gin aye pe gipe ka pwony. Ento inongo en a cito i biacara. Mege bene owaco ni omyero Kikemme ki gwoko paco matir i kit pa Acholi macon ca, ma nyuto ni lok me biacara ki yenyo cene ma gin gicito odiko bene gidwogo otyeno ni omyero co konygi ki keto lim i ot. Gin dong ka kinyomo nyom, co me i kom kare dong weki ki cuburia. Weki dong ki cuburia nono, in dong omyero iyeny yo me tedo. Ci dong gin giwaco ni, Kiyeny lok me biacara obed biacara ma ot aye kemme kwede, pe biacara ma dako kemme kwede kene. Pien kombeddi, ka wun wuneno research ma Gulu University okato kwede, waco ni dano ma gicung i teng gudi ma gicato komgi, pacent madit a ki bot mon ot. A ki bot mon ot. Dong an pe angeyo in laco moni ma gangi in giri bino imwodo ringo bene pe ngeyo anga owilo. Gang kwan bene pe icito ilimo latinni, in mere itye i cakani mapat. Mon dong timo gin oa i wigi. Gin eni pe tye i Acholi. Wamito waco ni wek roco paco tic matek, omyero roco opaki onen agenda pa mon. Gang pe cung kene labongo mege. Ka Acholi mito tiyo tic macon ca, ci kong wacak roco kwo pa mege ki wek dyekal moni obed myero. En aye ki wa i gang angadi ber tutwal-li obedo dako. Ngo mukene ma wamito? Mege owaco ni gimito ni kiyer mege macon ma gikwiri ma giromo pwonyogi. Pien mon bene ma dong gitye i ot-ti polle bene pe gingeyo ni in ka itye dako ot ibedo nining. Eh? Ibedo nining? Igwoko gangi nining? Kom kare dong bene pol odi tye commercialize. Cakke ki i nyom myero ikel million madwong ata. Ma inongo laco bene mukene, co mukene bene wa cam pe. Eh? Nongo iye dong tye wa i di ngeye, dong cito ka yenyo tong gweno ma woko, dako me i ot pe wa ki caa me tedo ki gwoko gang. So gimito kipwonygi, pien gin ma mon lwongo ni social capital en aye obedo wat pa dako ki i gang i dyekal. Dong giwaco ni gin bene kikelogi, gin bene pe kinyutigi wadi obedo anga, gin bene pe gingeyo kit myero gigwok kwede gang, ci dong mito mege macon ma pud gin gitye kwo i kinwa kany. Ka in ingeyo ni in itye mego makwiri ma ingeyo kit omyero Acholi ogwok kwede i doggola, wan olego ni kong in ibino ibolo botwa wek wan onen kite in icako kong pwonyo wek doggolawa obed maber. Kiwaco bene ni mege kombeddi madwonge gitye i gurup. An wapwoyogi, boli cub dano tye iye. Ento kitye ka waco ni twero pa mege i lok me ngom ki me pwonyo lutino wek lutino bene pe gucat ngom pire tek. Dong kom kare-ni ngom kicato oko in dong ipoyo apoya ni kitye ka waci in dong ia ki lutino. Tutwalle dong mon to. In dong ibiwok ki kwene? Dong ibinongo yo me pito lutino nining? Ci kiwaco ni roco paco omyero guyeny ludongo ma tye i kin gang ma gin bene gitye ludongo me tekwaro wek guwor ni ngom twerone tye bot mon. En oweko Acholi ni owaco ni poto pa min okelo okang pa min ngato moni ni jami eni dong tye ka balle oko. Ama agikki Kimito ni kicak komiti pa mon i kin gang ma lubbe ki lok me food security. Lok me kec ki food security ki bedo pe pa cam i ot tye matek weko pol mege gitye i te baraca ka timo biacara pi kare malac. Ci dong an kiwacca ni lokwa ni bene ma watye ka lokone ni cawa kene wun dong bene pe wutye winyo ne pien cawa tye marac. Ento amito wacone ni lok madok i kom mon ki lok pa mege i te lok ma roco paco omyero obed gin ma pire tek ka wamito roco paco ada. Wan onongo myero wan ocak lok odiko kany con pien lokwa dwong pe tum. Ento watamo ni pi cawa ma pe ki tung bota bigiko kakany, ento amito ni wakony mege. Dong walego bed co makwiri ma gitye i kinwa kany, kong bene wunen kit me lok ki co moni ma pe kwiri-ni, ma en cito i centa, wode bene lubo kore i centa, ci dong gidugo zigzag, ma dong ngat man woto wotte. In pe ingeyo ngo ma tye ka timme gang. Eh? Mege ma omuro wacci, Kombeddi watye ki balalu, watye ki otong yen, watye ki otong makar. Ee, lutino dong kalagi patpat do. Gin bene dong gipe ki explanation. In dong ineno latin bino dong ka moti nongo bedo calo cwatara, in bene igamo. Ento ticci me bedo mere i te centa. Latin awobi bene ticce me bedo i te centa dong pyem apyema. Apwoyo. Ko dong ceng ogo ki jira bedo joni mege dong gwono tye lok do. Wapwoyo tutwal mego Pamela en otito peko pa mege ki kit ma. Mege gumiyo tam ni gin ma kiromo timone wek omed ber bedogi. Yomcwiny a wa ki i ot cito woko. Lokki kono ngo ni, Dong kong co bene guyubbi wek dako iye obed yom, wek pwony obed maber, wek gang orocce, nongo cakke bot co, bino bot mon, cito bot lutino wa gweno wa gwok weng. An apwoyo tutwal. Alego minwa wutimiwa kica, lok ego nino lok ma myero wapyel mot ento cawa peke. Wek dong aleg laminwa acel, Doktor Mego Doktor Gladys Oyat, obin otittiwa dwan mege bot kaka. Acholi, macalo Acholi, wan gire waneno ngo ma mege timo, ento macalo Acholi, mege tye ka wacci ngo bot kaka? Minwa Gladys. Apwoyo tutwal. Mego na nen dong owaco i Acholi macon pi mege tek. Mege gin aye ginacoya wa gin lukony ma nyuti ka lakony pe, tic pe obitine. Mon cung macalo wir dok i Acholi macon ka lweny tye, ka omego tye ka lweny i dyekal, tekke mon dong okato woko ma mon dong ogungo ojukowu, wun wuwinyo. I to paco ma tye-ni, mon tye ka cwalo dwangi bot kaka, mon tye ka cwalo dwangi bot roco paco, kun gineno ni gin mo myero otimme. Cungo ma mon ocung kany-nyi, mon dong tye ka goyo ki jira ba? Pien ka wan ogoyo ki jira, ka in laco ma pe ikato i bar ka lweny, nongo dong peko. Wan dong ogoniwu ki jira en, wan dong opiyo cwinywu, wan dong owacci wakato i bar. Mon dong dwangi tye ka wacci ngo? Mon dong tye ka wacci ni gin mo pe romo timme ka gin peke iye. Ma nyutti kono i bot ludito kaka, kono bot ludito roco paco, kono i ka mo keken, program mo keken me roco acholi, me doyo acholi, Mon tye ka koko ni giket gibed gibed iye. Mon waco ni girib cing gito kacel wek lamone me can, lamone me peko mapat pat pe dong odony iye. I kine ma pire tek, mon loko lok kom ryemo can. Mon neno kit ma gideno kwede can, kit ma lok me ot tye kwede marac, ma polle bino pi can. Oweko mon dong waco ni support group mo gimi bot i village level, i paci kacel acel, i dog kaka kacel acel, Lakodi kadi wan wayelle ma lamilli to i wiwa ma nongo wan wacato watiyo cam wun wucato oroyoko i longi. Mon tye ka wacci ni co enoni bene mito support. Giket support group ma i kacokke kaka weng ginen ni gibed ka pwonyo co gibed ka pwonyo mon wek lok me can oa ko. Mon tye ka wacci ni Kare oromo ma kit co eni giyilgio malo, gilwongo muno lwongo ni list of shame and fame. Ka in laco ma pe igwoko gang, ka in laco ma ibedo ka olo wi dako, ka in dako ma ibibedo ka olo wi lutino, ni eni weng myero okati woko. Dong makato ducu, mon tye ka wacci ni wek digi di ti. Kit dano awaka moni-ni obed tye botgi, pien komiti gikokke gin aye gitye ka myel, gin aye gitye ka lanye i centa, ento gitye i lanye i centa-ni pien nongo gin bene girunyogi ki i ot. Ka laco obino orunyi, in icito irunyo latin, in ikato woko ki cwercwiny, itengo lamola. Mon dong tye ka wacci ni omyero kaka gucung i ngegi matek wek lakit tic-ci en. Walego, Lubanga mito pwoyi pi kacokke man. Ca oromo me cito ka nongo ginacama. Waleg ni ilony, jo, eh, imi gum i kom jo ma guyubo, ki wan ka wabicamo walim tek wamedde ka tiyo ticci. Pi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Um, cam obibwoto kuman, uh, me, me acel, jo ma tye i tent me VVIP, tent ma tye ka ma tye ka nenne eni, cam obibedo i ngeye, ushers obibino gamowu gi acel gi acel. wek onong cam. Wapwoyo tutwal. Um, jo me gitye i tung ka ma atye ka nenone eni ocakke i kom ka ma prime ministers gibedo iye, tent enoni weng cam megwu tye i ngewu i nge tent enoni. Tin wa icamogi kany pe wabicito ka mo. Ci walegowu ni gibigamogi acel ki acel wacito wa lining cam tye mubiromo weng. Wuwinyo na i lamogo miyo dyang adi? Dyang adek. Now, uh, jo, jo ma tye tung kany ka ma tye ka nenone eni, watye ki rwodi ma gitye i kinwa kany. Uh, rwodi walegowu ni wubed i kom ma megwu, cam ma megwu gikelo. Man eni pi rwodi keken. Ludito kaka mukene ma pe gitye rwodi, walegowu ni ka gilwongowu ci wacit angec wanong camwa ma tye angec kaka en tye i ngewa kenyo. Tye dano mo ebino giterowa kunu wek wanong cam. Jo ma tye tung kaka en, camwa tye i nge kaka ca, wacito waryeyo i yo mupore wek wan weng wanong cam. Cam weng tye mo eromo dano weng. Now, bulu, ka tye bulu ma otye gi presentation mo ma omito nyutone kany tin, walego ni obin kany wek wa lining wun up wek presentation wu cakke i cok cok i nge ka cam no dong ocakke. Bulu, atye ka legowu ni wucam oyotoyot ci obin wek warye wu kany wek presentation wu obed tye. Andoi kopcherwa, andoi kopcherwa, andoi kopcherwa. DJ kikuko manok, DJ kikuko manok, lumyel odok i ngec, lumyel gidok i nge tent cani gicam gitung kunu, lumyel gidok ka ma daktar oketo iye motoka gicani, wacamogi kunu, jo mukene-ni odwog i tung cing acuc ma mega, ka cam tye i ngeye kenyo, acuc ka ma oneno aci tye iye-ni, ka camwu tye i ngeye kenyo. Tego ni wucam, wucam oko mere maber bene wuyeng oko pot bene iwu, ento pe dok wariyu twatwal. Wangeyo ni i kine kine me dakika 30 ka icamo maber, icamo oko cap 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 nongo poto i ii ento bene pe iruyo aruya. Wupwoyo matek. Andoi kopcherwa, andoi kopcherwa, andoi kopcherwa, andoi kopcherwa nino ye. Kopcherwa ma, ah kopcherwa nino ye, kopcherwa ma. Un burudo, un burudo, un burudo, andoye, un burudo, un burudo, un burudo, andoye. Cona mit latin awobi gwok kome mit wang ma tyeko wan. Cona mit latin awobi gwok kome mit wang ma tyeko wan. Awobi kera ma kwan ba latin awobi ka ikwan. Awobi kera ma kwan latin awobi ka ikwan ba. Awobi ke mito bedo i ot latin awobi ko itam ba. Naka nen dano mogo onongo gurwenyo, ngat moni onongo orwenyo kiyo ma mege, mego moni onongo orwenyo kiyo ma mege pe aniang ka ino, ka pud peya ononge, ka ka nyo ka pud peya ka ino kiyo pud peya itero bot rwode kele te bolo kakany ka ma ineno MC tye iye ni. Ngati mo bene onongo misplacing notebook ma mege ma obedo ka coyo iye jami mapol nicako lawor, ka ino kele te bolo kakany wek walwong rwode obin ogam. Ladit Doktor Odong me Nebi onongo naka nen ngat mo obino wacci en oweko bakke oko kakacani ci dano gilworo ni koni ka giweko bakke ata gwok rwenyo oko. Ladit Odong cit ikwany bakki ka ma iweko iye. Ladit Doktor Odong cit ikwany bakki ki ka ma iweko. Orok bene tye mudengo wange wobi in waci perigi. Un budu un budu un budu ando ye kop cer wa nino ye kop cer wa ma. Un mon ot, un mon ot, un mon ot, an alego. Un mon ot, un mon ot, un mon ot, an alego. Wiye wil ladira nyaka man poto tino ba. Wiye wil ladira nyaka pud poto tino ba. Nyaka koi tamba ladita nyaka koi tamba. Nyaka koi tamba ladita nyaka koi ngi. Nyaka koi ngi ba ladita nyaka koi winy. Iketo gire cwinyi mere i kom atoci, atoci wangi ba. Iketo gire cwinyi mere i kom atoci, toci wangi. Neno mo matidi jal, anyaka in wangi litok to. No mo matidi jal, anyaka in ha ha dai wang ba. Un mon ot, un mon ot, un mon ot, an alego. Un mon ot, un mon ot, un mon ot, an akwayo. Un mon ot. Un bududu, un bududu, un bududu, ando ye. Watye ki mego acel ma mego Jane Odia en omiyo lap mego Jane Odia en omiyo laptops manyen aryo me konyo tic pa roco paco. Watye bene ki kony ma wanongo ki bot lutino Acholi me North America ma gilwongogi ni Nuana. Gin okati i bar ki cente ma romo milion 5. Cida pa ot wa ido anyaka yin ka Cida pa ot wa idwong anyaka yin ka ikwan ba Cida pa ot man do anyaka yin do ka ikwan. Un bududu un bududu Wanongo bene kony ki bot mego Filda Alwoc ma en obino miyo i office pa roco paco cente ma en ojogo ki luwote onongo gitye ayub mogo milion 2 tonne 4. Wan opwoyo tutwal mego. Ando ando kop cer wa nino ye. Un bududu un bududu un bududu ando ye. Un bududu un bududu un bududu ando ye. Cona mit latina awobe ke mito bedi Me ciling alip 500. Ento gin bene obino gimito ni gigal wang lwak man ma wun wutye ka miyo neni. Mit wang ma tyeko wan awobe yin mon tumko. Mit wang ma tyeko wan awobe yin ha ha mon tumko. No mo ma woro awobe yin ko ingi kite ba. No mo ma woro jan awobe yin pe ikwane. Neno mo ma nyedo wot anyeda eno ni mukora da. No mo ma maro waka awobe yin meno gire lake lyeta da. Ce no mere ni leng awobe yin ngom gire ye cobo tammi. Orok bene tye mudengo wange awobe yin waci perigi. Un bududu un bududu un bududu ando ye kwa ma. Ki kare man bene amito ni awot i kupu pwoc madit bot ludwo yub ma odoro i odiko man. Ladit William Odoc gin ki ominne Lony William. Dok bene amito apwo jo ma odoro yub me lawor. Kumbeti ni watero i poto ceng. Nyaka koi tamba koi ngi. Nyaka koi ngi ba ladita nyaka koi winy. Iketo gire cwinyi mere i kom atoci, atoci wangi ba. Iketo gire cwinyi mere i kom atoci, toci wangi. Neno mo matidi jal anyaka in wangi litok to. No mo matidi jal anyaka in ha ha dai wang ba. Ki woro madit bene amito ni ajol i kinwa Honorable Anthony Abuga, MP me Lamwo ma odonyo i kinwa kom cawa man. Alego Gin mon mogo no gire Alego Michael opwonya. Michael opwonya ka ma itye iye. Ko ibin ko ikubbe kwedwa wek igam kwena ma ladit MP okelo. Apwoyo. Un mon ot, gin mon mogo nongo cwar lawot odoko lagal wang wiye gire pe mege ba. Nongo cwar lawot odoko labot wiye wiye gire pe mege ba. Ce no mo madek pi cwar ada gwok buti ba. No mo madek pi cwar ada pala gire ye cobo tammi. Un mon ot, un mon ot, un mon ot, gin mon mo kop cer wa nino ye, kop cer wa ma. Ladit Okello Okello ma wuneno woto en ki bongo ma yelo ni tye ka lego lutino me gem ma gitye kany okeyo ki wod keyo weng ni wurwatte kwede i ngec kaca pien gimito pyem ki lwak me Pagak. Wun wucit kunnu. Limit latin anyaka gwok kome lim gire obed turo wan. Limit latin anyaka gwok kome lim gire obed tyeko wan. Anyaka ko itam ba latin anyaka ko itam. Anyaka ka iromo kwan ba latin anyaka ka ikwan. No gire mere ni lim mit anyaka yin kore gire obed dwogo ba. Cida pa ot wa ido anyaka yin ka ikwan. Cida pa ot wa idwong anyaka yin ka ikwan ba. Cida pa ot man do ka ikwan. Un bulu do, un bulu bulu do, ando ye, un bulu do, un bulu do, un bulu do, ando ye. No la lwak no la lwak wan odoko gin agena ne, aha gwok nyiki, gwok nyiki. Ando. Kwena ma nongo tye kany, Diocese ma nongo tye kany, Diocese me kineno me kumalo me Uganda, me kineno me kumalo me Uganda tye ka niango lwak ni Uganda tye ka niango lwak ni giyero gin me yub madit pi lucaden remo me Uganda ma obitimme i nino dwe adek me dwe me abicel mwaka manyen 2025. Kineno man bene gi me dwe me aryo mwaka man ma bino-ni 2025. Meno aye kwena ma myero wunge ma a ki kineno. Bene ki bot omegiwa ladit Oyik Kenneth ma en tiyo i Somalia, en odyere me mino milion acel me konyo yub me dero kwan. Wapwoyo tutwal Oyik Kenneth. Pwoc madit bene wacwalo Senior Citizen ladit Okello Okello John Livingstone ki jo ot ma mere gin bene giminiwa plec kany me milion 10 me konyo dero kwan. Wapwoyo tutwal ladit Okello Okello. Oyena bene wajol i kinwa Permanent Secretary me Ministry of Water ki Environment, Ministry me pii ki kabedo ma orumo wan, PS Okidi, wan opwoyo tutwal ribbe kwedwa. Oyena bene i kinwa kany ajol Permanent Secretary me Ministry of Ethics and Integrity, man ministry ma tiyo i lok kom kit dano ma atir. Kit dano ma atir muno gonyo i yo aryo, ethics and integrity. Ethics ene kit ma atir ma wan otiyo kwede. Integrity en aye bedo ki gen, dano ma lagen. Ladit PS Okello Alex wajoli tutwal i kinwa, opwoyo. Oyena bene ajol i kinwa Executive Director me Irene Glinson Foundation, ladit John Paul Kifasi. John Paul Kifasi, wajolu in i kinwa. Lutua, amito bene awacciwu ni ki gum madit, wan watye ki gangi ker me Acholi mapol mapatpat ma obino kany. Dong wacoyo ludito ma a i odi ker ni eni ma romo gin 280 kulu ma gin odonyo ci i kinwa kany. Wamito wajolwu kun ki mwolo bene amito awaci lukwena madongo ma a i odi ker eni mukene tye i kinwa kany abilwongo nyinggi ka ma peya gicwalo nyinggi botwa wabinongone wek bene wajoli. Lukwena madongo en aye Prime Minister i leb muno. Watye ki Godwin Okello, Prime Minister Godwin Okello me ker kwaro Puranga, wan ojoli ladit. Watye bene ki Prime Minister ladit Okoda Angwire Okudu me ker kwaro kwong pa malo. Wan ojoli ladit. Atamo man gicoyo ni wang wire ko. Opwoyo. Wamito bene wajol i kinwa Prime Minister ladit Oryem Charles Olweny me ker cwa me namo kor akal. Wan ojoli. Wajolo bene Prime Minister ladit Okello David Obinna me ker kwaro pa tongo. Lupatongo pe kany. Wapwoyo, wapwoyo. Amito bene ajol Prime Minister ladit Ondoki Charles Torac me ker kwaro pa ico. Ka winy ka ma lupa ico tye iye. Wapwoyo. Watye bene i kinwa kany Prime Minister ladit Opira Sisto Aboga me ker kwaro Kitgum matidi, nen calo matidi kicoyo ni Kitgum M. Apwoyo tutwal, pwoyo. Amito bene ajol Prime Minister ladit Okot Justo me ker kwaro me Atiak. An ajoli ladit. Amito bene ki woro madit ajol Prime Minister ladit Ojok Anthony me ker kwaro pa wel. Wan ojolo in ladit. Amito bene ajol Prime Minister ladit Ochieng David me ker Ogole. Amito ajol bene i kinwa kany. Prime Minister ladit odoko Rwot Walter me ker pa Ibona. Ki dong me agikki pi kombeddi-ni, amito ajol bene Prime Minister ladit Richard Lukwayi me ker Bwobo Manam. Wajoli. Aruna Brass Band, wun dong kombeddi wajolowu i bar. Aruna Brass Band, wun ka dong bin dong wucak miniwa kong tuku wek wanen wutim oyotoyoto wek luwodiwu mukene bene odony i bar. I nge Aruna, bulu lawer bulu Meg Zola. Meg Zola yubbe poto di bar i nge Aruna. Aruna Brass Band watye ka kurowu. I mwaka-ni eni bene wamito nyutowu deyo pa bulu. Bulu lutino Acholi ma tye ka gono wer mapat pat. Tin bunenogi kany. Aruna Brass Band opote ba. aguma tye ka lubo korwu. Oromo dong dwalo lawala ocito ongolo wi aguma dong. Yecu na in imara Lubangana. Amara. Rwot Yecu in imara. O Rwot Yecu in imarowa. O Rwot Yecu eh, in imara Acholi. Okay. They should recover. Ma oneno tye adonyo i bar kombeddi ni dong gin tye ka lwoko Aruna Jazz Band. Wapwoyo tutwal, wapwoyo tutwal lutinne, wapwoyo neno tukuwu mit. Lutwa, kombeddi dong wajolo i bar gurup aguma ma gin a ki i Amuru. Gilwongogi ni Ket Pong, wang opong i bic. Gin mito nyuto tuko ma meggi. Nongo gin tye ka lwoko dul man me Aruna Jazz Band-ni. Wajolowu Ket Pong. Wajolowu ka nyuto tuko ma megwu. Wan ojolowu, wun wutye atera, awek ko ilok gin acel, ento dong pe ilok adwong twal. Pe welewa, lwak mugure kany, man aye grup kampuni ma gilwongo ni Ket Pong. Ket Pong nonge ki Amuru District, gicung pi ilo malo rwom tekwaro pi aguma. An ma laloke kilwongo nyinga ni Opiyo Felix DJ. Dong icano wamini wer malyet madok i lok kom wan luo. Pwoyo matek owingi bot wan Ket Pong. Lugo band dong otimowa ber. Wan dong opwoyo lugo band, dwone dok tek loyo dwon gin eni oya. Winy maber, alego dok wutira dok. Gin ma tye ki labongo ki omine ki pii. Alego wun alega ket pong ki lwak. Ei wun lwak wuwiny maber, alego dok wutira dok. Gin ma tye ki labongo ki omine. Wapwoyo tutwal, wabilwongowu dok i bar lacen. Wan opwoyo pi kombeddi-ni, aguma olyeto komwa ki cengi eni-ni. Ngat mo tye ki fridge kany kong wadony iye. Aya, wapwoyo tutwal. Ket pong ni bic, wabilwongowu dok lacen, yubu bimedde. Kong dong wuwalle ki i bar, watye ki tic matek ma myero obin. Nen calo tal ber awe. Aya. En aye gin dong obidonyo i bar, wun dong wuwot woko ni ngwet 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 wubino wa kany. Ka dong wabiyabo bar ki bulu, bulu wun wutye tung kwe? Eh, kodi myel moni ma gimyelo gicimo wang ngom-mi. Migzola. Eh, gitimo cingo lakite moni ka gitimo piny kite-ni. Bino tung kany. Eh, lacuku cuku. Gin lok. Wek awac gin manok. Ojone, ki woro madit, apwoyo dano weng i rwomgi mapapat. Myel ma kibebino ka myelo-ni kilwongo ni lacucuku. Lacucuku obedo gara pa lacan. Ngat ano pe kiromo pe romo nongo gara. En cito i lum ci coko mere nyig yen ci bino rubo tweyo i tyene doko garane en dong myelo kwede. Ci alego ni wunen maber. Apwoyo. Alego lwak tuku niyegi ni weng tuku mamit atika tika wutim ber pien gitye ka makone man bibedo tyen me acel ma gimako tuku Acholi ma pe gibalo tukune. Ka dong in imyelo, myel ki itenge kit ma giwaco ni ngo, langwidi matar timo ngo? Irabo araba ki otenge. Bedo wanyono pat pat. Wun dong wutye atera? Man dong me agikkine ba. Wer me agikkine dong. Wapwoyo tutwal, wapwoyo cawa dong oromo, myero dong wacit i tuku mukene. An apwoyowu, apwoyowu tutwal. Wapwoyo nyuto tuku man mamit-ti. Mixzola dong romo bino donyo i bar kun bedo cawa-ni. Hello. Eyo. Wunen ba, a kuku kuku ku. Bulu pe poto i bar kumeno. Wapwoyo tutwal, wapwoyo matek. Aya. Odong cingwu ba. Odong cingwu. Aya. Wapwoyo nyuto tuku mamit. Aya. Man dong otyeno ba. I dano dong oyengo. Wacak ki jo ma walwongogi ni bulu. Man aye lutino ma gigoyo wer ma kom kare-ni ma pol wun ca mukene pe wungeyo. Wanongo ni kom walwongogi bene gupoto i dye bar. Meg Zola, bar-ni dong megi. Apwoyo. DJ. Apwoyo wu tutwal. Wagamo. An kilwonga ni Mick Zola. Uh, macalo bulu, anongo ni piwa bene tek tutwal ko oi i lok me roco paco. Ci wer ma wan wawero calo ma an awero, pwony tye iye madwong tutwal. Abigoyo abic ma cecek. Pwony tye iye madwong and entertaining dano. DJ wacere. Aya! Rwanda. Sha! Mixoka! Wachiki! Acholi tikwane! Eh! Gini giro cakke maber ento ka ma dong obedo oye Oballe odong Icak mere neno ka yubbe konya duru lebbe Oballe odong Kuro mangura mananu Oballe Aleo dong. Lembo nyotire. Sure, yeah, aleo dong. Roda ne jela wubi nyuru. Kudiko chon mira tiet no kafu. Watch kumu weka tiero dong ku. Jalo mego program tukitu. Yeah, komedi boss tika penya loka teach. Wa beti ngol ngol kilo wich. Avolo chon nigi ni watieko twitch tena poro peki furu dong maromo dwe abich. Komedi nyeri bobo mia wa muchara na. Kutene pa oyada chwalo waraka. Atika koro lunyodo me amara na. Jalo kigero la twitch kong ilara. Komedi atika chape chala gamulon. Atika chane under tight condition. Nakodi loke eni kona ng'iyo chon. One, Ento bado two, ko atika three, ye everybody say. Gini gero chake mabe, ento kama dong kumbedo oh yeah. Balo dong. Run it selector. Eh. Sha. Big Sola. Ay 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 ay. Oui. La nyani neno ngole chen chen pala pala tika yenyu kachune. Kombe tineno bot commander diri. One, two. Ngati chuke dong pe. Ngati chuke dong pe. Owa chinga. Chuke dong pe. Done, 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 done. Chuke dong pe. Ngati chuke dong pe. Chuke dong pe. Ngati chuke dong pe. Winga. Nyago choku diku jalu kero makeup. Yele wakinen chala nyira Graceland Boys nyang reilo Gimiro booty set up Kijwe jwima wachimiro chips and ketchup Chuko tu chal chuko bako kwe Miro koko eto gina koko pe Nyago keju kakinene kite Miro koko eto gina koko pe Gimone dong Wasone dong Walenge dong Ay, Ngati chuke dong Chuke dong pe. Oh, I think I'm Ngati chuke dong pe. Chuke dong pe. Ngati chuke dong pe. Waji, waji. Chuke dong pe. Ti we mon makiluongo ni Akele. Are you ready? Akele, Akele. Inyweno wiya da. ah, DJ. Master Beats. Sola. Yeah. Akele, Akele. Akele, akele. Inyweno wiya da. Akele, akele. Inyabu kwera. Vinyo kwera da. Ai. Da bombala nyako chero weka Ochero mabo nyako ngolo laka Pirin motaka ne tina kele weka Korangene nyako toro Owa chinga. Da bombala nyako chero weka Ochero mabo nyako ngolo laka Pirin motaka ne tina kele weka Korangene nyako toro laka Wipo iyokulu ikalmano imbalu ya kibuyuni Mero beri bobimba akele wipo Limoni no beba Ah ah. Chilipa no pe kenyu no keni no no. Wale mono pe. Kake mega mudoga Eto kero lagi jal. Owera nono Omi amo tamaba. Mekwenyo Everybody say, Akele, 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 akele Ineno iya. Akele, Akele, chinyabu kwera, chinyu kwera da. Ay. Da bombala nyako chero weka Ochero mabo nyako ngolo laka Pirin motaka ne tina kele weka Korangene nyako toro laka Da bombala nyako chero weka Ochero mabo nyako ngolo laka Pirin motaka ne tina kele weka Korangene nyako toro laka Acholu tikwere. Nginya nginya, nginya nginya. Yeah, yeah, yeah. Akele Eh, eh, ini ano dao, ini ano buru wa kwama, jara chulu wa kwami, neni no kine, kumbe di duma duma mama, nen weru kiwe ola kebian, ento iyu ilo we kuma, iwera ni yak La bonki ya chwinyi ja Itenya ni wek pibe motaka moni Chete makere kumi kwana wilo kitwata, kwana gero kimambi, kwana yabo kiduka. Akele la bonde Wijitenya pinye DJ, let's go. Master Beats. Eh, ka kele do chero si kiye balo ba. Mixola one Myero time kiye bal kuman ba. Aya. Aye bala duko. Aye bala duko. Eh eh eh. Duko. Everybody, everybody, everybody say Aye bala duko. Ah, Aye bala duko. Eh eh eh. Duko. One, two. Aye aye. Aye aye. Listen up. One, two. Acholo bolo ki caro lok Ni mala kwangi kama nyimbe iye Rubang ina dawa maber Ento kubedi bangi kama tie iye I will say big man don't cry I will say big man don't cry One rock kumejal, peme duku kimara Nenda jo, tuya tuya nen, tino duku para Mauya woja lugara Tinga matedi Nenda kupara chokerezo Eti duku pimpara ya Eunu baby papira Duogi bonga ya Imani mita timenini Acholi Everybody say Aye bala Aye bala Waroba mbene neroba Aye bala Aye bala One, two. Anaye, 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 anaye. Wacha, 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 wacha. Nentunya paro, kari maite kangera. Nentunya tamo, kari maite kera. Nenui kora, china bura, ikudu kingora. Acholi! Wacha, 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 wacha. Thank you so much. Thank you. La choca y no. Any mixola. Pimma be, pimma be. BJ Miss Girl, pimma be. Everybody say. Ah, la choca y no. Ya choca y guaño. Onang chiu duong yiri chel. Wayung wedie. La choca y no. Endeo kai guaño. Onang chiu duong yiri chel. Wayung wedie. We come. Silokalo so well mon mo de ginwal. Fudong e koro a target man. Tienono olo kitem no jan. Kiti ka jemo ki family plan. Toko baby drrrr in gang. Ogo tika miyo one night stand. Manta magi. ka mac odwogo-ni dong wadolo dong wadoko cen ba. Man dong me agikkine. Wapwoyo. Ma megwu man obedo ber tutwal. Wan opwoyo. Wane dok ni mac ka dok odoki. Ka mac odok doki walwongo wi bar. Wabilwongo wi bar doki pien tye yub moni ma myero kitimo ma obedo yoroyoro. Yera kwakara man me jolo i kinwa Reverend Father Marac Julius, pwony madit me Orthodox ma tye i kin Mathai, Diocese me Acholi Sub-Division. Amito ni i kare man ma atye ka kwano recognition eni-ni, laminwa Queen, Queen Tiwene, Queen Phoebe, wot ki jume me bino i bar. Amito bene ajol i kinwa kany ker me Padere, ker me Padere ma gitye i kinwa kany. Ajolo bene Member of Parliament me Paco-Laroo, Honorable Father Onek Charles, wan ojoli i kinwa. Wan onongo bene kony me lim ma cente ki lim makwo. Wanongo ki bot Lamogi pa Kaca Clan. Gin ominiwa contribution me alip pyerangwen wiye abic. Wan opwoyo tutwal. Amito ni bene akwan kony me lim makwo ma giminiwa me yubo yub eni-ni ma oa ki bot Cwa. Ker me Cwa ka namo ora gin ominiwa dyang acel. Wan opwoyo tutwal. Ker me Pajule, Ker me Pajule bene ominiwa dyang acel. Wan opwoyo man tutwal. Wanongo bene kony ki bot ker me Pawel ma gin ominiwa dyang acel ki muranga. Wan opwoyo tutwal. Ker me Lamogi kacel ki komitti me roco paco ma meggi gin omiyo tyen adek pwoc madit tutwal gin miyo bot ker me Pakak ma dong en otingo bat madit loyo i kin mic eni-ni. Wan opwoyo tutwal Lamogi. Ker me Lira pa Lwor gin bene ominiwa dyangi aryo. Wan opwoyo tutwal. Acholi ma gitye i tim. Gin omiyo dyangi adek. Wel eni tye ka lokke kit ma winyo ane kikwano nongo ni pud aryo dong odok adek tye ka medde. Ka imito koti bar in bene ikoti. Ker me acak Ker me acak wan bene walimo mic ma botwu me dyang acel wan wupwoyo twatwal. Dong amito ni i kare ma kit man an alwong latuk acel ma bulu. En pe tuko tuko kit ma jwi wan oneno-ni, tukone tye i lwod. Alego ni wuter itwu, wuket wangwu, pien pwony tye i lwod eni. Kwir-ni romo cako wot me bino kany. Kwir-ni romo bino anyim kany wek icak miyo tuko ma meri. Lutuwa, wao i caa moni ma myere dano weng onen tic ma latin eni obitimo, ket i lwod par ka iwinyo lokke ni ci wanenu ka ma wacung iye. A boss maker regional since 2004. Project 2021, 2026, 2031. Latin ajula pa kaka, layat omwi, oywele ma giyiko. Koc Abida Kingdom. Anyira ke mujumoro, Anyira pa mujumoro ba. Anyira ke mujumoro, Anyira pa mujumoro ba. Anyira pa mujumoro, Anyira ganke mujumoro ba. Anyira pa mujumoro, Achunga ganke mujumoro. Aye mujumoro, achunga be mujumoro. Aye mujumoro, achunga be mujumoro. Mama na mujumoro, dada na mujumoro, dada na mujumoro, mama na mujumoro. Anyira ke kikome, anyira gangeyo. Hey, wala matino, wala madongo, luo, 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 luo. A boss maker regional non republic non-stop reading, non-stop teaching. Okeyo bwogo. Lutino dwoko pwoc bot megigi. Pi gwok maber, pit maber, ki pwony bene maber, oweko tin gin idoko dano i wi lobo ma wi lobo worogi i dog ticgi ka ka mo keken ma giwoto iye. Pwoc madit bot mego. Mege go weng ma gugwoko lutino, lunyodo go weng ma gugwoko lutino maber i yo mupore. Lubanga omediwu gum. Man aye kit ma yomcwiny pa lutino dong tuko kwede bot mego. Kiyubbi pati madit me dwoko pwoc me pwoyo. Kat na ye arac ye arac ni ranya ka malakwat nga meni codi en ma codi pa motok en ma kudi pa motok. Agoro ye ngwen ye mol i mot mol mot apwoyo tutwal. Leng ye man aye ka pud gin galle wek an adony i bar. An ye malakwanga mene iwacci. Kiworo madit, apwoyo dano weng me bino, apwoyo dyero karo ki cawa me bino i program man. We really appreciate each and every opportunity and each and every time that you have endeavored me bino me program me Roco Paco. Apwoyo tutwal. I am by the names Adiero Phoebe Faith. I am Adiero Phoebe Faith, a year one student at Gulu University, doing Bachelor's of Science in Biosystems Engineering. I am Miss Acholi. I am the Miss Acholi InterVarsity Cultural Heritage 2024-2025. With me, I have my king. Yes. Thank you, everyone. Nyia kiluoni Opiyo Alan. Latin ma a ki Lapera. Kaka pa kwelo pa Okulu. a finalist in civil engineering uh, at Amafoyo at Mr. Acholi Intervarsity Cultural Heritage 2024-2025. Foyo tutwal. With me, I have some beautiful queens with me. I will give them an opportunity to introduce themselves. We are Will Power Jakama Aki, Anna Aki Nwoya District, Puron Sub-County. We are Nono Village, Payera Pawaromero, and a clan Mana Aki. Afoyo tutwal. An opportunity to my queens to introduce themselves, then we'll continue. Afoyo. Afoyo wun weng, kinying luani Queen onyo Miss Agenrod Gift Komakech, latin kwan me water engineering, a aki omo icharo ma kilwoni Palea, kar ma kilwoni Odido. Afoyo matek. Afoyo wun dano weng ma tye kany. An nya kilwongo ni Miss Agena Rwot Brenda. Akwano i gang kwan me kilwongo ni Kyambogo University. Atye ka timo dog tic me bedo lapwony. Wan gang watye Lamogi i Awer. Afoyo. Mogi ye, ayilo ye, ayilo wa ka mading, ayilo wa i koti, yer kaka. Afoyo dano weng, an laloki kilwongo nyani Queen Joyce Lakica. An kono akwano i Kampala University, Luwero Campus. Atye ka timo bachelor's in social work and social administration. An kono aa ki pa Dibe, afoyo. An afoyo dano weng. Lalok ma oti winyo ni nye abe Catherine. An aa ki pa Yera Pungole, Aruu District. An aye atye ambassador me Northern Uganda Tourism Cluster, newly appointed. An afoyo dano weng mi bedo kany. Lagal ye, lagal latar, ka bedo abeda, ka jwano tyen, moro ye, moro pa mi arum. So afoyo tutwal mini wakare eni me bino ka nywako gin manok mwa tye kede. Acholi Culture, Miss Acholi Cultural Heritage 2024. Tyen lokke ni aloyo, waloyo, lutino Acholi weng ma tye i ma tye i Uganda, all the universities and institutions, ma nyuti wan aye, watamo ni waten kwot ki roc, jo me roco paco, pien wan aye anyim me gang. Ka wan ma tye universities, wan ma tye institution ni, wan omyero wadok gang, wawek gang obed ocung matek, pien wa a ki kama padi padi, pe waromo poko komwa, ento wan ma watye i gang kwan eni, ento waromo dok gang, waromo poko ngec eoni. Waromo bedo motivation ki jo mukene i gang, wek gang oroc paco, wek waga, wek waroc paco. Kuman ba, before you, I have a poem, ma, ma winyo ni program me roco paco tye, awayi ni kong, deo me Acholi omyero nge. Kuman ba? Afoyo tutwal. So the poem goes. The pride of Luo culture, the beauty that comes with being an Acholi, says the land of abundancy and adequacy where lack is an option, not a guarantee. The land and that blends the different local nutritious foods that we have. Machalo, Oyado, Bo, Dekngo, Malakwang. Okay. The beauty of Luo culture, that pride that comes with being an Acholi, says it all. The land of abundancy and adequacy, where lacking is an option, not a guarantee. The land of Moya and Odi that blends the different local nutritious and local foods that we have. Machalo, Oyado, Dekbo, Dek Malakwang, Akeo, and many others. The land of royalty and kingdomship, rich in various traditional dances, chants, fairy tales, which were told by our forefathers. Iwang O, with great lessons we learned. The flat and rising nature of the land, which anchors both, wild, both wildlife, forestry, and rocks, attracting both people within and outside, promoting peace and unity. You will be blind not to see that Uganda is being called the Pearl of Africa because of northern Uganda. Gone are the days. The treasures and riches of my land is no more. Tekwar mayam no tek. Chaluguri udugu ginanyera palwak kalan palobo. Ngom pakwari watindong birwen laling laling. Alan palobo wero kawa beru ginanyera palwak. Lutua wayabu wangwa. Wayabu wangwa wekte kwaro dugi uroda again. Urodi matek. Lep twero bedo pat pat. Mari ki kwari twero bedo pat pat. Ento ribe aye tero. Pien karacel wavup. Chalo lumabi. Lagare to jange kumware. Wa ayo malo wachung matek. I program mero chupajo. Akuri mariek chao neno nge. Kalam kivuk. Ene dong gin mwa dong kere. Mero chupajo. En matidi mi boli dero kwani. Bikonyo nget mo mero chupajo. Wek lubaro bedi. Kapi an chido anga. Afoyo matek. Neno gimunya dak mit litino acholi anyim pa acholi dwon ma orupe ma winyo mit ki deyo me tekwaro ma ryeny ni dang dang cwiny pa acholi kikome tek dak cwiny i ada calo ma CJ owaco niwok ki i ribbe jami weng bimol amola ni yoyo neno gimunya dak mit litino acholi anyim pa acholi dwon mapatpat loko lok acel ma winyo mit adada karacel wadore i lobowa wateno kwot karacel pi loyo gin marac acholi kakana. Wapwoyo tutwal lutino acholi wun do neno kita tukne obedo kwede we nga pig wange pe ocwe DJ ke ket wer mo kong ma yom yom ma nyuto lok kom acholi yo leng ketwa kong kumbeti ni lutua oneno lit pa to paco oneno lit pa to paco we eno ni giketo i tuko giwa i laktar weko ginyero ko ento ka i lok ada no myero be pe wabedo dong ka nyero kany DJ ka iket kong yo leng ka lutino ni a ki i bar wan otye yubbe kombeddi yub ma tye ibino i ngewa ene wamito wa declaring the message of hope gen pi anyim gen pi anyim Lechwenyo yawo yo yo waling. Lechwenyo yawo yo waro kara kara. Lechwenyo yawo yo yo waling. Lechwenyo yawo yo waro wara wara. Lechwenyo yawo yo yo waling. Lechwenyo yawo yo waro kara kara. Lechwenyo yawo yo yo waling. Lechwenyo yawo yo waro wara wara. Maya ye. Tayuni. mac inyono mac inyono kwak. Jayuni ye. Eruba. Yoleng. Pililili. Yoleng. Lakeng mo pekaya. Yoleng mano kara kara. Pililili. Yoleng. Alawa yawa yo. Yoleng mano wara wara. Pililili. Yoleng. Lakeng mo pekaya. Yoleng mano kara kara. Pililili. Yoleng. Alawa yawa yo. Yoleng mano wara wara. Pililili. Yoleng. Lakeng mo pekaya. Yoleng mano kara kara. Pililili. Yoleng. Alawa yawa yo. Yoleng mano wara wara. Ariya mo nigiria. Lubanga ye koya. Adwala mo nigi dwala. Lubanga ye koya. Gutero lok nguna nigi tweya. Lubanga ye koya. Guwilo wa abili nigi tweya. Lubanga ye koya. Ka an Lubanga ye gwoka pe itema. Ka an pole ye gwoka pe itema. Ka an Lubanga ye gwoka pe itema. Ka an pole ye gwoka pe itema. Gubalo nyia kwe ni gidwaka piny Lubanga ye koya. Gigape kuma ni gidwaka piny Lubanga ye koya. Guwilo mak jai ni gineka Lubanga ye koya. Gutyero kwe ni gineka Lubanga ye koya. Ka an Lubanga ye gwoka pe itema. Ka an pole ye gwoka pe itema. Pililili yoleng. Lakeng mo pekaya. Yoleng mano kara kara. Pililili yoleng. Alawa yawa yo. Yoleng mano wara wara. Pililili yoleng. Lakeng mo pekaya. Yoleng mano kara kara. Pililili yoleng. Alawa yawa yo. Yoleng mano wara wara. Pililili yoleng. Lakeng mo pekaya. Yoleng mano kara kara. Pililili yoleng. Alawa yawa yo. Yoleng mano wara wara. Lubanga ka oyabo yo ngana loro pekaya. Oyabo yo. Lubanga ka oro lweny ngana loyo pekaya. Oro lweny noma. Lubanga ka oyabo yo ngana loro peya. Oyabo yo. Lubanga ka oro lweny ngana loyo pekaya. Oro lweny noma. Lamera we pe irweny gen. Yoleng. Ni kadi rwenyo dano pe irweny gen. Lutwa. Yoleng. Dong wa o i caa moni ma myero dong yubo cak nyutu ber pa roco paco. Amito ki woro madit akwany kare man me lwongo wonwa Ambassador Dr. Olara Otunnu wek en obin ocak dong yare wa yub me dok anyim. Apwoyo tutwal ladit. Lutwa wapwoyo adada bulu ducu ma guwero, ma gumyelo, ma gutuku, ma guminiwa lwod. Wapwoyowu, wapwoyo pilo wiwa. An abino ka miyo ngec macek keken kuman. Nicakke lawor, un uwinyo yub mapat pat ma lutela me roco paco ki dul tic mapat pat gubedo ka tiyone i mwaka man ma okato. Kombeddi wan dong watye ka penye wan ducu un ki wan kacel ni man ngo ma omyero watim wek yub mabeco ma kinyamogi, kiyekogi, kitimogi kore ki kore wek yub ki lok ki en ma wabedo ka nyamone kany ocit i kin paco, oo i te dero, lwito ocit piny, odok tic, moc odong kunu i kin paco. Man aye peny ma wan watye ka penye ci wamito ni wanywak kwedwu. Cawane bi o, awaco man wek iyubbe ilwodi. Ka cawane oo, wan wapenyo penyi eni ci wamito wanong lagam ki tam ki botwu. Ci in dong ilwodi gin ma imito wacone ka cawane oo, iwaco macek, ci lawote waco macek, wamito winyo dwonwu, wamito winyo tamwu. Apwoyo lok ka eno keken. Apwoyo tutwal ladit ambassador Olara Otunnu. Dong wadong cingwu ba. Kijira tye kwene. Dano adi ma tye ki bila? Dano adi ma gilwongogi ni co kikome calo an en ma woro ki bila i ngute-ni? Wutye kwene? Wutye kwene? A wapwoyo tutwal. Eyo, wuneno we. Man aye kit me bino kede ka cokke pa culi. Pe iworo ni lwer, lwer, lwer ki kalam keken, wot ki bila ma megi. Kuman ba? Eya, a DJ, aneno dong aciki ni wer mo acel ma gudo cwinywa ducu en aye in iket ma wan i cawa ni eni wakwanyo kare me lwongo ladit langol kop madit me Uganda Chief Justice Owiny Dolo Cingamogi. Bila tye kwene? Lyel ye ocor bang ye. Ayo malo, ayo malo, ayo malo. Twoni madongo. Oye. Ayo malo. Ayo malo. Ayo malo. Oye. Oje morbot. Pe atye ka winyo gitira. Ludira coli, ludira coli joni okat woko. Roco gang, ludiro kaka, ludiro kaka joni okat woko. Roco paco, ludira coli, ka piny yen mono janga. Ayo malo ka roco, ludira coli, ka piny yen mono janga. Ayo malo ka roco, ludira coli, awobe coli joni ayo malo. Roco gang, ulu lworo ngo, winy dolo tero yo, ulu lworo ngo. Ayo malo ka roco, ulu lworo ngo, tiga moyo tero yo, ulu lworo ngo. Ayo malo ka roco, ulu lworo ngo, winy dolo tero yo, ulu lworo ngo. Ayo malo ka roco, ulu lworo ngo, oturu tero yo, ulu lworo ngo. Ayo malo ka roco, ulu lworo ngo, olaro tero yo, ulu lworo ngo. Ayo malo ka roco, kitina chuli, awobe chuli joni ayo malo. Roco gang, kitina chuli, anyira chuli joni ayo malo. Roco paco, kitina chuli, awobe chuli joni ayo Pwony malo. madit, pwony madit, man kilwongo ni pwode ba en. Man aye jol madit en, pwode ba en. Cuk kany ba, wapwoyo tutwal, wapwoyo, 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 wapwoyo. Man aye pwode ba pa culi kikome en, bedo kuman kikome. Pwony madit pwod wun ducu. Pwony madit pwod wun ducu, pwony madit pwod wun ducu. Pwony madit. Man aye kit ma wajolo ki lutino eni ba kikome. Man aculi dong tye kany dong kumbedi ni eni. Wapwoyo matek, wapwoyo matek tutwal. Wapwoyo wun ducu, wapwoyo wun ducu, wapwoyo wun ducu. Wapwoyo, wapwoyo, wapwoyo. Wapwoyo matek mada. Wapwoyo, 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 wapwoyo DJ. Wapwoyo DJ de romo dwoko wer i piny mamot. Wapwoyo matek tutwal. DJ de dwo de dwok wer dong piny ba. Wapwoyo, wapwoyo tutwal. Wapwoyo, wapwoyo mada. Wapwoyo, wapwoyo matek. Wapwoyo matek. Wapwoyo, wapwoyo, wabedo piny. Wabedo piny. Wabedo piny. Wadok kabedowa. Wadok i kabedowa. Cuda atye ka lego iti. Imiya iti. Wapwoyo. Wapwoyo. Acholi wun lutwa. Acholi lutwa. I lok me roco paco, Moro Gut owaco ni owiny dolo wun ki olara, kadi giyetowu, kadi gicayowu, kadi ginyerowu, pe wukun. Moro Gut pe tye ka waco owiny dolo gin ki olara keken, te waco lutic pi roco paco me Acholi ducu ki acel acel. Kadi onongo ariya mo i yo, pe idok cen ki ngeyi. Kadi nongo kilwongo ni winyo marac, kadi ka otel tel okok ki i yo i lok me roco paco, pe idok cen. I mwaka mukato, ma wacako kacokke me acel me pong dwongo, ma aye onywalo kacokke me aryo ma bimedde dong bedo macalo kwer pa Acholi. Waloko matek tutwal gin ma mitte ma myero wacak kwede me roco kit nenowa, me roco kit ma watamo kwede, me roco kit ma waneno kwo i wi lobo kwede, ni walok tamwa. Mono waco ni mindset change onyo paradigm change. Wawaco ni watye ki litino mapol mabeco kit ma naka nen giloko kany wa pig wang wabino en anyira ma gubedo ki awobi acel kany ma guloko waneno deyo pa Acholi ki komgi wa pig wang wabino. Wa ni jono eno pe gingeyo Acholi giwinyo awinya calo ododo ka pwoyo ki obibigi ma oboko yame pien pe guneno. Ci wawaco ni dong gin jone aye dong pol. Ka wel dano kigoyo calo piramid, ci kaka malac eni eni, base, bino wa i kore en gin jo ma pe ngeyo Acholi. Wan jo ma waneno Acholi manok nok mo ni watye dong kore ma cito dong yo wiye. Dano macalo Peter Okwera gi ladit Bishop Baker Ochola gini, gin aye oneno Acholi i acakkine wa o i balle. Wan waneno nucu ka nucu. Dong bene onongo gin aye ber me tito ber pa Acholi ma loyo an. An atye ka ngwete angweta iye, pe aromo tito me o ka ma gin loko iye-ni, me titone. Wawot ma wan wawoto i dye Acholi ducu ma rwodi olwongowa, rwodi mapat pat, waloko lok ni wawek kit kwo mo niko, waweko kit kwo eniko, waweko kit me neno ni kit me wi lobo tye kit eni, wadoko ka ma yam Acholi tye iye, kit ma yam Acholi neno ki kwo me wi lobo kwede. Wadoko i kar ma yam kwo ma yam oweko Acholi dano woro, Acholi dano lworo. Pud wamedde ki lokone, pud pe wacobo. Wabicobo lokone nongo dong waneno ni Acholi ada dong gua ko. Pe tic me nino acel, pe tic me nino aryo, pe tic me nino adek. Dong o nino mo ci wawaco ni en ma dong waa ki maca wadwogo dong kanyi pe dok wadok cen. Meno dong waloko dong lok mapat ni pe dong gidok cen i daba ka ma waa iye. I mwaka eni, pien waloko lok mapol, lok me kwan, wa o i lok me dero kwan. I mwaka eni lok ma waloko pi tiyone i mwaka 25 en ma cakke diki maca-ni. Uh, my friend Idro, can you, can you people get somebody to translate because I'm going to speak Luo only. That's the language I enjoy speaking. Just get somebody to translate that that sorghum eater from uh, Kigezi. Tell, get someone to translate for him. Sit next to someone to. Yeah. Yeah. I can see the Speaker of Parliament is already going close to him. Lok me mwaka eni, kacokke me pong dwong me mwaka eni, pen lokke, cwiny lokke, gin ma pire tek me atima, lok kom kero pa Acholi, kero pa Acholi, kero pa dano acel acel ma tye i Acholi, kero pa keno acel acel ma tye i Acholi. Pien ni jo ma gikwedo lok kit ma kwo tye kwede i Uganda, guwaco ni ka naka yam pud pe ineno can, cit i Acholi ci gin gilwongo ni can-ni ineno. Pien kadi wacoyo acoya in pe ingeyo can, cit i Acholi ci ineno lucan. Man gin gucoyo. Ni olo olo twal giloyo jo acel mo ni loyo koro mojong. Mo loyo koro mojong. Meno gin ma gicoyo. An awaco kiti ni peko ma tye i ot pa Acholi, goro ma wan watye kwede rom aroma ki lok me kwan, wa pe bene pien pe bene giwaco ni wan watye nama agikki pien pien wan luneno ya kit ma lobo tye ka dongo kwede wan luneno. Ocakke nining? Myero ko adok kit ma muno matar obino kwede. Muno matar obino onongo mitigi tye i kom Buganda. Naka winye ma gin ocoyo i mwaka alip acel ki miya abongwen nono gucoyo ki Buganda. Muno dong miti gubedo i kom Acholi ka dong onya kede ocito ni pi kulu Kir, kulu Nail eni. Pien gin mito ni ngat mo pe ongolle. To bene gin muweko muno dong onyan wa oo wa botwa kany-nyi lok adek. Lworo mo onongo jo ma romo ngolo kulu Nail eni ma gin mito ni me a ki ka ma kulu Nail ma ludito yam lwongo ni kulu Kir me o kwede wa i Mediterranean Sea, kulu madit me Mediterranean, ngat mo mukene pe owok iye. Me acel, gilworo jo ma gilwongogi ni Belgians, nongo gin tye i Congo kany. Ki gilworo Lufranca ma gukonyo Menelik me lono Italiano ki Ethiopia. Ki dong Arabu ma gilwongogi ni Mahadi, jemo pa Mahadi i Sudan, jo, jo ma guneko Gavuna Gordon gingolo ngute angola calo gweno. Jo adek eno-ni oryengo kom mono British mono mitigi tye i Buganda ci gin onyan dong wa kany weng dong guwaco ni wabedo i te loc pa British ento wan wabedo lamed wabedo lamed wa mono British oa ki i Uganda wan wabedo lamed. Pi man gin ma gilwongo ni economy Gin ma weko kit kwo me lobo mo-ni, kit kwo pa dano, mono onongo okulo wiye i Buganda, okulo wiye i Buganda ka onyan matidi ka cani, ci dong wiye dong ongok matitidi oo botwa kany. Mono gilwongo ni the political economy of Uganda. Gavana mo ma kilwongo ni Hesketh Bell okelo lok ni kipur pama. Man angwera angwera. Lapwony history mo keken romo pwonyi eni ma atye ka wacone ni. Man bedo history ma yam kipwonye i primary. En atye ka wacci ni. Gavana ma kilwongo ni Hesketh Bell owaco ni wek ker pa Uganda obed matek, Ka ma gin tye i loc iye ni kikel puru pama, wek kikelo puru pama, kicako puru pama ki i Buganda. Muno pama pud pe oo kany. Lacen kikelo pama kany, kikelo pur dyang ma giketo pol i ngut dyang, kwaro kweri, oa ki Buganda ka obino botwa kany, weko wa kombeddi wan walwongo dyang me pur ni dyang wano, wano lileb Buganda ni kany, nongo ni cung wano, cung kany. Ka dong irubo ki Swahili ni nyuma. Ki dong bene Swahili oloyowa ma ka waco Bene ki bot ki bot Swahili ni imedde anyim, wan dok wawaco ni igoyo kona. Ento, ento Buganda Taun calo Kampala gini pamba aye ogedo. I acakke ni Kampala ma yam mapat ma kombeddi pamba aye ogedo. Kare ca dong wel pamba ber adada. Pamba ne bene gicwalo i Ulaya, i Britain. Cuma ne weng tye i Britain. Jo ma bedo i UK ma kilwongo ni Stockport en onongo ka ma kinyamo pamba ma gipuro i colonies iye. Oweko bongo kaki mo onongo kilwongo ni Citaport ka jo ma odongo i kare moni ruko bongo Stockport ka ma giyubo linen enoni ki iye. Wan yam onongo kiwile wa waruko i nino lega ki nino madongo keken, nino mukene-ni pe iruko i komi. Kare ma gikelo puro pa makany pien gin manyen odoo okok i kom dano pi puro pama ka pe ipuro pama odoo iculo mucoro pien pe ipuro pama. Ento luloka oa ki i puro pama. Ngat mo owaco ni pe dong wupur pamba peke. Luloka oa ki i puro pamba pingo? Pien gi onongo gin mo ma kelo ciling loyo pamba wang milion, loyo pamba wang milion. Iye kikelo botgi, kilwongo ni kofi ma bedo calo ma bedo calo Ciling peke iye. Kadi in ipur kit ma yam Anania kero puro lakwat me kany-ni, mwaka pyeraryo, mwaka pyeradek, adwogine ma dano neno ni nongo ipuro tar matek adada pe. Ento adwogi pa ngat ma opuro mwany eka acel i kare ma Anania kero puro square mile acel-li tye kubo dong loyo square mile pa tar. Loyo eka pyerabic pa pamba. Ento wan wamoko i pamba, wan wadong i pamba. Wek awaco kit man, wun lutwa wuwiny gin ma mono lwongo ni cash crop, ni gin ma gipuro me acata. Wit cam ma gipuro me acata. Ji tye ka puro lonyo, jo ma puro kawa, jo ma puro majan cai, jo ma pito labolo en labolo kwon en ma dongo kany ka ineno ma i Buganda nongo tidi calo calo two cilim omako ento ma kany eni calo ema kato ema ko bene cal bene ema ema bene pe pe gituko ento labolo ma kany kato oko. Ento wan wapuro pama, wanongo ciling adi? Alip 500. Kono inong alip 700 ki i Purongo nyo i dog kulu Nail, kiboki wa odom, odom otenne ki abim, otenne ki labwor. De jal onongo lwak ciling alip 700 kono ni alip 700 lwak ciling. Laloka ka tye ki eka acel me mwany, ka onongo milion apar, kok ci ma pig wange tum moko. Ni mwaka-ni kic kom anongo milion apar keken. Ento wan ocwalo tye ka wakke alip 700 ni jalo oluma ki alip 700. Ni dok ki tem sunflower, ni dok ki tem nyim ma yam wan opuro me yubo komwa ma nongo ineno kom acwali ber tutwal ma naka nongo lok ni kwa kiwilo kwa gi moo eni moo mukene kwa camona kwa anga gini ma onongo kidunyo wa ki langin nongo neno komwa ber tutwal-li. Nyim dong gicato langin dong pe i pong pa acwali. Dong gicito ka wilo moo aye ni gicelo ki dek, dek ma pe poto i te pen dano. Pien nyim dong odoko gin apwora me acata, ka ma can ocwalowa iye eno, wadoko lukec, wadoko dong jo ma nenogi pe mit. Kome nongo dit ento nongo woco nongo obedo calo amor, amor ni lwokke kene ka ineno ki malo nongo dit iwaco ni gin ca dit, ka opoto i wii bene pe iwinyo calo kono gweno aye opoto i wii nongo gin pe iye. Pingo pe gikelo mwany kany? Myero kong giyeny pingo pe gikelo mwany kany. Mwany dongo kany marac aye. Me dongo i Acholi kany, me dongo i Northern Uganda, kwa Koboko, kwa Namalo, kwa Moroto, kwa Kabong, kwa Patongo Tua, kwa i Lamogi, kwa Dokolo Apac, i Teso, mwany dongo me cen, dongo adada. I mwaka 50, tye nying gangwa mo, tye gangwa tye kuman, ikato gang acel ci io iye, gilwongo ni Opyelo. Laco mo obin pyelo ngwen kunnu, ocamo cam miyo, ci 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 okonyeke i kome. Ci dong kicako kabedo-ni ni Opyelo ngwen. Ci dong kome kijwiko woko ni Opyelo, mon ci nongo ngeyo ka ma awaco-ni. Babana me me kakawa pa Tongo Kal okelo mwany opito i opyelo i mwaka 51, nyak nyak mo ma ma jange ni eni reyo ngom. Bat pe awaco me medo bero lok gin ma aneno ki wanga. En pwono ci odo mere ci nongo mato kwede. Nongo mito pa dano pe iye, dano tye ni pama. Ci wawaco ni, wawaco ni, Ka wamito ni acolu aako, pien an aromo loko tammi, aromo lok kwedi i kom bedi ni, Nen ba, kit kwo eni pe ber, kit kwo eni pe ber, ento can weko dano doko laming. Itimo gin mono in pe itimo ka nongo in itye maber. Ma kit me dano i wi lobo weng. Can weko ma naka yam in pe iromo kwo ka cwinyi pe tek, wangi lyeyo cingi i jami pa lawoti. Can kombeddi-ni weko i Acholi litino cako gang kwan ki dano miya angwen, ena dong tam me acel tum eno odwogo dong i miya, ena tam me adek tum mwaka dong tum eno litino 40 keken. Ki kom 400 nongo litino dong odong 40 keken. Kec bene iryemo litino ki i gang kwan. Kec ma kec-ci. I kare wa ca mono Acholi ber, wan nicakke i kilaci adek me cito i kilaci abiro, wacamo kiryo keken nino acel. Odiko con, dek ma gipiyo ki kwon malyet, icamo poto ite peni, i cawa abiro, Gin litino taya, en jo man ma tye i trading center ni litino taya, gicito ka cam. Wan watye mere ka tuko ci icito ilwoko tyeni ibino i ot kwan wa i cawa ni ka dong a me dok gang. Ngat mo ma a ki i gang kwan ni kec tye peke pien cam pa coli cam mucwiny pe cam me tuko tuko. Pe cam ni cit iwilla mo otedo ki gil ci ilwongo ni itedo ni. Cam kome. Ka odiyi pul ci odiyi pul, ka nyim ci nyim, ka nyim ma girubo ki pul bene nongo girubo ki pul, ka malakwang bene nongo walwongo ni lanota. Pap ma obedo kany nicakke kare ka munu tara watin Wan pud watye i puro pama ni en aye kelowa ciling. Watye ka medde ki puro can. Can ma minne onywalo aye watye ka purone. Jo mapol gukwano buk pa lapwony Okot Bitek, Laktar. Laktar tye ka lok i kom peko ma mono okelo i lobo Acholi. Kimito ciling, ento kadi dong ipur pamba pe kelli ciling ma imito-ni, kadi itim ngo? Naka dong dano cito Kakira, dano cito Lugazi, dano cito i te labolo ka yenyo ciling. Pe i Acholi keken, i West Nile, i Lango. Karamoja. Jo mupong Lugazi ka tic ki Kakira onongo a ki i West Nile, Kacholi, ma dano olal kunu mapol ata. Ento, en jo no mucito ka tic i ngat mo madwog ki gin mo i cinge peke. An apwoyo omegiwa ki nyimegiwa mucito Ulaya, ci gin tye ka dwogo pe ki gin mo i cinggi. Bino tuko iketo gin mo madit twon oto mo ma naka yam pe i gang mo, nongo latin acwele mua Ulaya mudwogo gang aye oketo. An ma tye paco-ni nongo pe aketo gin aketa-ni. Apokapoka pa litino Acholi ma kombeddi mucito woko ki jo ma yam cito Kakira, cito Kampala bot Buganda. Ento Nyankole Council, I'm talking about you people from Western Uganda, the difference between what you did and what our people did. I'm going to talk about how banana was introduced in your place. Kwon labolo no yam tye i area me Buganda peke bot kupoto ceng jo came ditgi me mato cak calo koro mujong. Pito muranga ki ngo gini. Ento Nyankole ma bino ka tic kit ma litinowa kit okeja ladwong ocito ka tic i Buganda ni ka dok gin waco ni me a ki Kampala me dok tugi ni otero cabit acel nino iye abiro. Kwanyo labolo acel mo kilwongo ni Saka latin labolo mo kikwinyo kikwinyo ci kiputo en woto kede acel nyo aryo konge kede kiti cito pito. Obedo ma an aloko ni labolo mun mucamo labolo labolo mun ocamo Kampala ni i kom tuge 100 100 tuge 80 a ki kupoto ceng tuge 80 percent 80 kupoto ceng labolo ma labolo kwon-ni ka ma yam labolo pe iye a i Cingiro a i Bushenyi ki Toro ki dong kabedo mukene lamed. Ento wan wiwa pe oringo i enoni. Enoni. I kare ma kicako cukul me pong dwongo ma litino ma mogo ocito i mony guwaco ni gimito gang kwan ki gimito ka tuko ci British oye ci local government ma a ki Karamoja wa i West Nile gujogo ciling atamo obino ciling amono alip 50 ka ka apo maber ci mono dong omedo kigedo ki cukul pong dwongo matin wan walelo ki nyinge ni en aye dong tong kabawa me kagure ma megwa-ni. Gamente me Teso owaco ni oneno gin ma Acholi cako ci jo mukene ka onongo wan watye i Northern Uganda onongo wan bene wamiyo lim iye. Wan bene wamito cukul. I kare ka British ba mwaka 50 pe i kare-ni. Pe wabicito i bank, pe wawaco gamente ni gupeny kwa anga kwa World Bank kwa anga otimo ngo ni pe. Jo-nu gucito i Bugisu pien Bagisu puro mwany. Lim ma mwany kelo i Bugisu, Bugisu lum mo ma titidi adada obedo wel jone atamo wan acwalo bene wapol waloyo geko ka, ka wiya po maber. Ento lim ma mwany kelo i Bugisu, Bugisu Cooperative Union ma pud pe ginongo loc ken dong omiyo lim Teco ocito botgi i caka, wun wa nongo ocito i den, pien den pe leb acoli. Den Arabu aye okelo, ci luwaco ni caka, gucito i caka. Bot Bagicu, Bugicu ominigi lim, gugedo ki Teco College Aloyot. Atamo i kin jo wan ma gukwano macon-ni, jo mukwano i Teco College Aloyot tye i kinwa kany. Ladit minista ene. Ladit minista pwo Bugisu Cooperative Union, pwo mwany ma tin waloko pire-ni. Mwany aye ogedo Teso College Aloyot. Ka dong gamente oketo mucoro i Teso, kwe icwalo nyim i cuk, kwe icwalo boo, ionyo mucoro ka boo me cito ka cito ka catone i cuk-ki. Kiculo ciling pa Bagisu kodi weng, cukul dong odong labongo banya. Nongo ka imedo cooperative union ma a ki i Teso, Karamoja, i Labwor, Acholi, Madi, West Nile, lim ma gin tye kwede ka iporo ki lim ma Bugisu Cooperative Union tye kwede, megi pe o i wi pa Bugisu Cooperative Union. Man me wecci kit ma mwany tek kwede. Lupur pama-ni gino mo peke, cilingi tye yele yele, bedo calo itye ka celo pul. Ento ma cani kom lim ma in ineno ci ci komi komi tugi tene cut. Ka jo ma dong lukwo gunyone dong kwo aye dong giyweka-ni, dong gilony naka ciling tyero igi-ko. Ento wan wamedde ki puro pamba. Dok bene wan aye wabedo i loc macalo gamente, wabedo i loc. Nicakke i loc ken mwaka abongwen Milton Obote mwaka aboro to. Amin mwaka abongwen lulok otemo manonok Obote dok odwogo mwaka abic. Pe akwano pa Tito pien ni dwe abicel pe romo ni pingo pe otimo gin eni. Ka dong gamente pa Yoweri dong obino en dong omoko iye wa kombeddi-ni. Pe akwano ka mo, pe akwano ka mo ni gamente ma onongo oa ki botwa okati ki tam ni me mino kero bot dano, me mino kero bot dano, wacwalu labed naka. Pe akwano, ka tye, myero awac ni pe akwano, pe awac ni peke, ento pe akwano. Dok bene ka onongo dyang pe i Acholi, dyang pe i Lango, nongo kerowa peke. Kita kombeddi dong oneno ka maleng ma dyang dong peke-ni, dong waneno peko ma mono British okellewa. Kare ma dyang pud tye ni dyang umo wang woko. En dong cito i nyomme, ka pa nene tye maber, nongo dyang ma mege dong tye pyere. Ka wone dok pud miyo dyang me nyom, en dong cako gange ki dyang ma nerone omine en. Meno acwele ma yam aneno ki wanga ka ma dyang tye iye. Ci dyang dong peke. Dong oweko wan wadoko jo ma cito ka yenyo ciling tung ka cano. Oweko wan dong donyo i mony calo donyo i mony kwo. Lubwolo nen ni wan komwa tek, wan wager, wan ngat a bwoyowa peke, goba. Pien pe gilwenyo ki tong col. Ka onongo girik ki tol kit anane me otolo-ni, ento luduku kede cwinyi tek nining pien in icito dang dang kiciro i kori. Wabwolle mada ni wan aye lulweny, ni wan lulweny, wan pe watuko, ni wan pe waloko ngewa bot laco lawotwa. Atye ka wecwu gin ma wun wungeyo, jo madongo oneno ki wanggi. Ci ka waloko ni waroco paco ba, waroco, wamedo ki kelo gin manyen ma weko Acholi romo bedo matek ma loyo ma yam moko en ma wakoko ni Acholi myero gubed matek ma loyo naka macalo ma wakoko ni. En ite lokke ni pien man dong, man dong piny manyen pe piny macon. Ngo ma kelo ciling bot dano? Ngo ma Acholi tye kwede ma okel ciling bot dano? Lukwed lok tye gin otiyo ki darabim gin awoto en kit lakalatwe mogo ma in ineno otyeno otyeno nongo woto ci nongo pe lakalatwe-ni. Guwoto kany wa ni me o i mwaka 50 nicakke ma kitimo gin-ni mwaka maromo abic abicel angec kibilwongo ni lobo ma puro mwany dong loyo ki i Africa i Uganda ma nongo nyinge oywek i wi lobo pi Northern Uganda. Pi mwany ma gipito kany aye obiweko nying Uganda dong ywek loyo. Pe an aye acoyo, jo ma ngeyo tiyone aye ocoyo. Wabibedo i can, kede mono myero waa ki i can. Wek dano weng ocit i puro mwany. Kit ma yam kidiyo dano onongo puro pama, dano dong dek a ki i pama calo okwodo ma pe a ki i kome ka pud pe oyenge. Dok bene i lok me roco paco-ni, gin ma dong obikelo alokaloka i Acholi ma loyo ma naka weko lok pa ambasada Olara Otunu gin ki ominne matidi owiny dolo bibedo mayot adada aye tek ka Acholi ocore i puro mwany calo cito ka menyo ngwen. Eno bikelo alokaloka ma dong lapore pe ma naka mwaka abic Ka nongo awoto i acwel, nongo awoto ki wi tyena pe dok opwonya pe gudo ngom. Nongo wi gwoka ni yomo yitako ki yomcwiny. Eni pe tango, dok bene pe atye ka loko gin mo macalo ododok obibigi. I acwel dong jo ma tye ka puro mwany komi tye mapol ata. Peny kong ki kabedo ma in ia iye ni, lupur mwany dong tye, jo ma bedo obilo ciling pa mwany tye. Ni in ipuro nucu ka nucu eka, nucu ka nucu, eka acel wa ka wa i dog kalatuc ca-ni, pok koko iye aryo, ci nucu-ni dok ipok iye aryo, en acel ma dong ikwanyo-ni, ka in ipuro mwany en eno-ni, pud inongo ciling milion aryo, loyo poto pa angwen, wang aye angwen ka nucu, mono waco ni kwota, cel pa angwen. Wan Acholi wabineno kwene. Mwany romo bino i Acholi nining? Alwongo ladit Idro bin bin kany. JJ olero ki CD ma gicoyo ki nukta ma ma wor tye kwene mono. Gicoyo CJ ne ma myero ma nongo pe pyem ki mega ni. Gicoyo ki nukta ma wor. Pien aloko lok i kabedo mapol. Kare ma ambassador olaro tunu pud pe obino bota ci owaco ni gin te wacone ni ba yo me timone maber ene wek otin dong odoko ni roco paco ni. Roco paco ni pe tam ma mege. An meno atamo ni ka iloko i lyel ka iloko kanya dano ogure nongo dong ityeko. Ci awaco pe myero kitim calo dwal arika iganga i aganga. Ladit minista, ye ating inno. You Umucholi of Mukiga, why are you seated there? Oneno jo ene, I, I think it is good ka wek dano bene gunen. Litino ene, Pi lok ma wan waloko macalo roco paco, dul pa gamente aryo, opic pa Prime Minister ma ngat ma cung pi Northern Uganda en awobi-ni ma ganggi tye gere gere jalene latin gere gere ki i Agago ene ladit Kenneth Omonna ma en aye minista kany pi lok me kelo alokaloka i Uganda. Ki jo ma gilwongo ni Operation Wealth Creation, dul ma ticgi me kelo lonyo i Uganda, con awaco ni ka mukene wun wutye ka kelo lonyo, ento botwa mito wucak kong ki ryemo can aye yaka dong lonyo gubin. Ci wan wabedo piny i kacokke, wabedo piny i kacokke i boma, ladit ma meggi Salim Saleh obedo tye, an abedo tye, minista obedo tye, ki jo mukene-ni, ladit Teberege obedo tye. Acung i man, puro mwanyi i Uganda myero oti kene acel acel. Myero oti kene acel acel. Dok bene puro mwanyi i Uganda, amito lego gamente me district, gamente me local government, Nongo okati ki by law ci ocak ki chief justice owiny dolo in keno polo i gangi ko inyutta ken mwany pa keno eni mwany pa keno eni mwany pa keno eni tye kwene ento pe oteng dud ngat mo mono yam otengo dud dano ento wati ki lok ma naka weko teke in acoli ma di tye ki gangi myero ipur mwany. Kadi icako ki nucu pa nucu pe balo, owe eka acel. Ci ka wan wadwogo ka ma an aloko iye ni mwaka abic nicakke tin, ci wun weng, ambassador, omera ambassador, ka Acholi owinyo lok eni, mwaka abic in ibilwongo dano alip aryo, dano bibino alip pyeraryo ka winyo lok me roco paco. Ni an pe akuro lok me lwongo. Pien ni alokaloka mono lwongo ni revolution, alokaloka ma obitimme i Acholi kit ma otimme i lobo pa jo mukene ma guwinyo lok ni dit adada. Angeyo jami ka obino manyen, jami ka obino manyen, Tiyone tek. Jo ma jenye gutye, jo ma wange ni pe dongo kany, gin pe tiyo kany bene tye, lok mo peke. Ka onongo an amono buto tic nongo atengo dudi ki lok ni ento an pe amono buto tic pe abitengo dudi. Lacang man wan wacito i wol, wol tye i Agago, constituency pa ladit Amos Okot. Kiwaco ni lamego mo tye ka puro mwany, dong twoyo, keto i gutiya, keto i bac, bac cwalo Kampala, en dong kiketo cilinge i account. Wan pud watye mere ka bako dogwa, ti jo ma dong owinyo lok tye ka puro mwany i Acholi. Ci wamito district me Acholi acel acel wakati ki bylaw me kwanyo mwany ni gipite. Gin ma dong president otimo, gin ma president otimo aye me cimo ngat ma tye ki ngec i kom mwany adada. Ci owaco ni kit ma dong roco paco ki ofice pa Prime Minister i Acholi, Northern Uganda, ki Operation Wealth Creation, dul me kelo lonyo i cing dano, guwaco ni gimito tic kacel. Kicak kong dong jo ma ngeyo lok me mwany maber adada, kicoyo ladit mo ni mwany ma gibikelo i Northern Uganda ni pe gubed mwany me bwolo. Pien ni ka jami ma tye kit eni, tye jo mogo ma dong gin bicako waco ni watye ki mwany maber, bino wil mega. Ento kicwali mwany ma pongo ladot keken. In ipito, ingeyo ki nge mwaka abic ni kara pongo ladot keken. Ento president wa ni imito mwany ma pongo dwongo. Ngat acel nongo pongo dwongo. Jami ni weng watye ka tic iye. Dong mwany bitic i Acholi nini meno gin manyen. An en ma loko ma abipuro mwany ni peya apuro mwany. Manyo nino ma dong mito ni acak puro mwany kibicako ki pwony gin ma an awaco ma acung iye matek adada kicako ki pwonyo dano. Dok bene cit i ot kwan nu, en ot kwan ni bedo i lum i poto pe bedo i ot kwan en kit in ingeyo ni. Cit ma nongo cit me waco ni an akwiya piny i lok me puro mwany kit an atye ka waco ni an akwiya piny an lato wang ka i lok me puro mwany pe angeyo. Ento aneno ber pa mwany aye en wek alok iye ni. Cit i ot kwan nino ni tek iwinyo ni pwony tye ka mo ni Wot ki gwanani ma koni in icamo ci imato pii kore, inen kit me pwony. Ka pwony oromo dano ko maber, ma dong pwony oromo dano maber, ci dong kikelo kodi mwany, gipito, ki bene gilubo kore. En ma wamito gamente me local government iye ni, nongo jo ma lubo kore tye. Dong bene myero kicit wa i parish, lupwony dano, lulub kor, yam watye ki jo ma gilwongogi ni extension workers. Wan obilego gamente ni gamente gukel lok eno kidwoggi jo ma nongo kiculogi i lok me yaro mwany Northern Uganda. Pe wan pe dong ka lok me mwany pe aloko pi Acholi keken, aloko pi Northern Uganda. Litino ma mukwano agirikaca, litino ma mubedo lupwonye, gin dong gitye gang pien pwonyo lapwony yot adada. Gin weng guketo i kin paco ka pwonyo dano. Mwany pe gipito kit gipito maemba-ni, pe gipito kit gipito pamba-ni. Yo me pitone tye, in ibilubo naka yo me gwokone bene tye. Mwaka adek dong in iroyo ciling i jabani, mwaka adek, pe mwaka angwen, mwaka adek dong in iroyo ciling i jabani. Acholi tye ka winya? Wutye ka winya? Naka ngat ma pe ye lokka-ni bene tye ka winyone wa? Ka watimo enni, ber pa puro mwany tye kwene? Namba acel, loko kit me purwa. Pur ma yam an angeyo ni wan wapuro kal, wapuro kabir, wapuro lapena, wapuro nyim, wapuro pul. Kiketi kany otudde ko bung kiri, tudde ko kany. Ka amito ngome me puro en jami ma akwano nyinggi ni, myero atong yen ma kany woko weng. Ti winyo? Arado yen ma kany weng dong labongo yen dong acel acel. Mwany dok mito ni iwek yen ma kany aye pe itong. Mwany waco ni yen ni eni iye te tipo ma en ywe iye me lupwonye obiwecce. Ber pa weko yen aye nyano kot i Acholi, nyano kot i Northern Uganda, nyano kot i Uganda. Tekke yen tye. Kubo alokaloka dong kite, yam kot poto dwe me aryo, kubi kot dong poto dwe me angwen. Yam dwe me aryo kipuro gin ma kilwongo ni ager. Man dong kubi dwe me angwen kot pud peke. Pien yen dong peke. Oro ma yam an angeyo mugwal pok woo ki iye naka balo nino i gangwa ni kubi da nino naka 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 pa winyo woo kugwal pok. Pien kot dong pe, oro nongo pe pong. Mono lwongo ni environmental protection, gwoko environment ka ma in ikwo iye. Puro mwany ma keli cilingi, dwogo yen nu eno, tiyo tic ma in bene pe ineno ento adwogine dong bedo maber. Kombeddi litinowa tye i gang kwan ni kwan pe i Acholi pien mwany pe gengi puro nyim, pe gengi puro kal, pe pe gengi puro pul, gin okene ni weng mwany pe gengi pien bedo kit in ipito ma eme gangi ni. Naka ma peya ojanyo li weng bene pur en camo i tere. Ada, litinowa koyo pe kato piny kit ma wan wakato-ni. Lupwonye ma pwonyo litinowa ni gin a ki i TTC kany ma gipwonyo lupwonyegi iye kacel ki lupwonye ma cito ka pwony Kampala, lupwonye ma cito ka pwonyo Bugisu ki kabedo mukene. Ento litino kato kunu maber i kin jami ma weko litino kato kunu maber ni pien mucoro me kwan ma cukul acel acel keto tye ma gin lunywal naka wan ni eni walonyo kunu ma lapore peke pien litino wakwano kunu. Dano olony ki cilingwa ma lapore peke. Ci gamente culo lupwonye primary kany kete alip 500. Pi mucoro ma kimedo i wi latin acel acel, ka wan waceko mwany ma dong waako ki alip 500, wacito i milion 4, wacito i milion 5. Ka kiwaco ni i wi latin acel acel med ciling alip 100, alip 100 pe nuri ka itye ki ciling milion 5. Alip 100 kwanyone yot adada, bedo bene ijaba kori eni. Ci dong i kom lwaki litino alip 1 300 ma tye i cukul pa Twang Akwe gangwa ka cani. Inongo ni gamente miyo ki lapwony alip 500, wan lunywal ma litino wakwano i pa Twang Akwe ka ma yam Chief Justice okwano iye ni wan dok wamedo alip 500 mukene lapwony me primary nongo ciling milion 1. Ingeyo, ingeyo ni lapwony obipwonyo ki kiniga adada wa. Pwonyo kit ma yam gipwonyowa kwede ni. En kit ma litino wa obikato, kit ma kwan obidwogo i Acholi, naka dong dano dong pyem me laro namba 2 aye, namba 1 nongo dong wan watye iye. Timme. Ento nongo wan watye ki kero, kero ma watye kwede ni waketo i kwan, kero ma watye kwede ni waketo jami mapat pat. Timme. Timme. En, en, en mwany bene maro labolo kwon, kadi in idek gire camo labolo kwon. Ca aneno gikelo ki mbale i cuk pa tong wun wuwilo oko liweng. De pur dong labolo kwon pa tong. Ci ka pe icamo kit an pe acamo labolo ni, ket i cuk. Motoka a naka ki Kampala bino jengo dude i poto ni in itongo ni cako ibolo ka cani ciling iye donge. Ci litino Acholi pe kwano cito ka mo keken nining? Ci ka walwongo ni dero kwan, kwe iwac Acholi mo ni cul alip 1, waco lawiny dol pe dok idwog kany matwal, pingo ibino ka yetowa? Biwaco ni ibino ka yetowa pingo? Ci ngat acel acel ma i Acholi waco ni ganga alip 150 dero kwan. Kwanyo ki ijaba kore ci bolo ki tyen i adita ma nongo gicung kwede. Eno ni timme i Acholi. Awaco ni timme pingo? Kong dong tim kacokke ni, kacokke pa Acholi ba, ni kilwongo kunyodo ki naka kacokke me kacokke me nyom i ot lega kilwongo ni wedding. Ka ngat omiyo alip 200 nongo dong omiyo madit adada. Ngat omiyo alip 200 nongo dong giwaco ni omiyo alip 50, alip 20, alip 10. Ciling ma cwalo 300 aye rayo yaka o i wel me milion 90 ni bot lurok ka cane ma gin puro mwany dano adek keken bolo ciling nongo dong mukene dong lamed. Eni timme i Acholi. Pe watimo pe ni wadegi, pe watimo pien kero ma me timone peke. Co atye ka yabo wangi ni iromo bedo ki kero ni ma in pud ikwo iye ineno ki wangi ibimako cilingi ki cingi kit eni. Ka neno onongo pe gilwongo ni itimo ki nenango cilingi ki lebi. Pien oye timme. Ka wapyem ki cwiny ni me timone watimo bene. Oweko alwongo omegiwa ene, ladit minista ki jo mukene ni, gin jo mubitiyo iye eno, roco paco ki gamente wabitiyo kacel. Ladit minista owaco pi NUSAF mubibedo tye, roco paco obibedo macok, roco paco obibedo ngwen lalubbi, ka wungeyo ngwen lalubbi. Nongo watye i kor gamente kiti. Ciling ma kicoyo i buk me a ki Kampala me bino i Acholi ciling adi? Ciling adi mungolo Karuma obino? Ma pe ongolo ni kono pingo pe ongolo? Ciling meno ma kibalo ki motoka aye ma ka o i cing dano meno weng wan obilubo macalo roco paco. Ki dong ciling ma obino kany ma dong o i cingi-ni itimo ki ngo? Wan acwali wamito wange ni tumano ciling pe gimiyo bot ojara, gimiyo bot odongo aye pien ojara balo abala. Ciling ma dong gikelo i acwali ojara obalo woko, tupo gimiyo bot odongo. Pe wabitimmi kica. Nyingi obibedo ni lele, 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 calo lajok ma giwero i orak yame. Wabiroco paco ka waa me pyem kit enoni. I lok me mwany, an abitelo yo. Ladit JJ, motoka obicung i cukul ka mo ni wan woto mail adek ki tyenwa. Kanyo wan mito lok ki dano iye ni. Owinyo man maber wun lutwa? Owinyo man? Ka coko me pong dwong me mwaka ni, lok ma pire tek me tic iye mwaka pyera ma bino mwaka 25 ni, lok me kelo alokaloka i gin ma kelo ciling i cingwa macalo Acholi, i gin ma miniwa kero, gin ma weko watimo jami weng ma watye ka bako dogwa iye ni. I think we can go back, we can go back. An apwoyo matek tutwal ba. Apwoyo wun lutwa, apwoyo matek adada. Apwoyo matek adada. Abineno ka acwalo lupyem. Abineno ka acwalo ingeyo ni can lit adada. Ni can weko ibedo ngat macar. Can weko iweko ibedo ngat ma naka ne latin nyako ni owero ni wabedo ki anyera pa lwak. Ni can weko dano lano in. Ni can weko dano tuko kwedi. Ladit Bishop Ochola waco ni weko laco lawoti gudo mani. Winyo man ka in lacan tuko ki odi. Pwoyo matek adada. Wapwoyo man obedo kwena mamit, kwena me kelo lonyo i cing Acholi pi mwaki ma bicakke i mwaka ni nio kede anyim me neno cingwa mapong ni cingwa opong ki lonyo. Wapwoyo tutwal ladit Chief Justice Owiny Dolo Cigamoi lok mamit ma a ki cing wi dog lutino Acholi ma kwiri adada. Acholi ki deyogi roco paco weko cake i kom in ka pe in canga obineno ni alokaloka timme ki cako kwo nyo neno manyen mindset change loko kit ma myero wiwa nen kwede nyo nenowa bed kwede pi medo lonyo cingwa cogi co ciga moyo winy dong cogi co. Dr. Ambassador Olara, Chogi Chol, Ambassadors keken, Chogi Chol, Kimege, Kodi Palieji. Pwoc madit tutwal. Pwoc madit tutwal. Hey DJ, ke dwok kong dwan jami ni ni. DJ, awiny kany maber, owiny kany maber lok ma wiye owil kede acel. Mwany ma kilwongo ni Arabica, kit ma ma gipuro i Mbale, gipuro i Toro, gipuro kabedo mukene ankole ka ma lamal calo Buwecu-gi i Nebi kany-nyi, kingiyo man tye i coc pe wan Acholi wangiyo ba pien wan pe wangeyo mwany. Gin lurok aye ongiyo ci onongo ni mwany ma gipuro i wi got malo kilwongo ni Arabica ma en lim me dit tutwal ma jo pa Daktar Abwoga gipuro lugot ka can i Agoro, lututuru lumwaka-ni, en aye loyo ki i Uganda. En aye loyo ki miyo kingolo ki pacent. Lututuru onongo pacent pyerabongwen wiye aryo, Nebo onongo pyerabongwen nono, kabedo mukene ma nyinggi yam oywek con-ni tye pyeraboro wiye abic. Itye winyo man? Wuwinyo man? Odonyo ka puro mwany. DJ, koy ket dong wek dano myel dong kong manok ka gidok. Hey, DJ Kati. DJ yok ko manok. Aya, me me lwoko dano ba? Aya. Yep, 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 yep. Aya. Acholi ki deyo gin. Ludito Acholi, ludito Acholi joni okat woko. Roco gang, ludito kaka, ludito kaka joni okat woko. Roco paco, ludito Acholi, ka piny in mono canga. Ayo malo ka roco, ludito Acholi, ka piny in mono canga. Ayo malo ka roco, ludito Acholi, awobe Acholi joni ayo malo. Roco gang, lworo ngo Acholi, winy dolo tero yo, lworo ngo. Ayo malo ka roco, lworo ngo Acholi, tiga moyo tero yo, lworo ngo. Ayo malo ka roco, lworo ngo Acholi, winy dolo tero yo, lworo ngo. Ayo malo ka roco, lworo ngo Acholi, oturu tero yo, lworo ngo. Ayo malo ka roco, lworo ngo Acholi, olaro tero yo. Pwoc keken, pwoc madit. Man aye kit ma kimoko kwede lok. Ginotte kacel. Pwoc madit nek kit awobe poto ki bar ki co ki mege. Pwoc madit mada. Pwoc twal. Pwoc madit, pwoc madit, pwoc madit. Pwoc madit, pwoc madit lutinowa. Pwoc madit tutwal. Awapwoyo, pwoyo, pwoyo matek tutwal. Wapwoyo DJ, wapwoyo matek. Dong wawot wawot dolo Pwoc doge. madit. Aya, dong wa- waciru wek yub omedde. DJ, wot idwoko dwane dong. DJ, wot idwoko dwane kong. DJ, ayo, wapwoyo tutwal. Dano dong ka omito myel do bed kany mot. Otyeno tin dong wabimyelo wa odiko. Dano dong pe odok gang tin gibuto abuta kany. Wabicako myel ca 12 paka wa ca abicel me dyewor. Wapwoyo, wapwoyo tutwal. Wapwoyo. Ah, pwoc madit, pwoc madit tutwal. Eneno. Wadong dong ki program aryo keken. Program aryo keken. Ah, oye, opwoyo matek. Wapwoyo mada, opwoyo. Wapwoyo luditowa, wapwoyo megiwa, wapwoyo megiwa. Wapwoyo wun ducu. Ah, wanong kabedo. Wadong nong ki lok aryo keken, aryo keken. Acel tye madit adada, acel tye dit. En aye dyero ka maleng i nyim lwak, cik pa kaa ki kitwa. Coc ma pe gitego adada. Ah, oye, oye wek alwong doki ambassador. Wapwoyo tutwal lutuwa. Yub dong tye awot anyim. Watye ki program aryo ma pigi tego tutwal ma pe dong romo buto. Kombeddi cawa ni wamito ni omegiwa CD Langoya ko okwan wiye wiye i kin yub ma Acholi tye kwede me neno ni kabedo ma orumuwa gicako rocone. Ci dong en pe obirii ki kenyo dong wabicito acita i lok kom cik pa kaka. Ci wan dong wabimini kare, ladit Langoya. Ajoli. Ah, lwak ducu ma tye kany giworo ah, protocol observed cawa tye maraci an abiloko lok mo manonoki ma lube gi lok ma Chief Justice oloko lok kom pito yen gi gwoko yen. Ah, en otito lok pa mwanyi. Yen pire tek ma konyo dano pi mwaka madwong. Awinyo en owaco lok acel ni ka wamedo anyim gi lok me pito mwanyi-ni, yenwa mogo ma yam Lubanga omiyo botwa ni omyero pe wabal, pien mwanyi gi ked yen eni weng gitiyo kacel. Pito mwanyi pe gengo gin mo keken, iromo puro gwana, iromo timo jami mukene labolo gi weng romo timogi kacel. Ci pi man, me medo lok ma en owaco, wan gurup me pit yen, gwok yen pi Acholi, watye ki tam ni wabibi tiyo ki keno cocok alip pyerangwen, 40,000 households, ene wabitiyo kedgi me neno ni myero gipit yen, gigwok yen. Ma bene gi tamwa, watamo ni at least i mwaka acel acel, keno acel acel onyo ngat acel acel ma tye i gang eno ni gipit yen at least apar. Okay? Yen eno ni ma owaco ni apar ni that is minimum per person kono mwanyi ka gin bene myero gin apar pien ka in ineno eka me mwanyi at 5 by 5 a quarter an eka nongo tyene pyerangwen. Okay? So pito mwanyi ni mon giromo donyo iye, youth giromo donyo iye. Ento ma pire tek ene ni man bene atye ka kwanyo lok pa Chief Justice ni wamito lupur ma lugingi point number one. Pien tye jo mukene kare okene gitamo ni ka ipito mwanyi pe igwoko cene bino kene pe rwatte. Gi lok me aryo ma amito nwoyo ne ene lok pa president ma an jwi amaro pur cura. Pol dano pe giniang pur cura. Ka larib lakwany gi nga ni in pe iketo maber ci pe in ibinongo cene moni ma ladit Chief Justice tye ka waco ne ni. Now, wan group me pit yen, gwok yen pi Acholi, watye ki program me pwonyo dano, watye ki program me konyo poko kodi, ento ditte myero in icak ngwecce in kikomi wek wan wabin wakony in. Watye ki miyo tam, watye ki timo pok cen, ento Gen Z pe angeyo ka gingeyo tyen lok pok cen. Wabitimo inspection. Gimoni me gimiyo boti ni wamyero wanen ni gilub kore ni wek igwok maber. Lega watye ni ka gimini kodi, ka gimini pwony, gwok yen maber. Okay? Now, mapat gi coffee en ma Chief Justice tye ka waco ni tye jami mukene ma bene wan atye ki plan i komgi calo mege naka nongo gubedo akoko lok kom cene gi nga-gi ni target mewa me pito yen mege wabineno lok me yen ma kelo jami acama gi leb munu gilwongo ni fruits. Okay? Ento fruits gi jami acama eno ni wamito ni otim me business mukene me romo konyo vitamin i gang ento ditte tye business. Waneno calo avocado gi eno, waneno calo fene gi eno ni, waneno calo mucungwa gi adunu gi labolo gi matalena gi ni. Dano gi mukene gineno eno ni jami tuko. Larema mo acel i kare ca ma yo Sudan tye maber ni dwe gi dwe gi Bugiso no exporting fuso lori angwen angwen ma cito Juba. Eni ni bedo ciling adi? Ka fene acel romo bedo alip abic, iromo nongo ciling adi? Wan bene watimo pu cura ni inongo fene 40 ka ipito i eka acel ka dong ocako nyaki, nyak pi mwaka 50 gi wiye, at least inongo a minimum of million 10 per year. Manyuto an pud atye ka moko caden pa Chief Justice ni ka ipito yat moni ma bedo ka nyak mwaka gi mwaka ni adwogine tye pa coffee romo bedo about 8 million. Okay? So mege wan wabitiyo kedwu me neno ni poto myero obed tye botwu. En olega tye bot wogi gang kare okene gin pe gimito lok me miyo ngom. Utim ber gum maber be dong cik tye. Myero gimi ngom ka ma mon myero obed ka pito iye jami eno ni. Gi gin acel ma wan aneno ni myero wa promoting ma bene kelo cene en aye jami ma bedo nyige nyige calo nuts gini nyo beans, macadamia. At least kaka ma gunongo macadamia. Okay? Sir Samuel Baker gunongo macadamia. Ya bene pire tek. Wun mukene wun kamera ni be dong okobo dok kumani. Iwinyo weo? Ya bene pire tyek. Program ma gamente bene okelo lanino ca wabedo ka coyo coc moni ni actually it's about $8.5 million by next year romo bino. Ya ma dong ber loyo weng i lobo Acholi. Igene wi lobo ni ti i lobo Acholi, i lobo pa Teso. Cito kedi tung bot ko West Nile ka eni. So program me ya tye awinyo lamego moni naka no ni gang gitye kwene Angagura area there wan ange ni ya tye kunu patongo gi gi nga gi ni all those areas. So program me ya moni ni ka obino omyero wan ayube iye wamak tic. Okay? Cocoa bene pire tek ba. Cocoa en wan omaro kono chocolate gi nga gi ni cocoa gi kit nga gi ni weng watye ki program bene me promoting. Now, ma pire tek ene ni yen en ma konyowa calo en ma owaco ni coffee gi mito yen ma kit ma wan angeyo kede ni yen ma yam Lubanga omiyo botwa calo kituba gi, ulam gi, uwak gi, beyo gi ni otum mere te kare en watemo dwoko gi wek ngo okonywa i yo me wek coffee wa ni odong maber. Gi dong gin acel man dong pi co ba wan atye ki program bene botwu ni yen me bao pien dong wan atyeko ngo tido gi dong pe beyo gi dong pe so gin ma dong tye ene yat ma dong pire tek en gilwongo ni tik eni Sudanese tik ni yat eno ni dong ene yat mo ma dong wele tek loyo weng ento pole aneno Acholi temo pito ne ento management ne pe tye maber. Wabikonyo wun bene kit me gwoko en yen eno ni i mwaka 10 ma tye ka bino eni. So munu gin ma wan watamo ni watem yaro ne oko botwu ni wan wabibino botwu ento ditte wun ulwongwa. Wan wamito wati gi lupur ma lugingi. Ka in pud pe lagingi tutwal, in ko ikur manok. Wek kong wan apwony lugingi ni, ci lugingi ni dong ene gin gibedo ngo? Jo ma dong pwonyo wan. Okay? Muno ene wiye wiye ma atamo ni kong ami botwu i lok me pito yen. Radio stations, wan wabi woto me making details program kit me pwonyo dano wek gunya obed tye madit i jaba pa dano. Pien lokke gunya e pire tek. Ali pi, yeah. Wapwoyo tutwal CD Langoya kor dong cingu ba pito yen obicakke. Wun wuneno lok a makar kit obedo tek kede. Man kombeddi ni dano mukene tye atamo ni myero gipit anyogi o pien kot pud tye acwer. Meno en pi peko me lokke pa piny we. Wan opwoyo tutwal yub eni biwot anyim. Lut- Eh, timo. Okay, now me moko caden ni pito yen ber gi me miyo woro bot ora. Ingeyo kot pa bitek ti ora. Eyo. Lapwony ma pire tek. Ora. Oru. Wora. E jal woro wan dok gi pala bek walwongo ni ora ba. Aya, man komera abicito i lesson briefly. Pien woro madit ma an atye ka miyone bote i lok me dero kwan tye kwene? Dero kwan ca ni weyo. Ya, wan macalo family wa adugi me pito yen maber, we are contributing the 5 million shillings i dero kwan in honor of my father-in-law. Wapwoyo tutwal. So, karan tye kwene nyo lagam lim? Michael, bini The co person- record kany. The person who is responsible to deliver the money tomorrow morning, en lakwar bitekini, is going to do it himself. Wan I've already opwoyo given him tutwal. the order. So tomorrow morning, make sure the 5 million is with Jome Dero Kwan in honor of the grandfather. But most important ni cene ne oa i kom pito yen gi gwoko yen. Wan opwoyo tutwal, wapwoyo CD Langoya, wapwoyo mic ma iketo i kom dero kwan. Lutuwa kombeddi dong wabicito ka tyero cik pa kaka. Wun wungeyo maber ka ma dong watye iye, ci pire tek ni ka wan watye i yub ma kit man, nongo myero watyer cik pa kaka tye ka maleng. En ineno jo mubedo ni man gin tye ki tic atir. Amito ni i kinwa kany bene ajol Honorable Okin PP, MP me Chwa, wan ojoli. Atye ka lego bene ka in i lamemba me parliament, lacung i ot keto cik me Uganda ka macon onyo manyen, ka itye i kin lwak kany, a malo ibino idony i kinwa kany. Amito bene i kare man akwan mic ma oa ki bot David Livingstone Okello, director me Peace Radio. En ominiwa i dero kwan alip miya acel. Amito bene ajol mic ki bot Colonel Retired Polly Ocaya Auma ma ominiwa mic me alip 50 wek okony dero kwan. Ah, bene alego permanent secretaries ducu manyen ki macon alego alega obin, ah, i circle lawala man. Lawala ne eni pire tek. Pene mok madit. En ene en e. Cik pa kaa ki kitwa ma dong kicoyo piny. Amito ni wun ducu wubin wa wubed lamok. Cik man tye i coc, obin wan ducu ludite ma walwongogi-ni. Amito ajol bene i kinwa kany Rwot Ogaba Andrew me Pader, ajolo Rwot Olanya Loka me Lamogi, ajolo Rwot Odora Thomas me Patiko, amito ajol Rwot Odoki Alfred Akera me Pacwa, Atamo ni ladit uh, executive director in bedo neno calo ibed tok kuja. Eyo. Eh, walego bene ladit Tom Lalobo. Ani in bene ibin wek wabed kacel ka en wamok caden. A sister alego bene representative acel. Lawala ne eni pire tek. Gin ma butimo otyeno ne eni uu madit. I Acholi botwa kany ki Uganda lung eni pe jami ma timme. Muno aye timo lakit ticce eni me cweno cik ma meggi i coc. Pol dano pe timo. Professors ducu watye ki dano mapat pat kany. Watye ki ludito kaka, watye ki prime ministers, watye ki lutino matino, watye ki bulu. Watye ki ludito dini, watye ki lutela i rwom mapapat. Wan nongo ducu watye ka e ka moko caden. Dong atye ka lego jo 50 ma naka aloko kedgi con ca ma gitye ki bila-ni ni wubed atera. Awobe angwen kor dyere wek tent eni wadiro tye ka balo lawala-ni eni ma pire tek tutwal-li. Acel, aryo, adek, angwen, abic, abicel, odwong do. Man aye kilwongo ni dyere. Waya mo tye i kome. Waya mac moni tye i kome kenyo, ento tinge. Aa, otinge atinga. Oyena bene ajol i kinwa Mego Stella Kijange ma en tye Minister of Gender, Culture ki Youth i ker kwaro me Acholi. Mego wan ojoli en tye i kinwa kany. Uh, oye ni bene alwong LC3s nyo LC1 Wegi komi me local council. Ka gitye. Ci bene atama ni representative acel pa omegiwa ma oa ki i Sudan bene obin. Acel obin. South Sudan. Wajoli Honorable Otim David. In dong ibin ibed i kin omegini kany bene. Eh, na na alego jo ma dong goyo ki jero mabeco loyo ducu 20 obirye kany bila 20 obirye ka en obil ni bila wini tiyo ba pene ticce bo bedo tye ka wadyero cik pa kaa amito winyo bila 20 ki gijira 20 lawang acel. Wun ocungo keny i ngeye keny oryeyo ca askari. LC chair, LC5 chairpersons ka oti kany otim be obin. Ladit Charles Odoc Langoya itye kwene? In bene myero ibin inong kabedo kany. Man jo mugure kany eni ba lucaden. Lucaden en gin tye ka moko caden pi ngo ma butime tino tino ni eni. Lalok i ot moko cik nyo lador ot moko cik me council me tedero, district speakers, wutye kwene? Ka ma tye ne bene ibin kany. Atamo, atamo, wek, wek kany obed free. Atamo ni lugo ki jira, odiro manok, pien wun ticwu bunonge ka kenyo kikome, odiro manok, odiro manok. Wadiro manok, wapoke woko. Kuro buru tye we, bila tye, kiliko tye, ko tem kong. Man aye eyo atye ka winyo dong. Aya! Apwoyo. TU. Ai, ladit, the Lord Chief Justice, kacel ki Ambassador, kacel ki Minister of Northern Uganda, Dr. Kenneth Omona, wan dong oo kutyeno ka dyero tic matek adada ma kitiyo i mwaka eni. Oye alwong ladit Ambassador kacel ki Chief Justice ka in ominwa madit the Minister Kenneth Omona obin i nyim kany. Apwoyo. You don't need it. Okay. Lutwa yero cik pa kaka omera ciga moi en aye bidyerone i nyim lwak me wi lobo. Kombeddi ni an aloko macek keken me miyo pwoc madit bot dano madwong ma guketo kirikiri, guketo kero ki ryeko ki dirogi oweko tin watye ki cik pa kaka. Jone gidwong pe atwero wacogi ki nyinggi. Ento amito ami pwoc madit bot dul pa ludoo paco ma mego lapwony Dr. Gladys Oyat, lapwony Dr. Saverio Pido ki lapwony Amos Awira Okumu aye gidoro dul enoni. I kit me yub ma mewa eni nongo poto ite kicika ma meggi. Amito ami pwoc madit bot dul ma gilwongo sub committee en me dul-li enoni ma wiye atir kiminigi tic man ma en aye George Ocaya Onen ocung malo, lapwony Phoebe Oto, ominwa Isaac Onen ki Professor Sunday Okello Angoma. Wapwoyo tutwal wun me cako dog tic man. Amito bene ami pwoc madit. Amito ami pwoc madit bot dano mapol ma gitye i kinwu kany ki ma pe gitye i kinwu kany. Wabedo ki kacokke atamo maromo abicel onyo aboro mapat pat ma wakelo coc i nyim dano, i nyim ludito kaka, i nyim ludiro, i nyim lupwonye, ci gin gimiyo tamgi. Kare pe me lwongo wun weng ki nyingwu. Wapwoyo wun ducu pi tic ma wutiyo ki pi diro ma wuminiwa. Amito bene ami pwoc madit tutwal bot dul ma walwongo ni Editorial Committee. Gin aye guyiko leb lwor ma wacoyo wek obed doko matir, mucwiny, mamwonya ma lapwony Ogal kacel ki ominwa ma pe kany, George Okidi, gin aye gidoro dul-li ennu-ni. Omyero wun wunge kwene ma wan wayero cik man ki iye. Omyero wuwinj maber kwene ma wayero cik pyeraryo wa adek-ki ki iye. Wan obedo ka lworo piny, watero itwa wawinyo lok ma ludito kaka ki rwodi ki dano guwaco i kin piny, wayero ki kenyo. Wacito i redio tyen mapol, dano gigoyo cim giwaco ni man pire tek, man dong tye ka diyowa, wunen ni wuketo cik ma mako man. Wakwanyo tam ki kenyo. Wagoyo cim bot ludito mogo i kinwu, tamo ni ngo, man waketi, man pe waketi, pe watwero ketogi ducu, myero wayergi ayera. Ci dong, wun ludito kaka, lukwena pa rwodi, Rwodi, ludito kaka, ki ludito paco ducu ma waloko kwedwu ma wamiyo tam, wapwoyo wun adada pi miniwa tam. Wamito bene wapwo ludito me redio ducu ma i Acholi pien guminiwa kare me kubbe ki lwak. Weko bene waniang tam pa lwak ki neno pa lwak. Wapwoyo wun ducu ludito me redio. Ki dong amito apwo me agikki ominwa ma gwok tye kany gwok en pe tye kany. Kilwongo en ni Dennis Ochieng. En aye dano ma oyubo yubbi ene-ni Ogoyo cal ma oneno ni en aye bene orudo bukki ene ni ominwa ma gilwongo Dennis Ochieng en a ki Gulu kany. Ene ma oneno ni en okelliwa mere pi tyero yub man. Ento koni otyeno, koni otyeno wun wuyubbe, buk dong bio kany koni otyeno. Ci ngo ma wabitimo? Bukki ene-ni wabicatogi. Wabicatogi mukwongo wek lim ma ocito me rudone odok cen. Ento me aryo, wek bute ma odong ocit i dero kwan. Ci dong, buk en ma gilwongo Cik pa Kaka wabicatone Elip apar keken me Uganda, elip apar me Uganda, wun ducu wuwil ki owil madwong, wucwal i kin paco, wucwal i gang kwan, wucwal i ot lega ma gilwongo ni kit mewa. Wabicato i wel me elip abic keken, owil madwong wumi ki lutino kwan weng ki lunyodo ducu gucak tic kwede. An apwoyo ngat ma obityero buk man, ma obiyaro neno i nyim Acholi. Pingo tin watye ki cik pa kaka? Pingo pire tek i cere ma watye iye-ni, ka ma watye iye-ni? En aye ominwa, wonwa, omera Ciga Moi, Alphonse Ciga Moi Owiny Dolo ma en bene ruko otok me bedo langol kop madit ma loyo ducu i Uganda. Omera Ciga Moi lok ki lwak. Apwoyo, apwoyo omera, apwoyo. Apwoyo. Ka aneno Acholi ogure kit eni, aneno ludito Acholi ma wego ma mego, aneno awobe bulu ma nyimgi pud lac loyo mega, aneno wod megina ma wan wawoto kwedgi pi kare malac, meno tek cwiny ni anyim pa Acholi tye, anyim pa Acholi tye. I mwaka 94 ma lok me coyo pen cik okati, mwaka 83, onongo an pe ambassador an onongo pe amito cungo, tyen lokke onongo ni kicoyo pen cik nining ma kun kabedo macok nucu me Uganda kulu lweny pud tye iye, lokke onongo eno keken. Ci ludito me agago pe guye, ci acito ka cungo, ci jo ma gia i agago gingeyo gin ma an acoyo, macalo lwongo ma ka mega, macalo mwoc ma ka mega. Acoyo ni paco matek cung pi cik mucwiny. Ladit ma cik i gange tye mucwiny, gange bedo matek. Pien jami atata bedo peke. To bene litini ngeyo, wa min odi bene ngeyo ni wuromo tuko ka nino weng, ento ka di ingolo ibino kany-nyi aa, ci dong ineno del wangi dong lokkeo. En cikke eno. Me aryo, gin ma weko wan dano waloyo lee, in waloko. Lee ka loko ci kite giloko kedgi pe bedo calo megwa-ni. Wan waloko kit ma itye ka winya, lok ma tye i cwinya ma kato ki i doga, mukene ineno ki wanga nyo ki ticca. Ki dong cik, wan dano watye kit dano mo keken naka me Adam gin Eva. Gin ma Lubanga omiyo bot dano me acel aye cik ma dong ocweyogi. Pe wutim man ni eni. Cik me acel obedo lageng. Pe wutim enoni. Ki dong Lubanga onyuto ore bot dano, walwong bene ni cik. Nongo nywal opong lobo oko liweng, nongo wutuko atuka ki nywalo, wa nywal opong lobo oko. Baibul man akwano ni waco kumeno. Pe nongo nywal litino aryo ci waco ni pit tek. Pit tek nining? Guwaco ni jami en acweyo wi lobo-ni weng wubed ki twero i komgi. Wayenye bene iromo camone pien Lubanga wa ni ibed ki twero i kom i kom kom jami ma en ecweyo weng. Ci kabedo weng ma lobo odongo iye, kabedo ma cik pe tye kany, cik tye wa malo i pol, nongo dano weng neno. Cik mucwiny, cik ma pe deyo, ma pe diyo dano, lobo enoni bedo ki kuc, lobo enoni dongo, dano bedo agonya. Okay. Ah, aniang eno pe, pe gen. Lobo ma cik kilubo, ma cik ma pe diyo dano, cik ma mwonya tye iye, lobo enoni dongo pien dano bedo ki kuc, dano bedo ki woro. Abiboko la, abolo labol ka mapol, atamo lawu maca bene abolo kany, pe apo lawu ka abolo. Tye cik mogo ma pe gicoyo piny, ento ingeyo ni gidek dano ma lakwo. Wan weng ma watye kany i kwe, Ka inong ni ngat mo royo cinge kwanyo jami mo ki i jaba, ngat kidegi pien tye ka balo kuc me gure wa eni. Dano pe ye lakwo. I kin gang man adongo iye ma angeyo ni timme i lobo Acholi weng, kwa in dako ma lakwo, kwa laco iye lakwo, iputo gwanna ka dano, iyabo dero ka dano ka kicito i poto kun dero kwero tutwal naka, naka laco won gang bene pe yabo dero, lwongo dako iye yabo en dero ka waco ineno waco ni ah gin oni tye ka yuco dok oyot do ento en pe yabo en kikome pien dero pe mega co. Ka ngat ma lakwo ka ce dako abolo i kom dako mon pe okeco i koma abolo mere abola. Acwalo tye ki pwod i kom dano nu eno. Tyeno ma dong piny olingo gweno bene odonyo ko dong anga kato bene okato ko. Ci iwinyo dwon mwoc ki kacane tung kacane i gang mo cane. Ari dako wadwa itima kuman pingo? Ka in ibino bota ipenya nongo pe amiyi, ityeko gwanna nako pingo? Ento iputo aputa pingo onongo pe icito kupilo ka kec in ocwali? Ngat mo dok, mego mo dok ki tung eni dok waco ni, dako-nu wan ongeyo, dako macek-ki wan ongeyo. Dako macek-ki ni wan ongeyo dong oketo pe, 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 pe kwalo i potone keken. Mego acel dok cung ki wi odur tungi doki. Dako-nu tena tye ka dot latin nyako. In idoto latin nyako ci ibedo lakwo kumeno nining? Ma dong kitye ka lwodo dong in dong icako medo cura ni dong tye ka bino ko dong. Dako mo dong oto ki tungi ni kono kere lake kono ber adada ci dok obalo ki kwo. Ci eno ni kadi in dong anga inge anga ma kitye ka lok i kome ni. Twon pwod mo madit adada. Mono lwongo ni naming and shaming. Pe kiwaco nyi ba, pien pe romo cudotone. Wan nyang waco ni i kor pa langol kobo nyac, nyac cen me koro kany i gangwa ni. Pe kilwongo nyi. In komi tene pingo? Pe kilwongo nyi. Ento dano weng ngeyo ni kitye ka wecci. Mogo en kwo kwa jok kwa ngo? Acwali weri ki orak oro iye adek. Nongo nyi pud tye i bar. Litino anyira ka ji dul adek gero i kom wero in-ni. Meno weng cik pe kicoyo piny ento kitwa ni dek gin ma kit eno. Dong wan onongo watye ki cik mapol. Jo macon yam pe gicoyo coc pien onongo pe gingeyo coc. Ento cik keno ni kikobo ka ludito obedo ki tyen-ni lutino ma itgi twolo. Ka inen ludito maro yelo in ki o, winy wun awobe bolo. Ka inen giyelo in ki o, gimaro in amara aye. Obura tye kany wan gin tye kwene mono? Odong dok tye kwene? Kioro odong odong odwogo obura pud obedo odong dok in loko mo tye i komi en weko pe gioro in nguti nwang. Ento obura ma gioro-ni myero gubed cok pien cawa weng kilwongo nying tye ka winyo lok ka ludito. En idiko en dong dong kwede i wi lobo en ladit iryek adada obed i kin ludito. I kare ma mono British obino man me nyutuwu pingo cik eni cik ma rwatte ki cik pa gavmente ma ladit minista tye i gavmente. Mono British obino i mwaka alip acel ki miya abongwen ki aryo Mono okatti ki cik moni kilwongo ni Order in Council, cik ma obino ki i lobo ka mono ka cani, ma waco ni wati ki cik pa mono gilwongo ni common law, cik pa mono ma gin tiyo kwede tugi ni wan obitiyo kwede kany, en aye bene gibedo ka tic kwede i komwu, i kom wegiwa, kwariwa kany i kare me loc pa mono British. Ci gin guketo en i cik me mwaka alip acel ki miya abongwen ki aryo-ni, kiwaco ki leb munu ni Repugnance Clause. Repugnant Clause waco ni munu oye ni cik me tekwaro giti kwede, cik me tekwaro me Gacoli, me Galukbara, me Gateco, me Gacebei, me Gatoro, Bunyoro, Buganda, Kigezi, wuti ki cik me tekwaro ka ce, ka ce. Pe twomme ki mega munu. Ni ka wuti ki cik mo me tekwaro ma pe rwatte ki kit ma munu tiyo kwede i cikgi-ni, ci cik tekwaro enoni pe tiyo. Mukene weng romo tiyone kwede. Tumo ki, ka dako nongo oceli ki kwon, kitumo ki, kwa kineko dyel, kwa kitimo ngo, enoni mono wan alubo pe wun wuti meno tic gangwu eno. Ka two mo tye ka bino ki i Karamoja, cako goyo pyen, wun wulwongo ki kany ni tengo dwel, wan lwongo ni goyo pyen. Igoyo otyeno otyeno kit eni, ka kicako goyo ki two adilang, wa naka nongo kubbe naka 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 i kulu Nail. Dano waco ni gitye ka ryemo jwe. Ka ipenyo ludito gikoba ni jwe ryeme nining ma jwe ryek loyo wan dano ko ni. Eni tye ka tengo dwel nyo gono pyen ni en onyongo i wi gwoko tye ka nyeri kit igoyo pyen kwede. Ento kigoyo pyen dong cik pa ludito waco ni ka giwinyo ni kit two mo ni ma ka odonyo i paco ci tyeko litino tyeko dano oko ci kigoyo pyen teke ka kigoyo pyen otyeko kit odiko con in won gang in won gang icako penyo gangi mon woti awobe ki ngo gini nyo lok odwa olokwu cing cani bin bin kiyub boko pien Acholi waco ni ka i dano leng ka paco tye maleng two man ma jwe iyi kelo ni bino o i gangi nongo ni gangi leng kato akata so goyo pyen ni te lokke ni me waco ladit ni gemo tye ka bino yub gangi-o en goyo pyen tyen lokke meno kit ma Acholi onongo gwoko ki gang kwede. En lawor two mubino en covid ni kibedo ka goyo kunyo dong gigoyo naka gang gang bene. Ento dano onongo tamo ni ryemo covid pe kumeno. Acholi waco ni ka ilego ma cwinyi leng ci Lubanga winyo. Atamo Yecu bene opwonyo ni ka wan omon wan minister ene pe acit ka mwonyo kumunu ko adwogo kong wayub lokwa ni kadi acit i kumunu. Owaco kuman nego tye kaka mo i Baibul. Meno gin ma Acholi timo, cik pa Acholi eno kit ma gigwoko ki paco. Ento labol i kom cik ma mono owaco ni eni pe rwatte ki kit kwo ma wan muni wakwo kwede, ka an aneko min minista eni, ci lutwa me pa tongo kal myero guyeny nyako ma pud opute aputa ma cak kore ocung, ma ka woto ci cak kore wa ni dyang bi, dyang bi, dyang bi kit eni. En aye En aye kicito kiculo i gang pa omonagi i Geregere i liro pa Lwo. Pi omin man man aneko, wek oco nywal nywalo wi lato. Mono owaco ni pe kakare meno toro twero pa dano. An pe aromo neko nek ci kikwanyo dano makwo, nyako ma balle pe, tena mogo bene pe latin na mamana, pe latin na babana, ento latin kaka. Ci gicito dong gicito ka co. Mono ogengo enoni ni lok me culo kwo ki dano kingolo oko pien ki leb mono kilwongo ni tye repugnant, lik ki dong pe rwatte. Repugnancy tyen lokke tye aryo, lik nyo pe rwatte ki cik pen cik madit. Ci dong pi jami mukene i Acholi mapol, jami ma wangeyo ni cik aye myero okony dano me tic kwede. Wangeyo bene ni kaka i Acholi obedo ka tic ki cik ma gin guketo. Ka ladit okelo okelo timo bal, kiromo gono ki lut 27. Meno i kin gin ma kaka otimo, eno ni pe rwatte ki cik pa gamente mucoyo. Pien cik pa gamente pe ye odoo, pe ye gai. Kit ma yam kingolo kot ka itimo bal ci kitengo dudi ci dong wa icito nyo kitengo dudi ka dok kitweyo in. Cik eno ni dong pe ye odoo. Oweko i kabedo mapol dano ma wun wutengo dudgi ni cito i polic, polic bino ka makowu ni pien ne ituro cik. Oweko ka an aneko min minista pe obitimme an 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 cinga alworo ni remo myero ka obino i cinga lik adada lit bene. Ci ka jo gucito wango gangwa nongo guturo cik. Kimakogi o pi wango gangwa gin bene dok culo jami ma ma guwango ki i gangwa ni. An aculo kwo kipida mogo kideyo an nyo kitweya ko maisha onyo kitweya mwaka 20 mo ci adwogo. Pi man wan wawaco ni me konyo ka waloko lok kom roco paco. Me konyone wek i kabedo weng ma i Acholi, Acholi guti gin ma rwatte pe pe jo pa tongo timo meggi, jo koc timo meggi, jo pa Emol timo meggi, jo Atyak timo meggi. Pe. Pwod ma inongo i pa Emol myero gurwatte ki pwod ma in inongo i pa Rabongo kany eni. Ci kit ma omera madit owaco, lokki pe oa ki botwa. Wan waketo i coc, waketo kacel lok ma oa botwu kit ma wun wutye ka tiyone kwede. Man ma pe rwatte ki pa gamente aye wan oweko oko woko. Pien ni, nen ladit okelo kel ki mwaka ni pyerabiro wiye gin mono-ni. Pyerabiro wiye miya. En owaco ni mwakane tye pyerabiro wiye miya. Keken calo ladit okelo okelo ene, i lok ada, kene nen wan pe waco cik eni. Kong in dong ladit, ada in itimo gin akiti, but piny. Kong keken ka ladit okelo okelo obuto piny, kadi dong pe igo kome, pe igud ki odoo, dong ipwode adada. Wutye niang man ni? Dano tamo ni odoo aye pwonyo dano. Kong waco dano macalo ladit okelo okelo, ladit Peter Okwera, nyo jo mukene nino weng mono obedo ni but piny. Ci dong waci pe dok enwo doki dong. Pe a ki i wiye dok bene alany eni ni lit atamo bed lit loyo odoo oko. Ni ka onongo pe gitimo kica onongo laditte gigoyo oko wiye pe obiwil. Ci gin ma wun wubinongo i cik eni ma cik ma wun wumiyo ca mukene pe mako jami weng. Wan wubinongo lok ki botwu lamed ni kimed man kimed man ento kicak tic ki man eni. Wan me neno ni cik ma wan wacoyo ma lube ki gin ma mono British okelo naka ma wanongo loc ken pud tye i bukwa me cik. Pen cik ma wan wacoyo ni dul acel waco bene kit enoni ni cik me tekwaro kiye ni giti kwede. Kiye ni Acholi oti ki cik me tekwaro kicoyo i pen cik. Tekke, tekke pe timo gin malik, tekke pe timo gin ma turo twero pa dano, tekke pe timo gin ma doki bedo kilong ki ma gicoyo me parliament onyo en i pen cik. Tye enoni. Ki dong cik ma loyo gang pido man aloyo wiye ni kilwongo ni Judicature Act, Judicature Act. Section 15 waco bene kit eno ni cik me tekwaro oti kwede tekke pe turo cik madit. Wuwinyo man? Cik ma wan wacoyo ni wacwalo bot Attorney General. Attorney General en aye lapilida pa gavmente, ngat ma miyo tam bot gavmente ni eni tye kakare, eni pe tye kakare. Ci Attorney General me Uganda nye Kiryowa Kiwanuka ma wan ocwalo cik eni weng bote obedo kede dwe maromo acel dwe acel ongiyo ki luticce weng ki kore ki kore man ni eni rwatte ki cik ma dong parliament omoko kuman man ni kakare man ni kakare man ni kakare ci dong ocoyo ni generally the proposed customary laws do not contravene the laws of Uganda. Ni ni cik me tekwaro ma wun wumito tic kwede ni pe ngono onyo pe twomme ki man ma i pen cik onyo ma parliament omoko. Tye winyo man maber? Me aryo, cik eni pe by law. Cik eni pen cik aye owaco ni wati kwede. Pen cik pe waco by law. Cik eni parliament me Uganda aye omoko i Judicature Act ma awecowu ni ni kiromo tic ki cik me tekwaro eno pe by law. By law cik ma district aye moko, cik ma sub county government aye loko moko kilwongo ni by law. Man oluma ma cung kene twon cik kikome. Ci dong ka wun wubicito, wabinongo kare me medde me tito lok kom cik-ki i redio ki wotwa ka mukene. Diki ka wawoto ma waloko lok kom wany, waloko man-ni bene. Kicoyo ki leb ma pe gigonyo agonya. Coyo lok kom kongo. Mat ma dong tye ka neko Acholi-ni, cikke bene kicoyo tye kany. Komi lutino ma obalo ki i jaye, cikke tye kany. Lok kom kwo tye kany. Jo mukene kwo kwo bwame madongo. Lwetgi lot bedo i opic pa lwak nyo giketogi ka tic pi lwak ci lwete olot. En awoto lwete nongo okwanyo jami pa lwak koko ite lwete okati kwede cikke tye kany. Pien ni, pien ni, pien ni kono an atye tic jok mo kiwaco ni min aleo onywalo jokka na onywala kede anywala te lokke ni min aleo lajok. Ti winyo man? Ci koma min aleo dano mo maleng adada da arido joko ki kome ki ticca ni. Ka dong iwero kiwero lukal weng ni lukal gukitgi pi tic a ngat acel keken. Ciki myero guti i kit ma yam acwelo macon i dog gang acel acel, pe ot ba dog gang oko ma mono lwongo ni village. Latin pe mega ngat acel, pwonyo latin bene pe mega wonne ki minne keken. Wan i karwa-ni kono kono ginongo iyito yat aling kwalo, pe angeyo ka wun wungeyo aling kwalo. En yatte rep pe ru tur. Ki bene an pe angeyo kit nyeko ma en tye kwede i kom dano, en maro dongo kanya gweng tye iye keken. Ka ipoto ki kunnu, ci gweng aye jolo in. Kono ginong in, ci giloko kit a bicop calo wai larema, bin kong lwongi ni larema. Bin mot, o kuro cobako, bin, bin mot, bin mot. Yo piny, mako cingi, wai nen, nen, ci, nen ki i tyena in i bongo, wai ni pa nongo do. Ci mako cingi ni kwik, yenye ki lot murwatte ki komi. Kikado komi gine gilwongo ni lac bino kene. Kado komi adada. Kono ming mo timi in icit gang ni mene bishop ocolo ogoya na. Nen bishop goyi pingo? En okonya ki nywal. Kwa nen kong. Bishop tuko keda marac. Bicito wa gange. Kwa ba nen kong kit ogoyi. Ci kimako ci ni rwit ni bishop ogoyi maber. Kicito iyenyo gudoyo wi. Man kombeddi ni wun mon ma dong wunywalo loyo omegi wango ni, ni konya ki en winyo nywal okonya ki nywal en ngeyo lit anywal man dong cik dong pe obiye cik dong pe obiye ceng karama lawor diki nino dwe acel Nino acel mukato en mwaka ma dong cito ka tum en kobedo ni aneno ka litino abiona tye kwede litino ma a gangwa loyo gangwa wan kedwu ca aryo me wor ruk ruk litino ma wigi laene jiko kany nyako ma en cak bene pe i kore peya ogulu gitye ka a dyewor iye gibino pa tongo ka myel dok odiko. In dong lanywal wek latini dong obin ki teno ci ginong latin, ci cik biweko in kitiyo i komi. Ka onongo pe itwero pito ite ka nywalo pingo? Ka onongo pe iromo pito ite ka nywalo pingo? Cik obitiyo i komi malit ma naka in ibi a ki kabuto ni wang angwen dyewor me cito ka neno ka latin tye. Man awecowu wiye wiye keken, awecowu myero wubed ma cwinywu ojing. Cik eni oa ki botwu, pe cik pa olara otwono, pe cik pa owiny dolo, pe cik pa minista omona, cik ma megwu. Wan wacoyo acoya keken gin ma wun wuketo ma wanongo ni pe tiyo, waweko oko pe inongo kany. Ma pe wanongo ni tiyo peke kany. Ento walego bene ni cito nen medo ki miyo tam. Man pe oro apar pa Lubanga ma pe gimedo ni. Pud gimedo, wacwalo bot gamente ka giromo ni man bene ber wamedo diki maca nongo cik a ki 23 cito wa 50 wiye. Oniang man maber, aloko me niang wek ka in icito ka tic ki cik eni ka ikwano iniang maber pe ilworo pien pe cikka cikki gamente bene ocwako ni cik eni kiromo tic kwede. Apwoyo matek adada. Wapwoyo tutwal. Amerika awac wiye wiye kita gibiwoto kwede. Man dong ma gibityero cik, jo ma tye ki buk cik i cinggi gin bikwanone, ka gin okwano weng, ka wacako jo ma tye ki buk me kit mewa. Ka gikwano meno ducu, ci wabibedo me mako cal. Kit ineno giketo kom i eni-ni, pe oa. Ka dong gimako cal weng, ca me dok ka bedo piny, ene dong gibiketo lakubukubu. Ci dong wacito wamyelo wabedo kwede piny. An apwoyo twatwal. Waromo cako kwano cik. Ka itye ki buk me cik, wek ami. Um, Ladit Chief Justice, um, co-chair Ladit Ambassador, wele ducu ma tye kany, rwodi ki jo ducu, uh, mewa pe pol ba, ticwa yot mada, ento wabeloko matitidi mo, ni ma weki cik obed tye nongo kingeyo ni onongo ngo ma dong tye marac. I ngeno racawa ni wabecako ki kit mewa, wek jo ma kit, me, kit mewa aye otiti kit pa coli bedo nining wek obed ber. Ci atamo ni ladit Jimmy, eh, wacak dong ki kore kore wek kikwan kit mewa ka dong wadugo i, i yo. Man lakwan namba acel eno, kwaniwu kit mewa. Kit mewa eyo. Wakwanyo wiye wiye keken, wa i cik bene wakwanyo wiye wiye keken, weki ka dong koni kityero, wun dong wucito wukwano weng ma tye i buk ka dong wucito kwede paco. Apwoyo wun weng. I buk me kit mewa, kitwa me acel tye ada. Acholi dano ma loko ada. En loko ada. En dano ma cung i ada. En loko lok me ada kare ducu. En pe miyo caden gopa. En pe ladoge aryo. Being always truthful and straightforward. That's number one. Thank you. Sample me kit pa coli, kit mewa, lok ada. Namba aryo tye ka bino. Pwoyo tutwal. Kit mewa namba aryo gen. Acholi dano ma genne. En genne. En lagen. En pe labwami. En pe lakwo. En pe ladoge kilaa. En cobo cikke mere. Having integrity, being trust, trust, trustworthy and faithful. Apwoyo. Pwoyo tutwal. I buk me kit mewa, eni namba adek, cwiny me wat. Acholi dano ma lawat. En lawat tutwal. En maro dano. En jolo dano ki yomcwiny. En cwinye leng. Loving people, always welcoming and hospitable. Apwoyo. Kitwa namba angwen, maro tic. Ngadi dano ma latic. Acholi dano ma latic matek. En maro tic, en pe kome wac, en keto cwinye ducu i tic mere, En latic matek, being hardworking, not lazy or complacent, taking pride in one's work. Cik namba 13. Kit mewa. Acholi dano ma cwinye tek. En cwinye tek. En pe lworo waco lok atir. En kanyo can keme ki peko. En bene en keme ki me rok labongo lworo. Ka odoko telemete, telemete en kati woko poto i bar. U wek lalworo odok i mine. En oteka ma cwinye tek pe lwor. Telo wi lweny, dyere pi lwak, exhibiting moral courage as well as physical courage, unflinching, unbow, and unafraid to confront daunting situations, unafraid to provide leadership in trying times. Cwiny me pyem. Acholi dano ma lapyem. En pe ye ni jami mo myero oloo en onyo obwoye. En pe lworo keme ki peko mo keken ma opoto i nyime. Wang ma ko otemo, wang ma opoto i bar ki mwoc ki pyem. Wer moni wun wunge ma waci, Ai woko kwany awobi ma lapyem ye. The spirit of self-challenge and resolve, undaunted, unflinching, having grit and mettle. Cik namba 15 ocung i kom pit. Acholi dano ma lapit. En lapit. En lapit dano. En cinge lac. En pe lalworo onyo laguna. En jolo dano ki yomcwiny ma nongo wange leng adada. Being generous and sharing, taking care of others. In effect, being a mother or a father to the wider community. Maro ngec. Acholi dano ma maro ngec. En langec, en tye ki ngec matut. Luditowa onongo gimaro ngec, onongo gitye ki ngec matut, malac, ma kwako wit jami mapatpat macalo tekwaro mewa, myel mewa, wer mewa, ododo mewa, carolok mewa, diro me dwar, diro me lweny, diro me pur piny ma orumowa, diro me tedo mewa makato ducu pi anyira ki mon ki jami mukene. Ludito onongo gimaro ngec dok onongo giworo jo ma gitye ki ngec matut macalo lupwonye, ludito paco, ludito dini, luryeko ma i kin paco weng. Loving and respecting knowledge and learning, having broad and deep knowledge that cuts across diverse fields all-rounded knowledge and learning. In Luo, Acholi civilization, learning and knowledge were not divided into silos or compartments. Rather, it was seamless universe of versatility. Namba abiro. Kit mewa namba abiro, waco ni ngadi ribbe ki dano. En ribbe ki dano, en winye ki dano, en dano pa dano. Having a strong sense of solidarity and togetherness, getting along with other people, valuing collective efforts and team spirit. Namba apar wiye aryo, woro. Ngadi dano ma, actually, dano ma laworo, en wore pire kene, en woro lunyodone, en woro ludito, en woro luwote, en woro min ode nyo won ode, en woro lupwonyene, en woro jami pa dano, en dano ma wor, respecting oneself, respecting others, conducting oneself with dignity and decorum, always reserving a particularly solicitous respect for parents, elders, teachers, respecting, that is not stealing, damaging, or in any way disrespecting the properties and belongings of other people. Namba pyeraryo sample. Dano ma maro kwan, en maro kwan, en latin ma maro kwan matek, en latin ma keto cwinye i kwan, en latin ma pe keng kwan, en lanyodo ma cung, cungo dok doro litinone i lok me kwan, en lanyodo ma tutte tutwal wek litinone gunong kwan i rwom ma malo, en lanyodo ma pe kwan tek bote, man gang ma kimaro iye kwan, ludito ma mono gimaro lok me kwan tutwal. Devotion to education and acquiring knowledge on the part of both children and parents. Atamo ni gin ni egini aye sample ma wakwanyo ki i kit mewa. Kit mewa tye dwong. Dwong ma kawuono wilo buk do ce kwano ni gikunu ber ka onyuto ki litino ki ludito weng ki jo mudong gang. Wek Wafoyo. gin gungem. Wafoyo Me tutwal. aryo. Dong wakobo i cik pa Acholi. Cik pa kaka. Atamo ni iwa myero obed yom tutwal me neno cikke eni ni dong okati. Wapwoyowu tutwal luditowa me teliwa yoni. Kati ka maleng. Afoyo man dong cik pa kaka. Cik mukwongo, cik namba acel, cik pa kaka ma mako mato kongo. Cik namba acel, tonne acel. Ngat mumato kongo alany nongo oturo cik. Mato kongo alany en aye mato kongo i rwom ma lamal, ma gengo dano meno timo jami mapol ma myero en otim, macalo ladit onyo bulu i paco. Cik i kom mato kongo. Cik namba adek, cik pa kaka ma mako kwalo kwo, stealing. Ngat mukwalo kwo mo keken, ka mo keken, i yo mo keken, nongo oturo cik. Labolle, kwalo lee, kwalo jami ma i poto nyo ma i dero, kwalo lim, kwalo jami ma i ot i kine mukene. Yep. Cik pa kaka me angwen. Cik pa kaka ma kemme ki kwo ki bwami madongo ma mako jami ki lim pa lwak. Ngat ma okwalo lim onyo jami pa lwak onyo oloko jami pa lwak odoko mere nongo oturo cik. Man tye iye jami macalo lim me yubo gudi, cuk, ot lega, gang kwan, onyo lim me kelo dongo lobo macalo lim me NUSAF, PDM ki mukene. Cik me abic, Cik pa kaka ma mako ngolo wi dano ki tim aranyi i yo. Ngat ma ongolo wi dano i yo, labolle yako dano, buro dano, goyo dano ki mapol mukene nongo oturo cik ma pwod bimake. Pwoyo. Cik namba bungwen, Cik pa kaka ma mako ringo pit. Dong akwano, wuye akwan dong. Lanyodo ma pe tye ka kemme ki tic ma mere me pito latin mere i yo ducu onyo ma oweko te me pit i wi lanyodo acel kene. Labolle, won latin ma oweko te me pit i wi min latin kene onyo i wi dayo nongo oturo cik. Yes, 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 yes. Wapwoyo wek amed anyim. Wuwiny kany. Cik me apar. Cik pa kaka ma mako cwalo lutino i gang kwan. Lanyodo ma latin mere mwakane kato abic ento pe ocito i gang kwan nongo oturo cik. Cik pa kaka me 12. Ngat ma oweko lee mere me lak ata nongo oturo cik. Cik, cik, wawinyo? Cik namba 17. Cik pa kaka ma mako lok kom nyom. Tonne acel, nyomo lutino. Anyaka ma pud latin, nongo en aye anyaka ma mwaka mere peya oromo 18. Pe pwoyo. Pe gitwero nyomone. Awobi ma pud latin, en aye awobi ma mwakane pud pe oromo mwaka 18. Pe twero nyomo dako. Ngat ma onyomo ngat ma onyomo onyo opo ki latin mo keken nongo oturo cik. Cik namba 18. Cik pa kaka ma mako lok kom ngom. Nukuta acel, Ngat ma okelo lara me gopa i kom ngom pa lawote nongo oturo cik. Nukuta me aryo, Cato ngom. Ngat ma ocato ngom kwaro labongo ngic ki yeyo pa kaka nongo oturo cik. Cik namba 14. Cik pa kaka ma mako gwoko lengo i gang. Won gang ma peke ki yub magi ma mako lengo me gang nongo oturo cik. Luditowa, magi aye jami manoknok ma wayero ki i kom cik madwong-ngi, gin 20 ki wiye. Apwoyowu tutwal me winyo, ento alego ni wucikwan. Pwoyo matek tutwal. Pwoyo ladit ambassador. Eh, wapwoyo tutwal. Man do o i kare me gono mugica onyo ayo i kom cik magi. Pi meno, alego ladit kaka mucung i ngeta eni kacel gin ki retired Archbishop Bak Becker Ochola wek gugo ayo ki mugica i kom cik man. Apwoyo tutwal. Alego bene ni Sheikh Khalil kacel ki the Pentecostal and the Orthodox lutela ducu bino cung kakany ngat acel acel wek mugica eni ma wagoyo i kom cik-ki omak denomination ducu. Bene alego ni ladit Monsignor Matthew Odongo bene obin kacel ki Victor General ocung kakany i cawa man. Eh, ludito kaka bene aryo ka ayo gitye ka goyone alego bene ni wan obicung kakany nyo il cingwa pi rwedi ma tye. Lutuwa bene amito wac moko ni Prime Ministers pa kaki mapapat ma romo 18 tin tye ka neno kit ma cik man kimoko kwede. Prime Minister me ker ker mapat i Acholi. Apwoyo. Ber, Acholi tin dong waneno cik okati maleng maleng. Acholi ka tye ki cik kita wan wadongo iye i kare ca-ni woto nongo yec komi tye. Ento man walwero myero wadwoku dong cik-ki waworu labed naka i kwowa. Amen. Pwoyo tutwal, opwoyo mukato. Ipwo Yecu. Cik ketogi ma muno mogo giwaco ni muno okwero-ni, muno pe ngeyo cik pa lwo. Cik pa lwo ma giwaco ni ka an aneko dano pe adonyo ki remo i paco. Giwaco ni latin nyako en keken aye laro dano ka gimito ni gimato oput pe tye cik mo mukene maber makato pa lwo-ni meno rwatte ki pa Lubanga ci i cikwu eni ma wun wuketo ma wulworo pa muno-ni pe cik maber. Myero wunge ni cik me kwo giwaco mere ni aya lamera wac kom loyo kwo in latin pa maa ento pe ibedo kwo meno cik ma mako kwo tye kumeno cik me nyom ka in ikwero dakoni ikwero latin latin bedo pa min dakogi pe latin-ni bedo megi. Meno cik pa lwo eno. Ci jami mukene ma wun wucoyo kany eni ma wulworo pa muno-ni rac mada. Eh. An, an loka mere otum moko kenyo. Wapwoyo goyo ayo. Ah, wapwoyo tutwal. Ah, pi meno dong ah, alego ladit bishop wa otet lega. Ah, wek dong. Ah, i buk pa Jon, an acung i te kanisa me Seventh Adventist Church, nyiya kilwongo ni Lakwat Latigo Charles. Ah, i buk pa Jon me acel, man lok pa Lubanga, curane tye i adek, tyenge tye i angwen. Owaco lok macek kany ni dano acel acel ma turo, ma, dano acel acel ma timo bal nongo oturo cik. Lubanga makwo, pwoc ki pak ki deyo ducu dwoko boti. Makato ducu pi kelo wan litino Acholi kacel me paco, gwoko paco, me gwoko litino, me gwoko lobowa. Wang lobo wun wuneno i Bunyoro pe gingolo kulu, jo gin eni Alugo bene pe ngolo kulu. Madi bene pe onongo gingolo kulu, gilego gilego ka ma giwaco ni Jumane-ni onongo gilwongo ni East Madi, gimiyo amiya district pa pa Acholi aye omiyo. Onongo pe gingolo kulu, cik pa Luo. Ki tung Sudan kany ene-ni godi keken paka ocito wa i i Karamoja. Ki bot Lango onongo lobowa tye wa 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 atura. Onongo lira kenyo ni weng lobo pa Luo. Ci wuneno Luo gin onongo gigwoko ngom matek mada, ngom bene me kwaro-ni pe kicato. Ka ngat obino larema eni obino, amiyo kabedo home stay gero, puro pur. Ka owaco ibed kany, bedo gire, litine bene bedo kany, ngat ma yelogi pe pien pe giculo ngom. Ento catone pe. Dong wan opwoyo twatwal Lubanga makwo ni ijolwa, ijol kwacwa ma otino kelo boti, wek jami ma wan wamoko kany obed ma konyo lobo me Acholi, lobo me Uganda, lobo me Afrika ki wi lobo kulu. I nying Lubanga Won ki Wod ki Cwiny Maleng. Amen. Officially dong waloro, waloro ka cokke matin. Apwoyo, pwoyo winy. Acholi ki deyogi. Winy. Ma Ko pud winy pe manok. gimako cal winy manok. Ma mono buto tic pud pe obino. Acholi bene onongo dong lworo lok man ni giculo nek nyo giculo kwo ki dano. I ker me Ajale pe angeyo ka lawang ker me Ajale tye kany. Ngat mo tye ma a Ajale kany ting mere cinge keken malo. Peke. Ajale, Ajale, Ajale tye i Agago. Jo ma gucako bedo ma gilwongo ni Gulu, jo me Ajale. Rwot ma megi nyinge owiny ogol bong lakol adada, waco ni gwogina go man acol acola, ci en pe ki nyako, onywalo awobe. Ci dong kityeko culo kikwanyo pien kikwanyo litino kakaka aye kiculo kwede, ci odoko wer labala. Ee, winy ogol pong yero ali, nya pa nga miywako ki kwo, ee, nywalo nyako tek ma culo ki kwo, nywalo nyako tek. Apongo ngaro ogol pong in nyari peke, nyara nyinga calo ajany, awobi pyem ki boya, ee, nywalo ni ni nyako pe gituko. Pe obedo gin me culo kwo. In tingo lok cawa weng ci dong litino anyira ki omegini me kaka aye dong giculo. Ci en dong ma onywalo nyako an bene anywalo mega nyinge acalo ajany dong ka awobe dong lwor an atye ki ngat aculo ki kwo. Te lokke ni naka ma mono pud pe obino nongo dong diye acwele bene ni nywalo nyako tek pe me culo kwo. Kuman ba larema? Ingeyo ya lutwa laro lok i kin ladit CJ gin ki Bishop pwod bimedde gin ocako cocon i rwom ma gin keken aye ngeyo kene ni pe watwero o i rwom ni eno ni amito ami ngec macek dano tye ka penyo ni buk aryo ni ginongo kwene Ma wuneno i cingwa ni labol nono eni pe wabicato, ento bino otyeno ni buk me acata-ni bio, ci bolo bedo tye, desk bene bedo tye ka ma gicato iye kibiminiwu ngec cakke kono otyeno, diki bene kumeno, wudi cwinywu. Lumak cal otere, dong gibityero atir cik pa kaka ki kit mewa. Otere me mako cal, ka gimako meno, ci dong gibidok gibedo piny gimako ki lwak ducu. Aya, kom dong kiryeyo kany, alego in. Man bene dong me nyutone i nyim ludito me Acholi me tekwarowa, ludito muteggi ma wego ki mego, lutic pa Lubanga ma gitye i Acholi, ki wun litino Acholi weng. Caden omera, Ambassador Lara Otunu, ma wabedo i kom acel wakwede me roco paco. Caden na wod Acholi ma gamente owaco ni obin ka tic tugi kany me yubo ber bedo kany. Tin nino dwe 28 dwe me 12 mwaka 2024 wayaro ka maleng cik ma Acholi bitiyo kwede me neno ni ber bedo tye i gangi pa Acholi ducu me kwero gin maraco ki me neno ni jami mabeco ma kicoyogi kany myero oti. Bene wayaro ka maleng coc kit mewa. Tutwal jo ma gidongo kombeddi-ni, jo ma gudongo kombeddi ma pe guneno Acholi ma wawaco pire-ni, kwan ki kany, man wiye wiye keken pe waromo tyeko kit Acholi. Ento man iromo nyutti yo ni kit ma Acholi kwo kwede, gin muweko onongo giworowa, gin muweko onongo gilworowa, gin muweko onongo dano weng mito ni gibed cok ki Acholi-ni, gicoyo i buk eni. Kwan iniang, tin wayaro ka maleng i nino dwe matin-ni. Wapwoyo matek adada. Wapwoyo tutwal. Alego dong luditowa ni wun jo mak cal doo dok i ngec kaca. Luditowa ni bibedo kany, wun wubed i komwu, dano obed ka ka ma gitye iye. Lumak cal wun wucit anyim kaca. Bed ka ma itye iye, bed ka ma itye iye, pien gibimako cal wek in ibed caden. Ko kel kom, wumed kom kong. Medo kom ko aryo adek moni. Watye ki kom type acel ba pi design ki cal wa okete maleng watye ki kom type acel kwany matar ni o. Calle myero obed maber jami weng myero obed maber kuman ba ya. Mego madit Rosalva itye kany? Nen calo odiro manok. Kom acel apwoyo tutwal.